mata. Sabi ni Ronald, timog kan banwaan da. Tandalagan baga kang so ining si Kinta counterclockwise. Iyo. Kaya so pagdangadang sa Muya, so parosali sa norte. Pabirik na. Pakalapos sa Muya, pakalapos kan mata, so parosali na diyan sa parting Legazpi. Iyo. Sa south na alin so paros. Sa nakalapos na so mata nakaikot na. Sundo mo niyan, sige pa nang ginari ang rapado, pero bako nang arog kakusog ka sa bago tabi direct. Sa kasuoran, bako nang arog ka kakusugan dara. Pero, kung nilingunta, magsiyo pa man ginari ning makusog. Iyo. Medyo maluyan na sa naugaring. Kasi, primerong rangkada kan pagbalik ang mata. Kaya, delikadong dahil pagka, dahil pa man kayo makakaluwas na taong arog kayo ng makusugong pamparos na nagrarapado dito sa First District, particularmente kung yung kwesta sa sentro kan nalilipo, tabi direct, o nagbalo akong magbukas kang bintana na naka-atubang sa parting norte, dito sa norte, bako nang halilig ang paros. Talikod na ini sa paros, kaya nakakasirip ako dito sa luwas. Pero so parting sur, kang kakuyang residensya, ito lang si tubig. Dadardar kan parusog grabing tubig. Doon sana matapos na ini. Tangani na makapaguro si kaso na itong sa mga sigurado ko na mga nadanyaran kan uminaging bagyong inigipi sa First District kan Albay. So, yan muna tayo direct ang sitwasyon pa rin din, mabalik sa taon-taon. Oras na kumalma na namang hirari na si maglapos na ang bagyong Kinta. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Mapalasabi, Jomar, sa mga sitwasyon man dyan sa imong area of responsibility. Sige, di kita sa Legazpi City. Si Luens. Luens, kumusta? Yes, tabi Direk Edwin. May nagpaabot sa tuya ng informasyon. Actually, tabi Direk Edwin, mismong nakonektaran ka na DCGB News na may duwang borders daw tabi Direk Edwin sa pagsadiri ni supporting house na pagsadiri ni Rodolfo Mirafuentes tabi Direk Edwin dyan sa Purok Dos kan EMS Barrio. Barangay Dos EMS Barrio South tabi Direk Edwin na nagaagad din rescue. Taso tanatada sinda duman sa nasambitan ng lugar. Arami pala ini sa may Sagumayon River. And sa ngunyan, nyaaw na sinda sa second floor kan boarding house sa indang pinag-iistaran. Duwa sindang persona na nyaaw duman tabi Direk Edwin na nagaagad ni sa koro sa mga oras na inita. Abuto na daw ang second floor na partikan arong. Asin pinagtatakot ninda na tiba at mas magparataas pa ang bulos ka na baha. And kung matatandaan baga tabi Direk Edwin, na otoridad nagpagirumdum na sumanga ararani baga sa salog mag-arali na alagad iyo nga ni ito natada sinda duman ta ipinaglinaw nga ninda boarding mga borders man sa nadaw sinda duman. And sa ngunyan pinagkonektaran tamang kuta nagtry ko kitang i-connectar kay Kapitana John Balbaga tabi Direk Edwin alagad sagkod sa mga oras na ini so number niyang nyaon sa satuyang contact sa out of coverage siguro busy ata si Kapitana ipinag-text na sa tabi Direk Edwin ana impormasyon na nga ipuan ki rescue dyan sa nasambitan ng lugar sa Old Albay District area. Pangyari. Roger, so yan tabi Direk Edwin ang mga dagdag na istorya. Siguro nagdadawag tabi si Kapitana. Baan na lang tabi magkatawan in disposition ang may kinaraman sa siring na bagay. Ako po si Luis Burso Marcena. Salamat, DCGB News. Mapalasabi, Luens, sa mga sitwasyon dyan. Oy, Barangay Dos. May patadid na kasubago si Mama Mila, no? Na so mga taga dyan sa area ninda, pumasirin na duman sa College of Science sa Bicol University. May nawalat papalan. Si Ans Galero may dagdag na istorya. Ans, kamen! Salamat Direk, maray na banggi, magraray sa ito mga paraan tapay talagang namamatian na ang kusog. Kan paros asin ura na nadara ni Bagyong Kinta digdi sa Albay District.
Ini ang na pag-araman kan DCGB News matapos na magpaabot ni informasyon ang nagkapira niya itong mga parahinan yung dyan sa Albay District, partikular na sa Barangay Mauyod, kan Sudad, kan Legazpi, kung saan paabot na sa may bewang daw, kaya sa may Edsuibangan, nagpapaabot na ni picture direct na medyo naglalangkaw pa up to sa may tulak na pati ang tubig baha dyan sa nasambitan ng barangay. Siguro ini na so nga nag-overflow ng mga kumbaga tubig sa mga tulay dyan sa nasambitan ng lugar, partikular na dyan sa may Bauyog, may Pinarig, igwaman dyan sa may barangay Tula-Tula. Kaya sabi ka sa yung mga nakauron na mga paradangog man, nag-monitor mo niyan sa DCGB, talagang dipisil na ang sitwasyon o kaya kamuktakan kan sa indang lugar dyan sa Barangay Mauyod, Legazpi, and namamatian daw na mantinido at pagkusog kan oran, asin man ang duros kan paros sa nasa bitan ng lugar. Mientras tanto, dyan man sa Barangay 17 kan Sudad, and dyan man sa may Guevara Subdivision, sa Kalabaan man kan Marquez Street, iuman o pareho man, sitwasyon o kaya kamugtakan kan bagyong Kinta na namomonitor o kaya naobserbaran kan sa tuya mga parandangog kasi mga residentes kan Old Albay District. Subago, medyo zero visibility na ang agihan dyan and nagkapira naman ang nagkaturumbang mga kahoy, pero dito na hindi ko na mapipenetrate ko niyan dahil sa medyo makusog talaga na bagyong Kinta digdi sa tuyang kinamamugtakan. Ngayon ang mga barangay officials na siling na barangay, maski na dyan sa barangay Banyadero Tabi Direct, naka-monitor mo niyan para mag-antabay kan mga masunod mga updates kan na pag-asa may kinaraman sa hero kan bagyong Kinta. And kasubago naka-urong taman ang DRRM Division Office o Officer ka na DepEd Albay Division, si Mr. Alvin Cusinda, naka-monitor man ngunyan iro-iro kaining bagyong ini, and sa ngunyan pinag-assess man nita ang sitwasyon mga evacuation centers na pinagagamit ko niyan kan sa tuyang mga kaiwanwan na kinaipuhan na mag-evacuar. So bago ang sa iyang datos, nag-abot sa 555 ang mga available na eskwelahan pwedeng gamiton, pero bako man di pa man na papaluwas so updated na bilang kung pera talaga ang nagamit na mga eskwelahan bilang evacuation centers dito sa tuyang kapalibutan, especially man sa Lindungman kan sa indang division office. So far direct, talagang magabat o kaya iba ko na magayon ang sitwasyon kang Albay District, may kinaraman digdi sa pinag-antabayan pinagbabantayan na bagyong Kinta man kita, ongoing o kaya patagos na monitoring sa mga postings and iba pang mga updates sa tuyang social media page man na DCGB News Online, and kadakol naman na nagpapabot na pati dyan sa ibang parte kan Sudad, Northern parte, and even dyan sa estancia going to Taisan and iba pang southern area kan Sudad, kan Legazpi, talaga na mamatian naman ang kusog kan bagyong Kinta. Okay. Kaya tabi, direct mga update pa at Galero, DCGB. Mapalasabihan sa mga sitwasyon man dyan sa Albay District. Kung nakaantabay-tabay ka mo, pwede ka mong mag-text sa 0949-983-6242. So, situationer sa sendong barangay o bien sa DCGB Online. Maray nabanggit dyan sa Barangay Banyadero. Sara Kapitan Marco and Barangay Council nakamonitor. Kumusta dyan sa lugar ta? Ayugon mo yan sa sa Gibara, nasa atop na, paliog na ang tubig. Nasa likod kan covered court. Bata iyan na areang iyan, talagang prone iyan sa baha. Taigo dyan kay salog sa likod. Kung nag-overflow na ito, sure to siguro, naramdaman nito kan mga nakaagi ka ito, nagkaroon ng dagat dyan sa Gibara. Na yugon mo yan kay Puan pang magdara dyan kay rubber boat. So ibang mga bata ansalog dyan,
Wala tuo. Digdi sa may, sa may, ato na, yaon si Dano. Okay, ano daw ang pahat ka ni Dano? Hello, amigo. In good times or in bad times, tutok ako DCGB. Ano? In good time or bad times, DCGB, tutok ako. Siyempre, salamat na maray amigo. Ano po, amigo, sa Mansara? Ano? Ang location ko, Washington Drive. Ano ni, tapos na yung bagyo. Yun yung mabalik pa. Ano rin? Si Kinta. Pasiri na baga naman sa Camarines Sur. Di, alam mo na. Di, makakaw ka ng mainit na pansit o sabaw dyan na kung ano. Ha? Ego kami digdi. Pare, Ah. hindi mga paradanog nindo. Dako lang ako napasalamat kay Aray. Iyo, salamat na maritabi sa mga parantabay ta. So mga iba dyan na dahil na kapadang sa Indo, kung may mag-bagyo, Oo. understandable na yan. Kaya magpungo yan, pinili sila magdanog. Yan, tama ka dyan, tama ka. Mabuhay ka pa rin, ingat ha. Sige, salamat abi. Pumara ng pag-isalbay pala, pagkapansin na. Iyo, di ka na magluwas ha? Ha? Di ka na magluwas. Uli na, tinawas ako, tayo nang warawaran busis mo. Di ka na magluwas sa arong nindo. Ayo. Okay, sige. Tutok. Okay, okay, sige. Digdi po sa Alimsog, Santo Domingo, nagluya ng paros, pero di po digdi nagkakalmada. Ayan, okay. Madali lang. So mga text tabi nindo, ha? Okay. Yan ba ito? Para sound ito. Sabi ni classmate, alangkaw na ang tubig sa lawi, aw. Abot na sa likod me. Iyo yung baga sa likod nindo, may sapo tabi dyan. Ano? Ay pangyayari. Kaya may posibilidad na baga may nag-aagad kay tabang dyan sa area nindo. Sana maakudiran nito. Iyo. Sige. Ato na tayo ni pang sa mga text tabi nindo. Grabe baha dyan sa Albay. Iyo, tabi pa di. Okay. Good evening po. Sabi ni kan texter ta. Check ko lang kung kay Sir Edwin iyo tabi sa kuya po iyan. Sa kuya po ining number na ini. Okay? Sige. Okay. Sabi digdi, na-rescue na pala. So, sabi diyan sa sa may Gibara, ka 911. Iyo. Okay. Ano ini? Ito na ta. Anong pangapudan tabi kini? Baka po pwede maapudan ngunyan, ma'am, kung pwede tabi paki-air po sa radyo na nakaduong na po sa Samar, tugang ko, Jesse Adornado, kasi baka po mag-edit mamami sa gaba po na si Windelina Adornado po, radyo lang po, kaya sindangon yan tawara man po signal duman. Okay. Okay pala. So, nawara ining para sira, napadpaduman sa Samar. Nakadoong pala naman sa Samar. Okay, di good. Ano po? Good. Sige, balakan tayo si Luwens Barcena. Hali dyan sa area niya. Luwens, go! Yes, tabi, Derek Edwin, action agad pala ang barangay dos. Bastang yaon si Mama Mila. Ayos talaga si Mama Mila ba? Boda si Kapitana Joanna Bal. Joanna Bal. Yaon pa si Ayos pala. Yaon pa si Bong.
So mga siguro tabi Direk Edwin, so mga adal na siguro ini Iyo. na may anong abiso, pag may nag-abisong naglibot sa lugar, dapat magpartisipar. Oo, di magparadunong-dunong. Roger, tamay masusog sa impormasyon na ipinaabot ni Kapitana Joanna Balasini Mama Bilabal sa DCGB News na may ma-rescue na dumantulos matapos na maisiyan ng insidente na may paabot sa DCGB News Aha. na may duwang borders dyan sa pagsadiri ni Rodolfo Mirapuentes, tabi Direk Edwin, Sergeant Rodolfo Mirapuentes dyan sa nasambitan ng lugar, pangani ng i-rescue sinda. Ang pangapuda ni Kapitana Bal, tapos ni Mama Bilabal, na kung may mga siring kay ning gubo-gubo o kaya arog kay ning maraot na panahon, taga atang pa sa nang nagpaabiso, dapat magpartisipar na. Iyo. Pangani ng maiwasan ang mga siring kaya na sitwasyon. And sa ngunyan tabi, Direk Edwin, na nasambitan ng mga opisyal talaga gamanunutaran na talagang action agad pag-abot sa mga siring kay ning problema. And sa Sopar tabi Direk Edwin sa kunyan, sa tuyang kinamumugtakan, digdi sa norteng parte kan Legazpi. Medyo nagkurukalma tabi Direk Edwin, medyo nagkukurukikilat lang panahon sa mga oras na ini. And sa kunyan may mga nagaruluwasan naman na mga kababayan niya to digdi sa tuyang kinamumugtakan. Marano sa luwas. Yung ni karanap garikiro. Di mo niya anapon niya sa nagkatarakdag na nyog. Pwede garo. Diyan kayo, nagkaturunok pa siya nagkipako. Diyan, problema lugodan. Kaya nga di tabi Direk Edwin, luwasan naman. Matangad sila sa langit. Matangad sa langit pa, kang biyaya. Mario Joseph na banggi, deng kuryente, magkaroon sa luwas. O, sa puting nga ni naka-taray. Sa rin, Sa puting. natatamungan. Roger. So yan tabi Direk Edwin and pag medyo okay ng sitwasyon, malugos na kita tabi Direk Edwin, tanya ang pakita digdi na trap digdi sa tuyang kinamumugtakan. Namanggi nakanapalan. Ay pangani. Di ba siya rin nadigdi? Tao nagpaluto si Ronald. Ang nagpaluto si Kuya Nal? Oh, Ayos talaga happy si happy. Grabe ka man. At nagpaluto. Bitaw mo sako. Hindi nagpaluto din si Ronald. May chicken digdi noy. Wow. Oh, chicken. Sige. Dahil tama ng sitwasyon sa Kulabat ko, digdi sa Legazpi sa sentro baga. Takan mga nakaagi baga. Binaba man kita dyan. Possible pa ta may mga lugar bagang bibara digdi sa sentro. Actually, tabi Direk Edwin, doy ko lang aram sa mobile unit tabi Direk Edwin, takan na kasubago kaya natrap na kita dahil lang kan makusog na pagparos. Ngunyan sila nagkalma, mga 2 minuto, gari 3 minuto lang nakakailis tabi Direk Edwin, over. Okay, sige. Oo, Roger. And maray na banggit pa lang kay Sir Enzo Lorilia. Nagdadangog tabi sa imo Direk Edwin, taga nga mo daw ini. Salamat tabi, salamat po. Taga-biga, ayan. Okay. Roger, yan ang mga nagtag na istorya. Mabalik na lang kita sa iba pang impormasyon. Ako po, si Luans Burse Barcena. Mabalas sabi Luan sa mga dugang na istorya hali dyan sa luwas. May arrestan ba kita sa 3rd District, sa duman na nagrapado kasubago si Quinta. Ano daw kung luminayap na. Jimmy, kumusta dyan? Jimmy boy? Taon-taon, babalikan tayo. Si Renz muna. Renz, kumusta? Ano na? Ano na ang pusing? Oy, kulubat ko na kung nag-arag-arag. Ano na ba ya sa pumping station tadigdi? Pero nagi onal ang pumping station ta? 2 o 3? Tulo? Ano, nagagana pa iyan? Hindi na kung kinag-arag-arag pag-araw kayo ng mga sitwasyon.
inda sana. Anyway. Okay, madali lang. May upload kita sa telepono. Hello, Marina Banggi po. Hello, good evening. Hi, Ed. Opo. Ano po update ng pag-asa ng bagyo? Ano po? Ano po update? Tapos lang. Sabi kan kasubago bagatabi, itong si Quinta going westward, somewhere in Camarines Sur. Nakaagi na po sa to. Ano po? Nakaagi na po sa to. Iyo na po, nakasubago, nakalampas na tabi, and ngunyan, pasirin na sa Kamsur, kaya medyo baga nagkurokalmada na sa tuya. Salamat sa Diyos na Iyo po. maghupa na. Salamat mo sa DCGB. Iyo po, salamat man tabi. Power ka daw nagpropulso. Diretso ng girana. Iyo po. What a coincidence. Iyo nga ni, so generator medyo sumini nokmang kidiit. Pero okay naman. Pizza 26 ang yun na daw. Ano po? 25 mo yan? Iyo po. 25 ba ng gastos na yung kinta? Iyo po. Yan, marami na magalit. Iyo tabi. Thank you. Salamat po. Okay. Sige. Bueno, si Jomar. Mabuhay po ang DCGB. Si Gina Lonceras ng Bagong Bayan, Daraga Albay. Salamat po, DCGB. Salamat man tabi sa Indogabos. Kamu po ang inspirasyon mi. Kung bako kami o bako kamo, daiman kami digdi sa samuyang kinamumugtakan. Okay? Si Jomar, maray na bang kitabi sa imo? Kumusta na dyan? Salamat direct. Medyo nagluya sa paros, pero makusog-kusog pa mang girarayan doon. Bako na ugaring arog ka subago na sige na talagaan rapado na matindi talagang na baraligtad yung man na iyagian. Ngunyan, medyo nagluya, pero paminsan-minsan, binatuon pa mang giraray, biglang minakusog ang paros, pero bako na ang arog ka subago na surunod-sunod. Reparo tayo ng sitwasyon tadigdi sa panuan kan malilipot. Nagsakat ako digdi sa oritas, tamadong awang ko. Maparusong pa digdi sa taas, sa second floor. Maparusong pa digdi. Dakuno na kung nadungawan na mga naputol na batag, kung batag, bakong buwal ini, putol ini. May buwal man, may mga buwal man. May buwal, may putol. Dakulong na mga putol na sanga, mga nabuwal na saradit na kahoy, digdi sa nahilingtam. Nag-aandar kayang street light digdi sa Barangay Dos, kan malilipot, aniw na ko digdi. Medyo nahiling niya itong kapalibutan. May mga kable na nakagalay-galay na, pero pigiling ko ba kumanin sa apek na kabling ining naputol na nagsagit sa tinampo. Pero sa internet din ito, sadit-sadit, iyo yan ang mga nasisiri pa niya itong distroso sa masakuyang kinamumugtakan sa sentro kan malilipot. Sige pang paros-paros tabi direct, bako pa ining ligtas na iluwas, baka may karapang kung anong halimbawa yero na naglalayugan paros, kaya peligroso pa sa mga oras na ini. Okay. Pero at least yung kasubago direct, si indikasyon ini na luway-luway naman na naghali na digdi sa sakuyang lokasyon, nagharayo na si Bagyong Quinta. Alright. Mga update, Jomar Bien, DCGB. Sige. Salamat tabi, Jomar. May restado si Jimmy Boy. Jim, maray na banggi. Yes, salamat tabi, Direktor. Napigkukuros-kuso mo niyan, 15 minutos na, bano anakan pulang gitabi, Direktor. Makusugunan paros, plus uran, nakasubago habang pig-interview sa Satoya Baga,
So mga alkalde sa ibang lugar digdi sa 3rd District and Congressman Didi Cabredo na nagkukusog naman digdi sa area kan Ligaw. So pulanggi si Mayor Andy Mariscotes kawaro niya to okay nga digdi dahil pa man niya ki Dangkuros ki makukusog na paros asin uran. Ngunyan si Kapitan nung Samura kan Barangay Ubaliw kawaro niya to tabi direct mga 15 minutos na sinda na pinagkukusonin makukusog na paros asin na uran na may halong kikila tabi direktor. Biglalaw man na baka mga 30 minutos o sumubra pa na daram ninda na nasa eyewall sinda pwedeng paluluwas na ni tabi direktor digdi sa teritoryo kan na Albay. Okay. Kasi man sa panggigilid na kan mga lugar digdi sa 3rd District an makukusog na paros asin na uran tabi direktor sa mga oras na ini. Sigurado kayo ni Saga may mga maruluwas na mga personay kan DPWH dayon kuaninda nagigipuhon dapat maklear tulos ang mga tinampo na sakop kan Maharlika National Road tabi direktor. Taiguanin mga bako pa sa pa ng mga lugar arog sa uwas and marasulig di sa ginubatan ta sigun kay Mayor Jemano ko iguanin tuminumbang kahoy dyan sa may pataas sa Barangay Morera na kwantulos na halit tulos ini kan mga taga munisipyo tabi direktor. Ay ko kitong na-receiving informasyon ng ngonyan da digdi sa area kan Kamalig sa Barangay Barew may dahil niya ito makonfirmar bata madiklom dahil pa manin makakapasiring duman ararumdaan ang tubig direktor pigbabahaan Barangay Barew kaya gusto niya ito makonfirmar kung iguan nakantabay dyan sa Barew i-announce ko ining cellphone number ko tabi direct tanganing suiguanin mga concern may connector sa satoya tanganing may connector taman sa mga nanunungdan kung iguanin mga kaipuan na tabang o asistensya o di team number ini tabi direktor 099-79-63-6035. Okay. Sa kuya yan na number Otro. otronta kuha na una kamo kisa ballpen and papel 099-79-63-6035. Okay. 099-79-63-6035. Kaya gusto niya tumaysiyan kung dyan talaga sa barangay may paglalangkaw ang tubig. Kan sabi, gari sa diki, dahil niya masabutan kung na-bring ka sa diki o sana na iman. Ano? Oh. Putol si Jimmy. Okay, sige. Mawalas sabi, Jimmy Boy. Sabi kan taga Upper Malabog. Marenda bang kitabi. Thank you talaga di si GB. Minakusog lamang mga buot dahil andyan po kamo. God bless po sa inyong kabos. Stay safe po. Salamat tabi. Digdi sa message mo. Minakusog man po ang samuyang buot. Dalang tayaong kamo sa pag-antabay manggararay. Magandang buhay Sir Edwin. Salamat sa mahal na Diyos. Medyo naghina na dito sa amin sa Bicol, Santo Domingo at maraming salamat sa DCGB. God bless us always. Salamat man tabi. Marina Banggi. Maraba sa Kinta. Salamat sa Diyos. Paluyan ang paro. Salamat man sa Endo DCGB. Brakadyo. Okay, sige. Pasalamatan taman na Diyos tabi. Ano? Yan. Thanks God na safe kita. Sana dai kinadiskwedo. Kausa ka ining uminaging bagyong Kinta. Pero sa distroso, sure to isiguro, igwa. Saga na ugaring, tabanggina. Iyo? Hello? Director na banggi po. Barangay, maray na bang kita mantabi? Ano po? Ano po? Hello, tabi. Yan ito. O, dahil na so. Hello, tabi. 14498. Wala na.
O di kita sa ibong. O, ito na. Oni sa ibong. Okay. Hello, tabi. Ano oras malutoy? Ano, tabi? Ano oras malutoy? Ano? Malutay. Malo tide. Di taramon ko na ng oras maunas. O, sa ba ano sorong ko? Ano, iabot ka mo dyan? O ano pa man? O ito nga, sitting sa second floor. Nailing mo na baga yan. Hindi na bagaan. Hindi sabi nila rin. Di, kalagbalyo duman sa College of Science. Uni ako sa barangay hall. Puro lang ligi sa barangay hall. Iyo. Magkusugong sa paros baga. Iyo, di. Pangyayari. Pangyari sa magkabaasan. Salamat. Una ko, pangyayari sa matalipni. Ano daw an? Ano oras sila mag-isay? Ano para ano na naman? Iyan. Kailing mo tayo, Honor. Ano oras? Pero tranquilo man ka mo dyan. Anong tranquilo? Dumugong kami, kapot ko sa pinto. Para Rio kita. Oo. Para Rio. Nagulpi sa tubig na Iyo. Baka sa opisina ng barangay hall, natukal kasi mga renog. Okay. Basta ang ligtas. Dahil problema, maski nagkadurumog, basta ligtas. Opo, tabi. Iyo. Sige, sa tigibak ng sinan, nahalian ki ato. Soren. Sa science building. Iyo. Oo, kaya itong mga nag-evacuate duman, pinababa na sila naman sa second floor. Grabe talaga si Paris kung magamit mo tulig din nagsisiwik. Iyo baga, nagsisiwik talaga. Sabi tulig kita mahal sa sentro. Garo baga itong si babae na pigbubuko, nagsisiwik? Correct. Hindi na talaga kumatarang. Iyo. Okay. Di bale, basta safe sa mga tao? Dito pa man, nagulo si Diman sa taas, sa Purok Puso. Iyo. Dumagdag na si Purok Puso. Okay. Nakalaman tayo, dyan pa pagkatapos kayo nita. Medyo makusog-usog pa. Iyo. Okay. Thank you, Tabi. Your Sige, Honor. salamat, tabi. Di kita sa ibong naman, sa ibong. Ayan, okay. Okay, di kita sa ibong. Hello? Marina Banggi po. Marina Banggi. Opo, si tabi ini. Si Jeff Labiano tabi. Ay, pangyayari sa imo, amigo. Kumusta, amigo? Hindi ko masabutan kung ano talaga niya si Pinta. Tinumba sumotor kang kataning ni. Ano? Tinumba sumotor kang kataning ni, Direktor. Tinumbang paano? Pagwasiwas ka sa bago. Arugan ka kusog si Pinta. Ano na, ginodo? Hindi ko alam kung ginudo kung mix martial arts. Oo, yan. Ay na. Muli na, inaipindog naman. Ano? Inaipindog naman sa motor. Kaya lang, grabe, sinurumba sa mga kabatagan dito sa mga sa likod. Pirmin, at makusog talaga si Kinta. Ayo, pigatod lang sabi Direktor kan mga taga-barangay Maroroy sa ano na sabi nakatinir kung harin na si Kinta sa grabe yung pag-adit yung mga kababayan ta. Pasirin na naman kita sa 3rd District. Lampas na sa 3rd District, tabi. Going Camarines-Sur na. Okay. Ang sigapot, ano daw kung umagit daw si Ikob. Diyan sa lugar na yan, sa 3rd District, namamatian pa yan. Kaya sabi Direktor sa grabe na papod ako kayo mo sa nagaparat sa kuya, nagaparat sabi ko yun niya ko, ang buhayan di si Gigi. Iyo. So, report ni Jimmy, duman sa Pulangi, namamatian so ining so kung baga so paraspasan. Oo.
sa ano pala direktor, dagdag ka ng information sa duman sa Dintol, sa Ugangan. Aha. Tamang sa maringan sa low tide to dagat duman sa Dintol sa Dangkalan. So, safe to mga ano duman, mga kababayan ni Chris. Kaya okay lang sa Silverman. Igasan lang tabi direktor na talagang may tabot to information kan DCBB sa gabos. Okay. Salamat tabi, amigo. Salamat direct. Okay, sige. Salamat tabi. Oh, ingat. Meron Santos si Jimmy Boy. Jim, kumusta dyan? Yes, direct. I-correct ko lang kuan ko. So, report ko ta nakamonitor. Good evening kay Mayor Jima Anong Hoko. Nakamonitor sa Satoya. Itong tuminumbang kahoy dyan sa may Barangay Morera. Ako man mga taga-munisipyo kuminali. Ano? So, mga taga-barangay plan. Taga-barangay. Kudos na dyan sa mga barangay, sa mga residentes kan Barangay Morera. Aktibado. Natural. So, mga barangay officials siya kung si kapitan dyan. Barangay officials. Pasalamatan tamanta natural. Pinaktibaran man tulos. Mga Okay. Ano na? Salamat tabi sa Barangay Morera. So, action team dyan sa pag-responde tulos. Ano? Iyon kay Puan. Dahil na mag-alat. Kung kaya man sana kan barangay na unaan mag-inot. Unless otherwise na kay Puan talaga sa tabang kan munisipyo, space. Pero kung kaya man sana, may mga gamit man sana, sa barangay na mismo. Iyo? Okay? Renz Luna, may dagdag na istorya. Renz, kamen. Yes, marin na banggit abi direct kasi na marin na banggit sa mga parantabay sa sitwasyon. Naputol man? O ano na ini? Nag-aapot kun, may nag-aapot, no din da magkakaigo kay kuryente. Di pa kita magkasabi. Maski sa aga, di pa kita magkasabi kun iguana. Magkakaigwa pa kang pig-aapod na damage assessment so mga telco, so Aleco, o so APEC, so NGCP, magkakaigwa pa tabayan kan pig-aapod na dana. Damage and needs assessment. Iyo yan ang kaipuan. Marikorida pa sinda sa area ninda i-check sa mga linya kan kuryente. Tabaka may nagkaturumbang poste. So mga tore kan NGCP, baka may mga nagkaturumba man. Kaya, di pa kita makasabi kung sa aga, igwa na kita kikuryente. Siyempre, pipa siguro maninda sa indang mga linya. Iya po. Renz, yaon ka pa? Hello? Yaon ka pa? May problema ang telco. Ano? May problema ang telco. Nawawala bigla. Di telmo. Pumundo ka direct. Kita ko nagkakaon. Naali mo na yan. Maluyaw na ano mo, pamarong mo. Una digdio, nagpaluto si Ronald. Awat, saan kong mapara-para? Oh. Sige. Ano lamang ang pahit dyan sa daraga? Sabi, direktor niya na pagkapanggi medyo kriminalman naman ang satuyang palibot. Dahil naman arog ka sa bago na grabe sa bugsokan paros sa sinauran. Kaya ngunyan tulos man luminuwas ang daraga MDRMO. Ang isang ngunyan niya ni kaiba niya to ang sa indang grupo. Taning mag-conductor ng roving hindi sa palibot kan banwaan ng daraga. Kaso bago na ilinya to ang naging resulta asin naging epekto ni Bagyong Quinta digdi sa tuyang palibot na kung saan na nagigwa na ng baha sa may parting Kimantong Daraga Albay asin magin man digdi sa may parting Ludovici Hospital tabi a direktor pa naman digdi sa ngunya na presenteng oras na-discover niya to na ang tubig gali digdi sa may parting Santo Cristo na people pa dos pababa pa digdi sa may barangay Kimantong ang baha asin nangyayari naging catch basin nabitan ng barangay kan tubig. Ayon sa ngunyan na mailing man niya to nadakol naman ng mga pungkahoy nasa nakabalanda di sa tinampo.
digdi man sa may parteng nga Baro, paglaog mi digdi sa may parteng Avila subdivision, na kung saan na kanya-kanya naman na luluwasan man sa mga tao ibaligdi. Sinigwa naman niya ng mga nakaharang man sa agyan na maski ano pa man na mga bagay nakaharang na dahil niya digdi sa Paros asin uran na dinara kay ni bagyong Kinta. Nagkigwa man kita ning impormasyon na dahil ang unang-unyan maagihan ng yaw sa may parteng Gibara subdivision dyan sa may barangay Sagpon dahil na nagralaylayan sa mga wertabe dyan direct igwa nga ni nagkigwa man kimatinding pagpaman dyan dahil nagbabuhay dyan sa log na nagkakonektar sa Gumayon River pasiring dyan sa syudad ng Legazpi. Kaya sa ngunyan ang MDRMO kasi maging man sa Municipal Engineering Office makonduktar naman yung Robin Ngunyan kasi respondian man yan ikan Municipal Engineering Office so naging harang ning sa tinampo yan sa may parteng Anislag Daragalbay na kung saan dakol ng mga punong kahoy ang buminalan talaga sa tinampo sa tanan niya yung makaaga ang ibang mga bihikulo kasi pinagalat man sana talaga na magkaigwanin pagkalma hindi sa to yan palibot bago pa masin tumulak pasiring dyan sa mga areang iyan tabi direct. Yan tabi direktor, initial na pong karaspan ng informasyon digdi sa Banuan Gandaraga pagkatapos nga ni magkurukalma sa to yan palibot na datot man sa to yung ani kaining bagyong si Kinta. Renz Luna, DCGB niya. Mabalas Renz! Damang kita gararay sa 3rd District, Jim. Yes, Go! Salamat tabi, Direktor. Kuminalma naman, digdi sa area kan Kamalik and Binubatan an sitwasyon kan sa tuyang kapalibutan dahil makusog na bagsakyuran wala na nga ni kitang paros na namamatian na araw kan suka-subago grabe ang dangkuros tabi Direktor kung may biganan so number baga kasubago direct sa number ko o may naghahapot taga-Kibungbungan kung ano na ang sitwasyon dyan sa Barangay San Francisco. So, Inderos kan San Francisco and Travesilla. So, salog baga dyan tabi direct. Konektado sa Volcan Mayon. Pina-flashlight ko kay Kapitan Ando Namia. So, tayo si Kapitan Ando Namia sa gilid kan salog. San Francisco River boundary kan Travesilla. Okay man. Dahil man tabi Director nag-kuhan masyado. So, naglangkaw sa level ka na tubig. Gustong sabihin, dahil man masyadong makusugsuran kayo dyan sa may pamitisan kan Bulkang Mayon. Dahil man di mga volcanic materials na inanod kasiring digdi sa kababaan. Tayo yung bagaan mababang rangay ali dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon tabi Director. Okay man tabi itong nagapot kan salog sitwasyon kan salog digdi sa San Francisco and Travesilla tabi Direktor. Okay. So nakul agad ka number mo? Ano? Cellphone ko ang pig-announce ko. Oo. Nya ko may siyan ta sa mga lugar mga sitwasyon sa mga lugar na inagihan kan bagyo. Kada ko ligdi pagad niya ka number ni Dwayne. Ni ka nang bala ka ni kung i-announce mo dahil kumataw ka ni tayo pang-permis mo. Talagang dakulan fans mo man tabi, Direktor. Bili ba ko sa mo? Sa Vietnam nga ni Dakol. Talagang number ko ang in-announce ko. Number mo man ang Dakol. Nag-text sa pagad niya number ni Direktor, ni Dwayne. Dahil ko man itatao pati. Ito mo, listener tayo ni. Baka may... Pag tinao ko ini yung number ko, dahil na ako. O niya, pwede pa forward man tabi number ni Dwayne Peralta, Director kan DCGB, wala kami number niya. Iyo. I-announce ko sana. Iyo. Wala ka na kanit. Tadi ako kayo tumataw. Pakukuman yung cellphone. Takon itao ko ining number ko nga ni. Mawuwa ran lugod ako. Baka? Iyo. Singuyin man. Sabi. Okay. Thank you so much kay Mayor Jiva Anong Hoko. Basta dyan sa Morera, thank you so much sa kooperasyon and partisipasyon sa palibot niya to. Sa mga residentes, inaktabaran tulos na mahali sa mga sukahoy sa tinampo tabi direct. Sige.
Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Maray na mga tabi direct, makipaabot man tabi kan sa kuyang pagsaludo kay Cap Minya, Chief Tanod Ramel Azores, Buda Duwang Maigos na Tanod, kan bunga na si Jerry Bulawan, Buda Henry Barcelon, makasugon ang kurokuso kan parosin da tulo, sinang tulo ang nag-asakaso sa mga evacuees digdi sa eskwelahan. Sabi ni Maestrong Nel Adtuon, salamat tabi. Diyan sa bunga. Yan, okay. Ang number ko tabi, number ko is 0949-983-6242. Iyo, 0949-983-6242. So, smart tabi iyan. So, TM, ang TM ko, ang bot sabi yung kan TM, tagal matunaw. Ato na, may nag-upload, pundo na lugod, Oni ko, ang sarap pang numero ko. 0906-849-5787. Iyo po. Okay, sige. Hello? Hello, tabi? Hello po? Hello, tabi? Negative man. Nag-check man siya na kayod. Nag-check. Okay. Sa aga, may laog sa ahensya de gobyerno sa Sorsogon, tabi. Ay di man po ki Taramon. Okay. Okay. Okay, may apod gararay. Okay. Hello, tabi. Day man. Garo nag-check na siya na. Okay. Sige. Hello, tabi. Hello, tabi. Opo. Day na po si Quinta. Neutral na sa nine. Neutral na. Ano po? Day na si Quinta. Neutral na. Neutral. Pag sinabing Quinta, makaskasa di. Iyo. Okay. May nag-apotik di kung okay da pa-sharing sama nito. I suppose iyo. Hello, tabi. Direct mo kayo nabanggit po. Opo. Pwede salamat sa Diyos na sinalbar po kita. Iyo. Salamat po sa inyong maray na the usual na nakikigibog pag ganyan pag may kalamidad para matabangan ang komunidad. Iyo po ang kumbaga obligasyon. Iyo po. Ay direct iapot ko lang po. Toto bagang yan so bahado man sa Guevara Subdivision. Saan po ito madalaga na na baha na ito? Dahil daw po magdalaga na ito patigdi sa sentro. Ang dalagan ka ito, pasirig di sa Macabalo River? Basta ba ko mampudig di sa sentro kan Legazpi? Tayo mas napantig tiga-aditan na tiba dumalagan ng digdi. Iyo bagay, yung ani iyan, taan na dalagan kan baha, pako naman pasirig sa Salog, minsan sa Tinampuna. Yung ani po. Pero so far dyan po sana sa Babakan Station Indo, ano po, dahil man nagbaha dyan? Digdi sa Muya, Permina. Ayan lang. Anyway, pero sana din na magdagdag itong halidoman. Iyo. Tayo po ang tiga-aditan digdi sa sentro. Iyo baga. Anyway, yan. Ma-monitor man po giraray. Salamat po. Sige tabi, mabalos sabi. Okay. Sige po. Sige. Arato na. Aras si kasulda iningo na, no? Ato na ta. Pangyayari, adi.
Okay, sige, okay. Hello, Tabi. Hello po. Hello, Tabi. Hello po. Oh. Hello. Go ahead, Tabi. Go ahead po. Bigli po sa ginubatan, may paburubog sa pusong talong. Saan sige dubatan, Tabi? Ipo kami sa Clavicia. Kumusta po dyan sa Endo? May nagluran po man po, tapos medyo may palos-palos pang minabog po. Pero bako man so grabe. Iyo po. Ano, okay naman, Tabi, ka mo dyan? Okay naman po. Okay. Basta iligtas, Tabi, ade. Opo. Okay. Iyo mo na po. Opo, salamat po. Wala na po, so bagis ito ya. Ito na po, pasira na po naman sa West, sa Camarines Sur. Ayo po, salamat naman po sa Diyos. Dahil man siguro nadanyaran kitang maray. Iyo po, iyo. Sana dahil man lugod. Iyo po. Sir Edwin, salamat po. No problem, Tabi. Salamat man, Tabi, sa gabos. Sige po. Okay. Sige. Iyan. Okay. Sabi digdio, ask ko po kung kumusta ang Barangay 2. Okay. Madali sa nata. Igwapa. Hello, Tabi. Hello. Opo. Labinta, nandun si JB. Ano po? Nandun si JB. Iyo po. Masaan talaga? Salamat na Tabi, sir. Ang kinta, big gear yan. Bago kwarta, kinta ko na. kundi ang nangyari ngayon, ang ipin ko na ng kwarta, dahil kay kinta. Iyo, yung mananggad. Okay, good night. Salamat, Tabi. Salamat po. Salamat. Okay. Okay. Ito na ta. Sa Matakon palan, grabe ng kusugkan na paros. Tapasiring nga ni dyan. Sabi ni Pating Peter, duman sa Pulangi, talagang binanog siya duman. Okay. Hello, Tabi. Hello po. Good morning. Opo, Marina Banggi po. Ano lang, Edwin? Ano po? Ilang sa gabo, salamat sa Diyos ka. Siguro po parayo na kikinta. Dahil na kay makusog na siya doon paros, tapos dahil na makusog na ulan. Iyo po. Tapos po, sa report po ni Kuya Jenny, so duman po ba sa Morera, ang kapitan ni duman po, si Kapitan Reno Olaguer Bited. Sige po, wild po. Kaya po ang kapitan ni duman. Tapos salamat po sa mga nagkarabang duman sa mahali mga kahoy sa pilan po. Okay. Salamat po sa liigid. Salamat, Tabi man. Okay. Banagol, ngunyan, kable na. Okay po. Salamat po. Bye. Okay. Sige. Ito na ta. Unin naman kita sa ibong paburo balyo sa ang pahit. Hello, Tabi. Maray na bang gitabi, Ed? Maray na bang Tabi man? Ano lamang sa pag-asa ta? Nakontak din do? Kasubago po, naka-oron may so mga taga-pag-asa. Antara mo ninda na pasirin na duman sa Camarines Sur, si Kinta. Pero okay naman ko kita bigyan. Siyempre, iisip na. So, kung hain na, sisintang ng sa kampur. Di ba, sir? Iyo po. So, sa Tamara, mantalaman kung kayo na yan na isinta ta, ibuta ng ta. Iyo po. Basta na po ta, kontak ko ni po, ano?
Iyo po. Apunan mi po, ano po? Salamat, sir. Iyo po. Okay, salamat tabi. Okay. Nag-aara po, tabi. Ano sa aga ngaya? May trabaho? May laog sa trabaho sa aga? Dahil po. Dahil po kilaog. Private or public? Dahil tabi. Base po yan sa anunsyo kan gobyernong probinsyal. Hello, tabi. Hello po. Oh. Dahil manaka. Hello, tabi. Negative. Okay. Iyo po sa anunsyo. Oh. Sa aga, warang sira sa merkado. Ako, igwa, barato manggiraray. Dati sana, ang presyo, kan sira ko. Tuna, 200, puro laman. Salamat, tabi. Mako, sana radyo ko digdis sa barangay 10, Kabugaw. Okay, sige. Okay. Ato nata. Nagkadaramot lugod sa mga ano. Maski po, nagaba harong mata nata. Si Jimmy Boy, nasa linya gararay? Okay, dali lang. Hello po. Hello? Hello, tabi. Maray na banggi po. Maray na mag-direct. Opo. Kumusta dyan sa Bicol? Dahil nakiuran? Dahil nakiparos? Medyo nakalampas na po digdi sa Albay. So, Bagyo. Isa po ini. At watching po ako parang Kalumpit Bulacan, pero taga Bicol ako. Nasa Kalumpit, Bulacan ka, tabi? Opo, nag-a-adit lang sa lapit sa Bagyong Daga. Siyaw ng pamilya ko sa Daraga. Sa Daraga. Okay naman, tabi, digdi sa Tuya. Nakalampas na po. Nakalampas na po digdi sa Albay. So, Bagyo. Isa po ini. Ano po? Tagamayon, Daraga Albay. Tagamayon, Daraga Albay ka pala, tabi. Eto, dahil na nga ako nakakulit, pero lockdown ako, tapos ginagyan pa kita si Bagyo. Sa Daraga, okay naman tayo digdi sa Katuya. Nakalampas na po. Sige, sabi, sir. Sige. Ano po? Hello, tabi, yaw ka pa po? Apo. Okay. Kumusta mo manggararay sa mga pamilya mo digit sa mayon, tabi? Go ahead. Okay naman sila, sir. Oh. Salamat, sabi, Derek. Iya po, salamat, tabi. Okay. Sige po. Sabi kan na sisa man mamuyang magralaog sa aga na masaramo-samo. Iyo nga ni, first thing first, sa aga, arin ang mangyayari. Anong gigibuhon sa aga? Siyempre, primero, malimas. Tay Baldo. Malimas kita. Ta linaog ki mga tubig sa mga harong. Mapagal pati marengon sa aga mag-init tulos na makapamara. So mga nagkadurumog sa arong, ayan, papamarahon ito. Kaya sabi kan gobyerno, dengo na tabi ki trabaho sa aga. Dengo naman ki blended learning or online tabi. Tanganing matawan man ki tsansa sa mga aki. Iyo? Hello, tabi. Opo. Opo. Ano po? Kaya na po ang bagyo. Kunyan. Pasirin na po. Paki-checkado tabi sa pag-asa giraray. Basta ang isutaramon po, pasirin na po sa Camarines-Sur. Nagano man po lang kami, nagantabay lang kami siyang pagdahong siya mo ta digdi paano sa kalayo kay
pares-pares pa man. Kalayo kay Santo Domingo? Iyo po. Pero Iyo okay po. naman po. Medyo, tangad-tangad ka, medyo okay naman? Medyo okay naman, sabi Director. Mhm. Tapos Okay. ang programa mo, sabi Digdi, si Katong galing sa Muya. Iyo po. Mhm. Salamat po. Salamat tabi, sir. Okay, tabi, sir. Okay, ingat tabi Manggararay. Okay. Sige. Basta yun tabi, aso advisory tabi, ano? Sige. Takop na kang order ng National Government Agencies. Ano? May nag-text kaya Na ano? kung sakop na kang order ng National Government Agencies. Basta yung tara mo ni governor sa advisory, public and private offices sa o sector na sa aga dahil makitara mo naman pati so advisory ng mayor iyo man ito pariyo ura man pigsabi kung kasabay sa national government offices or agency iyo nga ni iyan okay. Hello tabi maray na banggi po. Hello po, sir. Opo. Nagpapasalamat ko ako ta. Pagkari mo kinamit sa Muya. Magkiproblema tabi, sir. Ayun po, hindi po kami sa upper binagsakan. Medyo nagkalma naman po. So, lapiro, so mga uran sa Kaparos. Diyan sa Indo, sa Ginubatan? Opo. Kumusta na ba? Okay naman sa Indo dyan? Okay naman po, nag-uran na lang po. Tapos dito na lang na Paros. Ay, salamat. Pasalamat kitang maritabi. Hello, sir. Hello po, Sir Glenn. Po. Sumamo ba po akong aga nagparagangog, nagpara-tune in dyan sa ano yung dungunyan ko sa number mo. Kung dahil si Sir Glenn Boy. Iyo po. Iyo po. Salamat na maritabi, sir, sa pag-antabay-tabi. Mabuhay po ang DCDD. Iyo po. Iyo po, digdi po kami sa CMTD Battle Trading. Mga nag-workers man po kami digdi. Iyo po, tabi. Ingat Manggara tabi, sir. Opo. Siguran po ano yung banas mo basta buruay. Iyo po. Opo. Salamat po. No problem tabi, sir. Okay, mabalos tabi, mabalos. Okay, sige po. Okay. Alas 9:30 na po ang oras digdi sa tuyong special broadcast ngunya na pagkabanggi. Ato na ta. Mga reaction kan mga parantabay ta. Hello tabi. Yan ito. Day na. Si Jimmy, may nabalik. Jimmy boy, maray na banggi. Hello. Kumusta na, pahit? Yan, sige ng pasaway na naman kanyang mga telcos. Iyo nga ni Ay na Ann. nagkakukurontak sa mga dapat makontakta ng area, ito sa 3rd district. Dahil ng signal. Ano Hello, na? Direk. So may nabagsakan na konfirmado tabi direktor pala sa may nabagsakan ka sa bagong kahoy na nagmumotor pagdiring dahil itong ginubatan. Nabagsakan? Oo, so paabot niya to ka sa bago. Kumusta? So digdi baga sa may mga may mga tindahan ki mga baduya. Oo. So, may mga kahoy pa baga dyan na dahil na pagputol ng mga Draculaw na akasya. Basado digdi sa nagbabot sa toya kan informasyon. Purok tono kan Paulo. Naputol sa kahoy. Man maraot na may nabagsakan sarong motorista mapasiring na itong ginubatan. Dinalagan ini sa Josefina Belmonte Duran Hospital dati direktor. Sa bitis tinamaan marenganing day na bagsakan sa payo. So iyo yan tabi direktor. So kung gusto pangaran na ipanyato na po dinalagan ito sa Josefina Belmonte Duran Hospital. Pigpalop niya to kay Mayor Pati Gonzales Alsua. Dahil pa sa iyan yung ipinabot na pangaran so nagresponde na taga CDRRMO.
Okay. Medyo okay man da ang sitwasyon kay ito tapi is tinamaan. Mhm. Okay, so yan tabi direct ang sa tuyang mga dagdag na informasyon. Medyo nagtataga paros-paros pa man pero bako naman makusugan bag sa kanuran. Dito sa kuyang area of responsibility. So yan tabi direct na sa tuyang mga dagdag na informasyon Jimmy nasalita di si GB News. Mabalas sabi, Jimmy Boy, sa mga dugang na istorya, sabi ni 4877, sir, tama po number mo tabi, sir. Ito, iyo po, tama po. Iyan na number tabi. Okay. Sige, nag-aapot, so nag-aapot, tabi, kunain na si Kinta, yaw na po sa may parte kan Pantaw Port, Libon, as of 8:20 Kasubago. Iyo, eastern eye wall over parts of Bicol is expected to pass over northern Burias, Kasubago. Iyon na tabi. Yaw nini sa kaya pa sisirin na sa duman sa Pantaw, diretso na iyan sa Burias, diretso na pasiring duman sa aga sa ano na yan, Romblon, Southern Quezon. Garaarog na kayo ang sistema tabi. Ano? Okay. Sabi ni 3932, tama po ba itong number mo? Iyo tabi, salamat tabi. Tama po ining number mo. Ining number ko. Iyan tabi ang number ko. Okay. Si Luwens Barcena, sabi ni King, nagpa-right na ngaya. So, barometro niya, nagpa-right na. Pumasirin na sa tuo. Kasubago, wala ito. Ngunyan, nagpa-right na. Patuo na. But sabihin, paarayo na si Kinta. Okay. Sige, si Luwens may dagdag pang istorya. Luwens, kumusta na dyan? Yes, sabi Direk Edwin, maray na banggi, asin na maray na banggi sa gabos na makaparaan tabay. Medyo nagkalma na Direk Edwin. Ang sitwasyon sa mga oras na inidigdi sa tuyang kinamumugtakan sa Northern Particle Legazpi. And naglibot-libot naman kita tabi Direk Edwin. So far, bako man masyadong pagpasalamat na mga sanga-sanga na so mga nyaraon sa tinampo na nyaraon digdi sa tuyang kinamumugtakan. And may mga nag-aaragi naman. So mga na-stranded baga tabi Direk Edwin Kasubago na mga nakamotorsiklo and mga nakatricycle pati riit-diit naman na nag-uruli na pasisiring sa First District area asin sa pasiring sa iba pang lugar ka na Northern Particle Legazpi. Pero siguro sa mga maski siguro araw kayo niyang sitwasyon tabi Direk Edwin, siguro so day man dapat nin day man ki mga katuyuhan nin bako man uga gayo ning importante kaya na mo na magluwas na yun na nga ni pinagana din sa mga libre bagatabi Direk Edwin na naidulot ka na bagyong si Kinta. And so far tabi Direk Edwin, may mga kurukikilat pa kitang nahiling, may mga paparos-papros para manindiit, alagad makuarog ng Kasubago na talagang grabe, may grabing darang pusog nin paros asin uran na nag-crear nga nin pagbabaha sa ibang mga lugar sa Particle Legazpi. Roger, so yan tabi Direk Edwin, medyo okay na digdian na sitwasyon. Sa mga oras na ini, medyo nakakailing na kita nin liwanag pakuarog kan mga nakalihis na oras na bukod sa papaagaw na ang liwanag buda tiklom, talagang zero visibility dahilan ka na siring na sitwasyon na pinagbayo pa lang kita ka na bagyong si Kinta. Ako po si Luwens Bursi Barzana, salamat, good evening. Mabalos sabi sa imo Luwens sa mga dagdag man istorya ali diyan sa lawas. Mientras tanto si Renz diyan sa Daraga. Renz, kamen. Yes, maray na bagit abia direct kasi na maray na panggis to mga parantabay sa paglibot-libot ng kan DCG Pinos kay ribaan na tropas kan MDRMO Daraga nakabot agad digdi sa may parting barangay BC sa barangay Salvacion sa boundary na kan Kamalik Daraga.
as in sa pag-observer tabi direct halos sa possible man naglandig di sa tuyang area of responsibility. May nagkakapira lang talaga sa gilid kantin ang nakabarlandrang mga kahoy arugan na mga puntang batag as in iba pa tarantama na may mga iba man nakaharungan talagang naapektaran man kini ni Bagyong Quinta sa mga kudal nila nagbaragsakan. Again man yan sa mga signages kan prime water sa mga patrabaho ninda talagang dahil man nakadigtas nakasot gabo sa kanal na mga pangaharang puta na prime water digdingan sa mga patrabaho tabi direktor isa to area. Ang sarot lang tabi direct lagi ang digdi ang medyo apektaran digdi sa may parting binitayan na Regalbay na kung saan nakaagisa na ang tricycle as in ng motorsiklo. Partikular digdi sa bago magluwas digdi sa parting binitayan sa may factory nindo na tabi direktor ito nakabalad na dyan na kahoy na nakula kaya possible for motorcycle sa nairang tricycle pero sa mga darakulang mga auto dahil kaya at hindi po pwedeng makaagi as in ngunyan depisil man na makaagi dyan sa may parte ng Kimantong Pras dahil ang taba dyan sa nanambitan ng area ngunyan panday pa napupundoan na buluskan na uran nagiman kang paros-paros di sa tuyang palibot. Kaya sa ngunyan tabi direktor yan yung nasa initial na pag-observar kan DCG Binyos kaya rin ba naman ng tropas kan MDRMO sin kasunod naman nga na Municipal Engineering Office sa pag-clearing man ka na mga tinampo kuning kasamaan na may kaipuan na alion sa tinampo sa paglibot-libot ng niya na pagkabanggi diba magitang mga nagkariling ng mga residentes nagrulos naman sa indang mga residensya nanganing pakarayon ang mga nagbaragsak pakarayon ang mga nag-urulwak ang pakarayon ang mga kodal na nagkaraot asin na iba pa. Yan tabi direktor, ang paglibot-libot man sa DCG Binyos sa tuyong area of responsibility. Iba ang tapos ka na MDRMO, magin man ka Municipal Engineering Office, Transluna, DCG Binyos. Mawala sabi rin sa mga dugang na istorya, halima dyan sa Daraga. Matindi si Quinta di. Ini gayud maserbi man na wake up call sa iba. Pero at least nakaka-experience kita. At disdi pa kayo kan mga nakaagi. Ang purpose tadi is to achieve zero casualty. Kaya that's why kita mga pigapod na preemptive evacuation. Ini ang sa Bagyo talagang mapapaghandaan. May mga tracking bagang pigapod. Ariyo pa, may share mo kung pasain ang nadalagan, magkakapreparar ka. Iyan sana, kung igwaki mga matagasan pa yun, naabo magsurunod. Kaya minsan, nagkakaderescuido. So, nag-erebakwar sa aga, orulian na. Rako? Ano nga may relief? Iyan sana. Dahil naman ang mag-isip kang relief. Nisipon nindo na safe sa mga miyembro kang pamilya. Dahil na-descuido. Ayan. Kung may mag-abot, okay. Padaran ka mo. Kung dahil, di nango na. Ano da aso barita dyan sa Binanuaan? Garo isi ko dyan sa Barangay 20. Linaog man kitubig sa mga kaharungan dyan. Dakol ko yung mga arong man. May sapa man magatabi dyan.
Sabi ni 2566, thank you, Lord. Salamat, Lord. We love you, Lord God. Ayan. Marinamanggi po, tabi. Salamat po sa Diyos, pari o na sa Kinta. Salamat po sa DCGB sa padagos na pagtaonin update. More power sa DCGB asin sa gabos na staff. Okay. Kamo po ang minataong kusog sa muya. Okay. Tama po ining number na pag-text mo. Ini na po ang number ko. Okay. Sabi ni 4290, sabi niya, ayan, number 1 talaga ang DCGB since kay Tupac, panahon ni Arto Sia, Junbi, and as of now, Edwin Peralta and Company. Salamat na maray, tabi. Pakigreet man, tabi, kay Bob Medalla. Advance happy birthday sa aga. Salamat po. Okay. Ayan, kay 8307, good evening po. Medyo makasugman po ang paros digdi sa Pilar Sorsogon. Uningani po ako, nag-iigda na sa Irarum Kan Lamisa, ta matagduo na po sa arong mi. Salamat po, uni nagamati po kami ni Mama. Okay, salamat, tabi. Okay. Alato na, sana all magbolos, may bolos ang LCWD. Saro pa yan, tabi. Sa aga, dahil pagkatang ka siguro, tabaka sa mga linya kang tubig, na distroso, tanagbaraha baga, okay. Lagi po kaming nakikinig sa DCGB, lalo na si Lola Regina Lano. Maraming salamat po sa walang samang paglalingkod nyo at pagbibigay ng mahalagang impormasyon na katutok po kami kaninang umaga pa. Happy 62nd anniversary sa DCGB. God bless, Jen of Corosada. Ayan, okay. Kay 2351, hapot ko lang po, nuwari mabalik ang supply kang kuryente. Dahil pa kita makataramtabi. Tapos sabi ko nga ni Kasubago, magkakigwa pa yan kay Damage Assessment and APEC, so NGCP, and iba pa. Okay? Sige. Pati da sa Barangay Oro site, binaha. Permina po iyan yan, kababan bagatabi iyan. Okay. Ano pa ini? Di man po kiklase ka iyan, ta brown out, saro pa iyan. So sa agang advisory, asko tabi, sukangina, sabi nindo sa bariw, tibad, pwede barang po, pakitawan mo po ki ako dir. Ayan, so sa kamalig, ini, sabi digdi, tama ka, digdi nga ni sa mo, nagtaragdo sa laog kan house, ano kawani, bungog, no feelings. Ayan. Good evening. Sana po lamang press release ni Mayor, 1 week wara office. Grabe mga distroso kan Kinta, an asikasuon so arong. Ayan. Okay. Kumusta daw sa nag-evacuate sa Albay Central School? Sabi ni Beth, kan Barangay 16. Sana safe man. Paano na po sa mga ang salog kan sa Gumayon River? Yan, okay. Marinabanggi po, digdi sa Bulod, ang Paros, Asinuran, Bulod po di, Ginubatan, Barangay Balite. Okay. Yan, okay. Ayan ito. Sitwasyon dyan sa may mariners po. Pero may pigbabaha. Okay. Sige tabi. Bastang at least safe kita.
Good evening po. The best talaga ang DCGB pagdating sa forecast about sa bagyo. Sana hindi po grabing damage sa Banwang Daraga. God bless po sa inyo nga amin. Okay. Good evening po. Tama po ba ang number mo? Iyo tabi, tama tabi ini. Tama po ini. Okay. Atanay, ayo unga. Okay. Hello, tabi. Hello po. Hello. Yes, Marina Banggi po. Naparos-paros pa po, digdi sa Rapo. Saan po? Rapo-rapo. Kumusta po kamo dyan? Medyo may paros-paros na po, pero suuran, ano na lang, maluyo na. May paros-paros pa, pero suuran, maluyo na po. Ano, kumusta ang oran? Po? Kumusta ang oran dyan sa Indo? Mauran pa or turutagiti na sana? Bako naman po mauran. Ay, Anparos. Medyo may paros pa po. Ay, anyway, pasalamat kita. Talampas naman sa tuya. Iyo nga po, saka thank you sa inyo kasi parang ko may updated. Basta yaon ka mo dyan, kamu po ang minataong kusog sa muya. Ay, siyempre po, para kay Baby Boy. Po. Salamat, tabi, Thank you po. Salamat po. Okay. Sige. At na, Mabalos po sa Indo. Belated happy birthday po palan kay Mama Marife Ping Abenes. Okay. Marenda Banggi. Kalmada na po digdi salbasyon kan malilipot. Mataas po ba ang tubig sa Binanwaan? Luminaog nga ni sa mga harong so tubig. May sapa man baga dyan, may salog man dyan. Hello po, tabi. Hello, Direk, si Jomar. Oy, pangyari sa... Kumusta na sa imo dyan, tabi, sir? Medyo nagkalmado na, pero dahil pa manggiraray talagang completely nagura. Pero ano na, safe na. Masasabi ko ng safe na kami. Pwede na mag-sleep? Gulpe ang distroso. Dakulo na kong mga barkada na nagpaabot ako informasyon na rinalagid so ako ninda. Grabe so mga ulad kagarong. Grabe talaga. Sa aga magkakairiling tayo naman direct Tagaldaw. Kung ano ang distroso digdi sa first district. Nagapod ako digdi sa pigtas ko man sana kung iyo pa yung number mo. May nag-message sa kuya. Nag-agad ka number mo. Maripay, sumutama po data may pangapudan. Announce mo sa nalugod tabi direct sa mga numbers mo. Iyon na, i-announce ko na. Baka dahil na ako, nag-text na naman sa kuya ay nag-message. Sabi mo yun na ini. Iyon na, itaw ko. Di sige. Abo mo i-announce, abo mo mas dakol na announce ko gila yun. Sige. Sige tabi direct. Okay. Sige, mabalas tabi, Jomar. Okay. Sabi ta na nga ni, sa aga, pagliwanag ang aldaw, magkakaigwa ki damage assessment. Po, mailigta kung ano ang mga distroso. Sa agrikultura, sa infrastruktura, sa mga kaharungan. Hello po. Marina bang kitabi? Negative. Yan. Ato na ta. Subago pala, may naligawan ako. Di ko natapos number ko sa TM. TM ko tabi 0906 489 5787. 0906 849 5787. Iya po. Okay. Sige. 7 minutos po bago mag alas 10 din pagkabanggidig di po sa tuyang programa. Okay. Ito na. Pangyari sa mabaka.
Hello, Tabi. Hello po. Maraming kita, Tabi. Nagsasagiw-siw. Nagsasagiw-siw. Okay. Sabi digdio. Bako ang sabi, private and government office, siyempre kaya riba siguro national agency, dahil mo po kasabay sa pagsabi duman, kung kasarabay sa national agency, o dapat i-clear ini kan provincial government, mura kan city government. Iyo? Okay. Hello? Marami na bang kitabi? Napaw, no? At daiman. Sabi ni 8813, salamat tabi sa DCGB. Sige po kami sa Santo Domingo. Ayan. Tama po ining number mo. Iyo tabi, tama po ini. Ano igwabarang ki politiko na magibong batas na dapat parolodon gabos na kahoy tapos nyog sa palengke, paligid ka na rong, digdi kasarong may kadakol ang puon kinyog sa balibot kan arong may. Pero di ko man pwedeng palodon ta para nakitugdok man sa na kami ki arong may. Natatakot ako tatibaad magkaburoal ini digi sa arong may. Okay? Sa ano da sa rawis alangkaw na ang tubig. Iyan. Okay. Hello, Tabi. Tama po. Sabi ni 9855. Tama po ba ini? Iyo, Tabi, tama po. Tama po yan. Ining 4271, tama po ining number kong ini. Sabi ni Congressman Didi Cabredo, nagluya na tabi sir ang parosdigis sa Tuburan, Ligaw City, nawara sa DCTV internet, naka-mobile data ako, sir. Marin na bang kitabi sa imo dyan, Kong Didi? May maparescue na tabi sa Purok 2. Kana Rawis. LBB. Pakitsikaro tabi ini. Hello, marin na bang po? Hello po? Hello? Yes. I think, try ko lang po, sir, kung tama sa number na nako ako. Iyo po. Okay po. Salamat. Opo. Salamat po. No problem, Tabi. Okay, sige, Tabi. LBB? Rick! Goda ki maparescue naman sa Purok 2 Rawis ta ararom na ang tubig. Grabe. Sige, i-coordinate na kay Kapitan, Jojo Orozco. Iyo. Oo, Roger, Tabi, Direk Edwin. Oo. And bago kayan, Tabi, Direk Edwin, may nakuwang 7 feet na sawa. Ano? 7 feet Na? sawa. Ano yan? Alas? Alas? Oo. 7 feet ang laba? Ang laba. Anong klaseng alas? Sawa nga ni. Ha? Sawa. Sawa? Oo. Nagluluwasan sa sawa? Gruluwasan sa sawa. Pangyari adi sain? Sa Purok 2 Tabi, Direk Edwin, Kansipi, Daraga Albay. Siguro mariparo na lang ni Brother Renz. Sa Sipi, Daraga. May nakuha pa sa nadangon niya na 7 feet alabang sawa tabi ni Direk Edwin. Napula pa sa sa braso. Kung sa braso, dakula talaga yan. Oo. Pero kung iyan na sawang iyan, an kapareho ka yan, dumakula pa naman sa mo, makangalas na yan. Grabe naman. Sa tabay mo? Grabe naman. Baka?
Antabay ko, siguro, mantutak ba na tong sawang ito? Iyo. Daka daw, Director. Ah. Roger, tayo coordinate ko na kay Katos na tabi, Director. Sige, sige. Oo, yun to. Ito may napaabot na to yan ng informasyon. Salamat ako po sa LBB. Okay, sige, mabalos tabi. Okay. Hello, tabi. Marina Banggi po. Hello po. Yes. Ano po to? DCGB? Iyo po. So, bali po, magpapa-air lang po ako. So, Go ahead, tabi. So, bali po, yung pwede po kasi radyo lang po ang tiga-asahan kamagurang ko sa Lapu-Lapu. Mhm. So, bali po, yung tugang ko po kasi naglabod. So, bali po, napadpad sinda sa Samar. Ano, Ang pangaran... Ika po si Miss Adornado? Opo. Okay, may nabasa ako digding message na so tugang mong naglawod, nakaduong duman sa Samar? Opo. Pero sinda ka, boss? Ano po, bali, di ko pa po kasi clear masyado. Ang aram ko nahiling ko po paano sa post kang Samar, tulo lang po ang nakalayaon duman. Pero bali po, sabi ninda may nawawara pa daw pong 7. Opo. Tulo po seda daw na motor. So bali yung sarong motor po nakagilid sa Samar. Mhm. So bali po, pinangaranan ko na po dun sa comment ko online. Iyo po. So, Banggit na din po ng pangaran kang magurang ko para po kasi radyo lang po talaga tiga-asahan ninda wala po sindang signal. iyo po. Di, Pwede po po? sige na po, may message ka po sa magurang mo, tabi? Ano po, pag sabi nila po, kasi mama ko po masyadong nervyosa. So, aram ko po naghahadit sindango niya kung hain na. Kasi sobra po, aram ko sobrang lakas kang bagyo sa Bicol. Opo. Kasi ako po ako digdi sa Manila ngunyan. So, bali po, kami na lang nagigibukiway para mabaritaan sinda kasi wala po sindang signal. Pakisabi po, mag-ingat na lang sinda. Tapos, dahil na po maghadit sa tugang ko kasi okay na po na naman po nakahuron mi na din po yung sa Samar na tinawan naman po sindang pagkaon, bado, okay na po sinda. Okay. Kaso yung kaiba ninda dai pa arang kong hain. Okay po. Salamat po Abangan ko po. Nanonood po ako sa live nyo. Iyo po, salamat, tabi. And so, pag-iribag atong tugang mo, pag medyo mareray na, pwede na sila makauli sa Lapu-Lapu. Opo. Tapos, sa mga magurang nindo dyan sa Lapu-Lapu, dahil magparadit, safe man sa tugang mo. Opo, si Jessie po. Jessie Adornado po ang tugang ko. Tas duwa pong kaiba ang safe sa inda. Opo. Okay, salamat po. Thank you po. Thank you so much. God bless po. Okay, salamat, tabi. Oh, yan. Ito so, napadpad naman na parasira somewhere in Samar. Ano po? Mayan, nakaduong. Safe man, tabi. Yo? Okay? So, ato na ta. Okay. Ato na. Iyo po. Sige. Ato na. Nganing, bago kita mag-wrap up, tabi, okay. Pasalamat kitang maray, tabi. Pasalamat kitang maray sa mahal na Diyos because ayan ang nalampasan kita kan bagyong si Kinta. Hello, Marina Banggi po. Hello, tabi. Hello? Apo. Edwin, Po. kamo na po ang tunay sa DCGB. Basta po, yaong kamo sa pag-andurog sa muya, fight kami pirmi. Iyo po. Kamo po ang minataong kusog sa muya para igibon mi ang sa muyang obligasyon sa mga banwaan. Iyo po. Sir Edwin, sa ina po si Pinta. Ito na po sa may parte kan Kamara ni Sur. Sir Edwin, ba ko ang Pinta, 5 speed? Oh, iyo po, 5 speed baga. Yan po. Neutral o primera na lang?
balik, neutral na nga ni gayod. Salamat po. Iya po, okay. Thank you. Sige po, yan. Pwede na kitang sabiyo na mag-uruugma. Good evening po, medyo okay na. Salamat po sa DCGB. Nakakakusog lamang kibuot na may namamati pa lamang na nagtataok impormasyon. Ingat kita. Ingat na sa mga makbas. Sige naman ang relibot-libot. Iyan sana. Iyan sana ang bantayan ta. Ato na tal. Ultimo na ni RB. Ayan na. Okay. So nag-apot ka ining 3251. Tama, tabi? Tama po. Mareda banggi po. Salamat sa Indo dyan sa DCGB. Pagtaon Indo kan kaining mga impormasyon. Diyos magbantay sa tuya gabos. Iyo po. Okay. Pasalamatan ta mahal na Diyos tabi. Iyo. Pasalamatan ta an mahal na Diyos. Because ini ang nagtatao sa tuya nin kaligtasan. Iyo. Okay. Salamat. Andyan man kayo, updated kayo sa mga tao. Aya Mrs. Dayan. Okay. So without mga tugang, siguro for the meantime, mapaaram una tabi kita. Digdi po sa tuyang special broadcast. Ngunyan pagkabangging ini. So, sa aga naman kita magdarangugan tabi. Ano po? Darangugan naman kita sa aga. For the meantime, standby po sa masunod. Tagariba dyan si BP Hen. Stay safe, manggiraray. Stay tuned. Sa pag-arakan mga pagariba dyan sa luwas, Ronald Baldo sa Laro Technical. Ako po si Edwin Peralta, maray na banggi po. Keep safe, mabalos tabi. Salamat sa mahal na Diyos sa pagligtas sa tuya. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo.
huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 10:12 nin aga, nin banggi. Maray na banggi po sa Indogabos, mga tugang, ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga, pero gari uumagahin tayo ngayon. Hanggang po kitang alas 12, ninudto, minibanggi. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin Domingo. Aabutan po kita nin Lunes. Lapwas na, mga tugang si Typhoon Kinta. Lapwas na po si Kinta, digdi po sa satuya na palibot. Alagad naghatod po mga tugang ki matinding uran. Asin baha po mga tugang sa kapalibutan. Yan ang konsekwensya kan baha ngunyan tabi mga tugang na mga panahon digdi po sa kan bagyo sa tuyang palibot. Naghatod po nin matindi mga tugang na baha sa kapalibutan. Digdi po sa Legazpi hanggang po dyan sa Daraga Albay Buda sa kataraning na mga lugar. Baha poan sa tuya tabi na lugar sa palibot. Tod gayud kamo na lang gayud an kamutabi na nagaparatrix pa sa bata kas bago maligaonon tagari man ako nagprograma diyan sa sakuyang opisina. Gari man ako nagprograma ta. Abang kadakol kang apod kada magpromog matabi ako na pagserbihan kamo sa mga nag-aarap. Hello, good morning. Ay, maray naman po. Banggi pa pala ako pa good morning. Yes po, ano po may paglilingkod? Ano po may paglilingkod? Ano po? Halaton ta po sa bulletin number 11 kan Pag-asa, kung igana sindaki panibagong bulletin. Pero ngunyan po, mapod ako ngunyan sa Pag-asa. Hilingon ta ha? Kung ano po ang latest ha? Okay. Sige po. Iyo po. Kasubago, dyan na po sa Guevara Subdivision, lampas sa liog. Ay, gusto ko lampas sa liog. Di pwedeng ko ang mga height mo medyo hababa, mga tugang, hababa ang labaw ka sa tubig. Buda dyan da sa may, actually, ang baha po Kasubago, nagaparaarapon sa kuya, po dyan sa Tula-Tula area, pasiring po dyan mga tugang sa Kwan, pasiring dyan sa Marquez, yan bagang sa likodan kan Kwan, sa may likodan minaagi dyan, sa may likodan kan Divine, sa inutan na parte, may salog dyan, pasisiring po mga tugang sa Guevara Subdivision hanggang digdi sa may parte kan kang Kabangan. Minabulsat ang digdi sa may Kwan, sa may Macabalo River. Malangani si Ihadong Tamdong Hit Kasubago nagte-text. Alangkaw ang tubig ninda dyan po sa may parte kan Guevara Subdivision sa tuya na palibot. Kaya I do not know kung kumusta. Tao digdi po sa Imperial Court Subdivision, mga tugang baha ngunyan. Halangkaw po ang tubig ngunyan digdi sa tuya tabi sa muya tabing building. Gari habo kung ani maglusong ta. Gari nga niya ako abuton ang bandala. Gari nga niya ako maya abuton na bandala. Habo ko maglusong ta. Araruman tubig digdi po sa muya mga tugang na kinamumugtakan. I do not know kung kumusta ang lugar diyan sa may Lapu-Lapu. Diyan tabi sa may Lapu-Lapu, sa may Oro site. Kasubago may nag-apon sa kuya,
ararom ang tubig sa Orosite, siguro mga pag-iriba, damage assessment kita ngunyan tungkol sa baha, ano? Tabi, digdi sa tuya na palibot. Orosite halang kaw ang tubig ka sa bago eh. It most probably, sa mga low-lying areas po kan Legazpi, talagang may baha sa mga oras na ini. Madali lang tamaya po. Hello, good afternoon. Ay, good afternoon. Good evening po. Hello, Maray na Banggi. Maray na gabi po. Yes, Maray na Banggi. Ano po may paglilingkod, bossing? Iyapot lang po. Ano po ang hapot? So, kusina po kasi. So ano? So, kusina po kasi ano. Ano po? Kusina namin. Baba. So kusina nindo ha baba. Ngunyan, ano po ang hapot? Tapos, sugasol po kasi. So gasol? Tabog kung ginawan mo ka. Nagalutaw. Ang naglataw ang gasol? Aday man po ang pigilaw kitubig bossing. Day man po ang pigilaw kitubig. Tapos po, nakalakman siya. Oh, day man po pigilaw kitubig yan. Oh, ilkunan, tangki yan. Baka magsabog. Masarap lang kung may kalayo. Day man po kalayo. May kalayo? Wala mo po. Wala man po. Day man. Parang nakalutaw siya. Oh, ta siyempre, may tubig po. Pero day man ang laugong kitubig tabi. Ta nakasildi yan. Pero, pag natanggal po yung host, di naman yung delikado. Ano po? Kung matanggal man po yung host. Oh, day man po. Day man yan. Day man po yan kayo. Mala. Day man. Ang delikado po. Kung may kalayo, pigasap na nindo. Di ba? Yung arayo mo kami sa kusina. Arayo ka mo sa kusina. Nababa siya. Opo. Tapos, nasok na. Oo. Kaya, nalubog-lugod. Nalutaw na sumasul. Oh. Ang kinatakot ko baka magsabog. Di, basta, pwede mo pong tanggalon so. Araw kayo nag-ipon mo, bossing. Yung bag, ano ang kwan mo? So, diroskas o supigusulbong sana? Ano pa? Ano po ang LPG mo? So, diroskas o pigusulbong? Wala po. Dakil. So, ano? Ano nga ang connection mo? So, diroskas o pigusulbong? Diroskas. O, tanggalon mo naman. Totoo, pag wala ng tubig, tanggalon mo. Dahil man problema. Sarado mo lang. Iyo. Arap po kayo ni bossing. Kung medyo takot ka, duda ka, di mo po paghiroon. O mapun ka po duman sa binakalan mo kang LPG, iyo po ang patanggalon mo. Pakisuyon mo, tabi. Iyo. Opo. Ito na lang po naman mag-aga ta. Kaya wala pa man nga mag-aga. Alato mo lang mag-aga, dumang ka sa binakalan mo, iyo taba ang pakisuyo. Anong tumanggal ka kung medyo natatakot ka, ha? Opo. Salamat po. Okay, bye-bye. Daling muna ito Ate Babes Arancilla na problema tangon yan. Pagkaaga-aga, amo niya na pamatanga na Ate Babes. Yung problema tabi, madali lang ta. Sabi ni sa Marquez daw halangkaw ang tubig ngunyan. Okay, sige daw, sandali lang. Aramong tanong ang report hali dyan. Sandali. Hello, good afternoon. Good evening. Afternoon ka, masyado pigkatara mo. Uy, madam. Pasensya na po ta. Gari, inabutan po ako ngunyan. Oo, tama. Tangunyan bahaon. Magbasa ka sa baha. Latasan takang salbatan. Sige po, maray na pag-ipano lamang. Uy, kami bahaon, kami digding. Saan po kamong lugar? Barangay 7. Oh, yung may ape. Ang Barangay 7, banyo, di ba? Opo. Saan po dyan party, madam? Tang party dyan nagpwedeng bahon sa may salog? Sa may salog, diretso sa tubig pa itaas. Ay, sus ko. Di, diyan pa mo sa may likodan kan apek? Bako, di sa may pababa. Pababa. Saan po party dyan na pababa? Basta naman sa pasiring sa may salog. Iyo, kung halik ka ba digdi sa may bako ikaw dyan kigarusuro simbahan sa kanto?
Simbahan man ka ni sige, sir. Mas kanuan ang pagtataram ka ni. Baga, ano imagine ko po, uni bagang apet. Old gate, sugit bagang alangkawon, paduro diretso naman pababa. Kaya nga ni, uni bagang halimbawa nga halik ka ba rin sa katedral ba ko? Opo, diretso. Maagi ka sa may Max, di ba? Diretso. Opo, yes, correct. Pag cross mo, sa left side ka, digo dyan so dating eskwela, gari suro simbahan na yan sa Adventist, ay sa Baptist. Bako na kumbinsido ka man gari sa kuya, latusunta kang sarawayon ka na. Sabi mo pa, simbahan? Church, man sa naarong? Tapos diretso duman, pagbaba mo duman, may tulay. Tulay. Yes. Oo, grabing baha, sir. Diyos ko, hanggang bubong. Kanharong? Yes. Nasagot mo niya nga, hindi pa nag-subside. Yahay na po sa mga tao dyan. Sa bintaas. Ay, sus ko, kay Rakman Adi. Grabe, sir. Makaskason sa tubig. Dahil hindi expect na araw ka ini. Iyo nga ni. Mga pirang harong daw po, madam, na nagbinha dyan sa lugar nindo. Puro mga 20. Ay, ang aram ko po dyan baga, pagbaba mo, sa left and right side, kadakol na harong, di ba? Sa gilid kan salog. Basta siya, duman sa ibaba, sa may salog, hanggang atop. Ay, sus. Digdi sa may pataas-taas, sa may gate kang apek, hanggang bewang. Ay, sus ko. Maray nga nito, sa mga tao, yaong ka po sa taas na parte. Uy, nagralangoy-langoy. Nag-saral barkan mga magamit din. Dapit sa rakat duman sa may kay, sir, duman sa may kay Atoy, Papines. Iyo. Oo, duman. Bata, maliklumon baga, madam. Maliklumon baga. Iyo nga ni, sir, maningan, nag-ilaw so apik kang niya, ta siguro, so apik, binaraha man, ta sa likod baga kang apik salo. Oo. Binaraha kami digdi, pwedeng si apik, binaraha man. Ay, sus ko. Sige, mag-iringat po kamo ha. Mag-ingat ta. Sir, wala naman sir sa Baguio, adi sir. Lampas na po sa Baguio, madam. Kaya lang, siyempre, ining tubig. Paros pa. So tubig, haloy-haloy pa init. Nagkatag-oran-oran pa buda. Sabi baga, naniniti. Yung bata mapatao ng tubig. Siguro, kung baka mga maaga, alas 4 alas 5, baka bumaba naman yan. Basta pumundo na pamuran. Malinig pa kami sa loob ka na araw. Talagralaog sa araw. At ayun, ang ang problema ta. Grabe. Ayun. Yan ang medyo suparos, medyo kinaya-kayata. Subahaan medyo problemado kita. Takutan. Iyo po, oo. O mag-ingat po. Day ka lamang dyan kay James Coffee. Salamat sir. Good evening. Ang bato na padukan ka. Bye-bye. Salamat po. Bye-bye. Okay, thank you. Bye-bye. Bye-bye. Yan ang gusto ko sa endo. Pag kami naapod na kamo, nawaraan sa kuyang pagal. Hello, good afternoon. Hello. Yes. Good evening. Good evening po. Hindi po sa Lidong. Makaparusan pa? Moran pa? Moran pa? Lidong area? Oo, maparusan ang pagdit. Ay, sir. Sa Lidong. Gen baga sa may tulay, baga. So, ano nga ng area yan? So, after Lidong, igabaga dyan kan sa, ano nga na ito, so may mga cross dyan? Sorry po, sa Padang siguro yun? Opo, Padang area. Kumusta po? Yeah, Padang area. May lamang kumusta ang sitwasyon dyan? Bali, di po kami kay Aras sa may Bason Bridge. Oo. O di ingat po kamo dyan ha. Ingat po Iyo kamo po. sa gari. Makusog-kusog dyan sir Makusog-kusog dyan sir ang ragas akang urang tahaling mayon volcano yan. Iyo po. Ingat po kamo ha. Dayon na mga pilit ha. Okay? Salamat. Sige po. Bye-bye. Okay, Lidong area. Okay, sabi ni Noel na Manalo, yan yung pigataram sa may Karadyonas Rosal, sa ex-Kapitan Halili, pigtataram kami nag-apod sa ibong. Yumigo, duman sa ibong. Yon duman sa ibong naka-estar sa dating Kapitan Noel Halili. Alright. Okay, hello, good afternoon. Good morning. Ano ba yung salbatan ng pangyari niyo? Maray na banggi po. Maray na banggi tabi. Yes. Sa kasuba ako baga Sir Tabi na pag-report. Opo. Yung sa klase kang ate ko, talagang naba so arong ninda. Ubus nga na ida so gamit. Saan po yan ang area, sir? Barangay 7. Itong pigataram sa kuya kang babayi? Yao na nga isinta mo niya sa katedral so mag-irin at ay Rasman so mga gamit. Dati po, sir. Na iligtas mo sa laptop. Dati po, pigbabaha talaga dyan. Ang unyan lang naman. Sabi, dati kung rining gabi na mansin da sa square. Nasundan mo yan. Ito nga, ito ka klase kang hagay ko.
Naubos na sa gamit. Dapat ko ta gayo nag-iribakwar ano? Nag-iribakwar ko ta gayo dapat. Ano, sir? Dapat ko ta gayo nag-iribakwar ko ta kasaba ko Iyo, nakaibang wartinda, bakatapos na kang ano, kang bagyo, so nagluya na daa. Iyo nga ni. Paano kaya na? Baha na paano kapag makaalsa kang gamit mong maurano na buda baha na? Ay, ito na nga, pero nagkaurong ng aking kasubago, nag-iibig man to. Ay, sus ko. Pero ngunit, sir, yan, na sinasabi ba katedral, nag-ibakit naman. Importante, sir, maski binadyan, importante po, buhay kita. Buhay. Okay, sir, yan, Kaya sir. kung magari pagpasalamat sa mahal na Diyos, maski na damage sa property, masalidahan po yan. Buhay, importante po na maray ang buhay. Maray na bang, sir, kape na tabi. Iya po, salamat tayo, sir. Salamat. Okay, sir, okay, bye. Thank you. Importante, tabi mga tugang ang buhay. Maski na wara so gamit, naraot na baha so harong, may nadumog o kung ano ang apod kaan, ipagpasalamat niya to sa mahal na Diyos. Baka yung tabi ate babes. Ipagpasalamat sa mahal na Diyos, taday po kibuhay na nadanyaran. Ang buhay, dapat niya to na ingatan. Yan ang mga gamit naan, masasalidahan lang yan. Mababaguhan man sana yan, mga tugang sa pag-abot kang panahon. Kaya po, dapat natong ipagpasalamat manggiraray, takita mga tugang sa pag-agikan bagyo, buhay. Ange Galero, may dagdag na report. Good morning, Ange. Yes, maray na banggi tabi VP Henry, maray na banggi sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag niya tong impormasyon digdi sa luwas, abot na sa tulak kan sa tulak ko siguro VP Henry, abot na ining tubig digdi sa Barangay 23 Imperial Court Subdivision. Ngayon niya na pagkabanggi ang nanotaran niya to. Alam mo na, Angie, na exact location tabi nindo? Taon kami digdi sa luwas na nakang-base. Taon kami sa may base lang. Oo, di ka mo naglabas ka sa bago na medyo may ornada ang bagyo? Luwas kami VP kaso nag-skip kami ta medyo bako na wala nang zero visibility na kasubago sa tinamo VP. Iyo ano, sige, paano kaya kasubago habang nagaprograma si Pio, si Edwin, kadakol kang nag-aapod sa ko na baha ngayon sa Marquez, sa Langkaw ng tubig sa Guevara, subdivision, etc. Kaya medyo na mamatian ko so agonikan mga tao, garapig gugumusan sa kuyang puso. Yes, iyo po, VP. Kasabago, habang nagkakaigwanin na until now, halangkaw ang tubig duman sa Marquez. So, di ko makakalawas pa siring duman? Dahil nakakayanan VP digdi makaluwas, medyo abot na nga ni Gajin sa tula kong tubig digdi sa Sige, Maybay. malibong ako kang pailin ni nagbalik pa lang ka mo sa stasyon na ba, digi dati? Yes, VP. Di ka mo nagpailin ha? Pigbabaha digdi. Okay, sige. Kumusta ang sitwasyon dyan? Anyway, VP, yun ini ang sitwasyon digdi. Talagang grabe na ang tubig ba digdi. Pasiring na ini sa paluwas na ini sa main road. Okay, na hindi sa Kalabaan ka ng Rizal Street. And nahihiling ta na may mga nagkapira kaming nahihiling digdi mga debris. Siguro mga basura na ini. Inabot na pasiring o paduma na sa luwas ang estado kaining mga pinag-aanod na basura. Pero duman man sa may inutan na parte, sa partikular na sa may barangay Kabangan, syudad ni Legazpi, partikular na digdi VP sa may Esteves Hospital, ining tulay digdi, may nagpaabot sa tuyan informasyon na sumino pa na ang tubig baha digdi sa barangay Kabangan kan syudad kan Legazpi, pasisiring na ini dyan sa may Puting Daga and sa mga interior barangays kan Albay District. May Sir Roman na nagpaabot sa tuyan ng informasyon na dyan man sa Barangay 15 talagang inabot naman sa sobra na sa tulak kan mga tawaan na tubig baha. Sa ngunyan na halos nag-arasikaso na sinda kung paano rin dahil sa salbaran sinda mga propriedades, mga gamit. Pero talagang dahil na pwede o kaya may nagkapira na nagtataram na not possible na dyan sa interior barangays kan Albay District. Grabe na nga ni na-experience dyan na tubig ba. Nag-follow up naman sa DPWH, 2nd District Engineering Office, ang sharing na bagay sa pagi ni spokesperson Richard De Jesus. Alagad dyan nang sinabi na sa ngunyan, dahil pa man sinda makakapaluwas ni situational report naman sa mga tinampo
na pwede o kaya pwedeng agihan pa o kaya dahil na pwedeng agihan dahil lang sa pinagbabasehan maninda ang estado kan tinamputa o kaya panahon dahil lang sa bagyong Ginta. So far BP, iyan ang update digdi sa luwas sa may Imperial Court Subdivision and iba pang part kan All Albay District kay bawat man ginari digdi na bilog na tropa. Ang Sigalero, DCGB. Alas 10:26 oras po digdi mga tugang sa Pilipinas. Hello, good morning, good evening, Migo. Hello, sir. Apot ko lang, grabe ba ganito sa Legazpi? Ano, so pag station sa Legazpi, tinagdala? Actually, Migo, yun nga na sa mga pwedeng i-check ko tango niyan. Kundi baha pa eh. Di makakaikot kimaray kami. Hindi baga? Kasubago sa interview ko kay Mayor, so pumping station na, nakahanda. Buda, may taga DPWS naka-standby duman, susug sa meeting. Oo, bata sir DP na gana. May kon baga iyan, igo baga iyan kung babalikan kusukan mga panahon na rason kung bago ang pandaron, garo may pigahalat ang bigo na tama na kuwang kitubig? Oh, sir, simple yun man sila bagang kaputa. Lumag mo sa bilog ng Legazpi, tayo pa pwede? Actually, ako nga ni Migo, garo gigutom ako kan hapot mong an. Oo, sir. Dahil man, sa tuya baga ko tayo, baga ang purpose kan, sir. Bata ginasusan ang billions of pesos. Sina kung nata diba? O ano man ang anong yung standard kung daiyan inda? Dahil ako mataramo. Tulo ba yan pare? Victory Village. Bye-bye. San Roque. San Roque. Oh, di ba? Tingon mo sa ang tubig kang Gibara. Tabangan, napigat report. Diyan sa may sa emo. Panagat pwede. Paano? Malubog na sa Legazpi bago yan, Pandaro. Iyon na nga ni iyan. I-verify mi sa agang pagliwanag kung pinaandar o dahi. Sir, sana. Salamat mo saro yan sa mga magayon na for follow-up na istoryang yan. Iyo ba, sir? Iluwan mo, ang purpose ka, tangan hindi kita baon. Yes, pero yung sitwasyon, maapot kita kung tatabi na kita, anong rason? Yun man sabi, sir. Tama ka dyan. Ipahapot na may gusto ang pagliwanag, ha? Okay, thank you, Migo. Alright, thank you. Balido itong hapot na ito. Mga tugang kung ano nangyari. Hello, good afternoon, good evening. Good evening. Yes po, Maray na Bangge. Ano lamang po? Bakit masarap ka? So, mga ikog-ikog na sa napuan kan bagyo. Taapudan ko muna ng pag-asa. Baka, ay kundi 11. Halat-halaton na lang so 11 na bulletin kang pag-asa. Yo. Talaga, katawagan lang. Halat-halaton lang so 11 na bulletin para makumpleto ta sindakan data, ha? Yo. Sigurado ka? Opo, mamaya. 10:30 na eh. Medyo alanganin kumaapod ako ngunyan. Okay. Sige, bye-bye. Thank you. Alright, bye-bye. Okay. Manay Milagod, Maray na Banggi. Yes. Ano lamang po may paglilingkod ta? Uy, kumusta dyan sa may area nindo? Pigbabaha baga dyan? Gusto sabihin mo, ini pala na source kamba dyan sa may lugar nindo. Haling... Kami ang primerong iabutan sa Legazpi. Bago ang barangay 8, bago ang barangay 7. Kami ang primerong bilaw ng baha. Sabi ko din nagtama sa barangay 2, ay sa barangay sa Legazpi. Tama na yun. Bisanan, ang tubig dyan sa endo, minaluwas din sa barangay 7 ba ko? At kanina yan, si Primero, tita Maam, barangay 2. Ano naman ang inutan sa barangay 8, sa barangay 2? Barangay 2, barangay 7, Sagmin. Connecting barangay 2, barangay 3, barangay 5, barangay 16. 7, 8, 17, ito na yan, tagiman ko na Boss Glenn. Digdi minaluwasan sa may kanto kang barangay 18, sa may St. Agnes, di ba? Sa may DILG. May DILG. Opo, tabi. Sus ko, gusto sabihin, halang kawang tubig yan sa lugar na. Bata nagbaba na sa tubig. Ay,
Di ano ko Ano oras Malipad din na maglagkaw ang tubig. Iyo, ako sa iling ko, baka magpundo na ang uran. Baka magpundo na. Pangagyan mo naman yan eh. Amo. Ito, i-clarify ta sa pag-asa, Giraray, ha? Pag-abot kang bagong Di ba ganang urano naman, Iyo na nga ni. Sana pumundo na muna anta. Kadakot kang binaha na lugar. Atak yun si King. Anong itsura ni King niya? Naka-miniskirt o naka-short? Naka-miniskirt. Alam mo ang pigibo ni Henry Casuago? Opo. Kapot ni Kapitan na boda nagkagawad Gladys sa ibong pinto. Oh. Ako mandigli sa ibong kapit papalusot nito paros. Ano kano'y kanaulag sulanom. Ay, sus ko na pangyari. Oo. Kaya, dumugong si kanay mo. Di... Halato na magliwanag para maghalik ang dugi. O ngunyan pa, sana pwede na magpalak ang dugi paluwas. Ang sikreto kaya, digdi, pag yaong pa sa tubig, dapat sabayan mo na. Ay, yung manang ganda, no? Nga rin si dugi, darang ibubulos kang tubig paluwas. Correct. Matibay yun talaga. Yung manang pwede. Mapagalo na yung pobre. Pumundo ka daw dyan. Bata man, para tigtawan ta kay kilod, mayaman na plan. Ano duwan? Sa next week, sabi, igwa ka na. Okay, sige, salamat. Salatong ko. Sana na-update mo na sa pag-asa kung ano na. Alanganin kaya 10:30 na eh. Alanganin, mapura ka 11 or 11:50. Alam mo, available dyan sa municipality. Oo. Mas tranquilo ang pangganog ko. Parapon. Profundo daw dyan, Henry. Ininotan taga. Okay na. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Sarawayo na. Jesus ko. Sabi kang texter ta ha. Madali lang. Opo sir, kuri ka dyan. Ang buhay ang mas importante, kaya magpasalamat talaga kita nindakula sa mahal na Diyos, taang material na bagay siya man Giraray ang mabalikaan. Tama. Hello? Hello, Maray na Banggi, Sir Henry. Maray na Banggi po. Kumusta ka mo after the typhoon? Muli bag na Sir Henry, nakatuwang kami sa Aumi. Saan po ka mong lugar? Hindi po ini sa Castilla. Ay, sus. Makusukong Sir Henry ang urang sa Pultaro. Iyo. Saan ka mo sa Castilla po? Hindi ko po Sir na Matik. Bados ka po? Hello? Hello po. Bako ka man bados? Kapag bados ba gada, nabubungog? Sige. Okay. Sige po. Salamat Opo, bye-bye. Iya po, bye-bye. Thank you. Alright, okay. Okay, sandali lang. Kumusta unta sa mga areas na... Good evening po. Yes, Maray na Banggi po, ma'am. Taga-saan po ka mo? Taga-saan po ka mo? Taga Marquez po. Marquez? Iyo nga nang sabi ka sa bago. Halang, kumusta po ang tubig mo niyan sa Marquez? Ay, iraki Diyos, alam kahon. Ay ko. Saan po ka mo dyan, Madam Parte, sa Marquez? Digdi po sa Barangay 14. Ang 14... digdi po sa Laukang Arong, sa Patuhod. Ang 14 po, so digdi maagi sa may... May Divine. Sa may Divine? Duro-diretso po yan, adi. Gusto sabihin, madam, suminap ngay sa tubig duman sa may salog, sa inutan nindok? Kaya, ngayon daw so pinagibong pumping station. Tama nga po. Kailangan kiserbe sa Legazpi. Oo, dapat makusog ang bulos ko. Sayang man kay tubig para gastusan ki milyones. Dahil man kiserbe sa Legazpi. At iyo na nga ni. Oo. Norin yan magana. Kung lunod na. Sa aga madam pagliwanag, taihaputa kay Mayor Bura sa engineering. Tugakurang na. Iyo na nga ni iyan. Hanggang saan ang tubig ngunyan, Madam Sendo? Sa baba, may isang arong, sa natad, dodo, patikap. Yan. Arog tama, mas tama. Ika talaga, sir, basta mga bagay na arog ka yan. Napupungog ka. Mas disente so tatara mo na sa tikab. Sa tikab. At suntakan sa rawayon ka dyan na.
Ay, sus, sir, kung araw mo sa nang Diyos me. Papaiton mo. May marikong day kaming gurang na. Kaya na nakakalakaw. Kung bigla ka pong lumabtuduan, piling lataw ito. Kung kagurang na. O di, mag-ingat ka mo ha. Mag-ingat ka mo. Na ni sir, nagapara. Ura na naman. Iyo Dahil pa nagbababa sa baba. Pero sa digdi sa law kang araw ni, nagbaba naman sa tubig. Oo. Pero madam, tama ito big sabi ni Manay Milagod na habang daan nagbababa ang tubig, sabayan mo na kilimas. Nga nung sudugi, makasabay sa takuan sa tubig. Ano po? Habang daan nagbababa ang tubig, sabayan mo na kilimas. Nga na po sudugi, sabay na ibibulot. Ayun nga ni sir, para patanga na baga. Kaya pwede man. Iyo. Kaya dapat sir, sarong timana din nga ang opisina. Iyong Tamang nilimpya. Sige, tailingon ta sa aga kung mapakiurunan ta si Governor Buda, si Mayor, kang one day na iyan. Iyo, mas kilamang duwaw tulong aldaw. Iyo po. Ando na ko, pag nasa siyang kang provincial government o kang city, baka mag-extend po kita ng mga perang Kaya mahiling ni Mayor sa agang Iyo po. Bistroso kang Legazpi. Iyo po. Tama ka po dyan. Okay. Ano mo naman sir na sa pumping magana man? Muna, sudigdi man lamang sa salog ni sir. Yun naman lamang ang priority ni Mayor. Tayo man sa nang nagpapara baha pagadigdi. Ang market. Iyo po ang mission ta sa aga madam. Ihapot ang priority man lamang ang samuyang salog. Iyo po. Oo. Iyo po. Salamat. Salamat po. Okay. Alas 10:40 o 37 nin pagkaaga. Ano tabi ang pumping station, engine driven ba o electric? Kasi kung brownout, ang pumping station tabi may generator yan, engine driven yan, may generator po yan. Takan tinesting iyan, inagurara ni Presidente Aquino, Noynoy Aquino. Yaon po ako naman, pinaandar po ito, igong machine, na may crudo, pwede po siyang dikuryente. Okay? Iyo tabian ang ihaputa ha, kung ano man ang gadyan. Madali lang tayo. Klaro ta kay, may apunan ako, baka si Dr. Cedric Matapa, may hapot ako sa iya. Hello, good afternoon. Good evening. Hello? Yes sir, maray na bang po? Good evening, sir. Okay, ano po may paglilingkod? Putun ko lang po, sir, digdi sa puro site, baha naman. Opo. Kung papagana naman po, sana ko ta sa pumping station, ko ta digdi, nagkukulpa naman ko ta, masipuro para sa tubig. Iyo nga ni. Saan sir abot ang baha dyan sa Indo sa Oro site? Hindi po kaya ang naglampas na sa tinampo, paiksa naman. Paiksan, hararom ano? Hararom. Oo. Opo. Sige po, tabi sir ha, ihaputa yan, tabi ano? Opo, sige, thank you ha. Alright, madalanta. Balungkodon apudan si Mayor ngunya na banggi. 10:40. Balungkodon apudan si Mayor, madali lang ha. Uningan ni good evening sir. Pwede pong press release ni Governor Mayor sa 1 week office, private government office. Aram po nga ni, iyan po na iyan po na pigtataram lindo. Questionably pa yan ta. I doubt po kung sakop kang order ni Governor Buda ni Mayor ang mga national government agencies. Iyan na sa regional center. Ngaya DA, DPWH, Department of DepEd. I doubt kung sakop yan kang order ni Mayor. Ang hilingon ko ha, apudan ko si Dr. Cedric na po, saro-saroon ta ang problema tango niya na banggi ha. Basta na makauron ta. Lang ha. Cedric, iyan ang i-clarify ta. Okay, madali lang ha. Ihaputa iyan. Ako duda ako ang LGU po, dahil mang jurisdiction sa mga national government agencies. Unless na may bagong regulasyon ngunyan. Unless na may bago tabi na regulasyon. Dr. Cedric, maray na banggi tabi. Maray na banggi. Opo, sir, nagapod po ako ta. Primero, may gusto kong i-clarify inin na so
Iniluwas baga ni Governor na advisory tungkol sa suspension of work sa AGA? Na ang nakasabi, private and public offices. Ano po ini? Sakop kayo ni ang mga national government agencies ta dyan sa Rawis? Sakop kayo yan basta nasa loob ng probinsya dahil ang purpose kayo yan, tinamaan kita kibagyo, expected na may damage. Maling, sinda baga, dahil man ang maralaw, kung mga prioritization, kan pagreparo, kan mga danyal o mga epektos sa sentang harong. Oo, tama ka. Bata, dakulon ang baga sa Legaspingon yan, sa Daraga area. And then second, i-expect na binaha kita, tapos may mga obstruction sa tilampo, so hampered ang movement nila. Ayun. Bako pa safe. And then third, habang dahil silang trabaho, marireduce ang traffic, tanga na makabuelo ang government sa pag-clear tama nga maging quickly accessible ang mga tinampo sa Albay. Opo. Okay. So, itong order ni Governor applies to all? The private and public. Private and public government agencies. Opo. May sarunig di sir na request sa mga taara mo, medyo parawas na baga sa Baguio. Tapos na nga, lampas na. Baka daw itong 1 day sa AGA, pwedeng ma-extend pa kay mga how many days after kan assessment nindo sa AGA? Sa damage? Depende. Hilingon ta ang sitwasyon sa AGA. Tadeta pa na ko ang extent of damage. Iyo. Kanya kung ang extent of damage, posible iyan. Pero kung sa hiling ta, kaipuhan man, lalong-lalo na sa private sector, kung maka-apektar man sa pag-restore kang economy, apektado, dahil sa kaipuhan na extent. Iyo. Nasabutan ta po yan mananggad na sitwasyon na iyan. So magkakaigo po kamukigari damage assessment sa AGA kung pwedeng i-connecta ito sa resumption of work tabi nin Pirang Alda pa o yun na lang itong 1 day? Ako sa hiling ko 1 day sa natabi. Ako yan, Henry. Baka kung mag-extend kita, mas lalo kita naman ang mag-cause ki damage, lalo na sa business sector. Iyo baga. Ang 2 days ka, 3 days, medyo magabatan sa negosyo. Bako sana, kadaglan yan kasi daily wage yan. No work, no pay. Yes. Pati sa government office, medyo apektado sila kan serbisyo sa publiko pag nagkataon. Tama yung mga services sa kaipuan i-provide. Paano yan kung data palaugon? Kaya mas probably 1 day lang talaga yan. Iyo po. Okay. Sige sir, bago takapubuhian, any report po na medyo magabat-gabat sa lado kang probinsya Kanalbay sa imong opisina regarding kay Typhoon Kinta? Sa mga flooding, ayos lang. Pero may mga matagas talaga ang pa yung lesson na pinaibakwar. Pero habang mag-ibakwar, gusto magpa-rescue. Iyo. Kasi dapat din na yung pagkotron. Paano? Dahil sila nagpinsar. Kaya kung madiskwento silang magadan, dahil mas sila nagpinsar na magadan sila. Ano? And then second, na magabat-gabat, ito pang sarong Biyernes pa nag-advisory na kita kung totoo man ining report na may missing na buhatan rapo-rapo. Buhatan? Para sira. Gustong sabihin, kung totoo man iyan, kaya pa naming mabalidate, kung totoo man iyan, nagluwas na kasi bagong agad naglawod. Biyernes pa kita nag-advisory. Natatali sila nagdadangog. Masabi man dahil nagpinsar. O kung araw ka iyan na madiskwento sila, dahil man sila nagpinsar na talagang madidiskwento ba? Pangyayari, buhatan, rapo-rapo. Ayan ang magabat-gabat sa na sitwasyon na pagsimbag ko dahilan magabat talaga yan sa mo naka dahil nagtiwala sa tuyang advisory para sa sendang kaligtasan. Iyo po. So effort pati nindo, grabe na. Pati Saturday pa po ito, di ba? Friday afternoon sa advisory. Friday pa. Tapos Saturday, anticipate pa sa mga parasira na habot ang maglawod sila kapag mga pirang days. Imbes na makadakop silang sira, sila ang madadakop kang paros. I see. Na-double check na po ito sa LGU Rapo-Rapo? Ako na ito, baretang ito? Dahil ko pa nababalidate. Pag-una ko nga na Rapo-Rapo buhatan, pero siguro mismo nag-apon kay Mayor Aguas, negative sa buhatan Rapo-Rapo ay Santo Domingo. Kaya sabi na ko, Rapo-Rapo da. Iyo, tambuhatan, sakop kang kwan, kan Santo Domingo ba ko? Iguaman kibuhatan Rapo-Rapo. Yun. So pwedeng duman sa area ito. Dahil pa po kamong kontak kay Mayor o kung sisay duman sa LGU? Dahil pa kami nakukontak. Pero ang
sabi naman, may report na sutulod akan pito, yaon da sa Samar. Ang hapot ko, kung yaon sa Samar, nakabot siya na duman, may bangka or inanod kiukol. Kung may bangka, kung sasabihin, nakamali siya ng maraot, nagilid sila. Pero kung tulos na lang sa opat tayo, daling bangka, meaning, napadpad sila duman kanukol. Iyo. Kaya yan ang mga istorya na dapat pang mamalidate sa aga. Pwede nataman talaga ta na kung totoo man na natama ba ta nagsira pa na may padagada araw ka na medyo na sentro so parte kang Rapu-Rapu area lalong magkakaproblema. Okay. Ikaw magkakapaano kita sa mga experience at ng iba minakomentar. Iyan ngayang bulletin na yan sa pag-asa sa naiyan. Iyan ngayang advisor ng iyan sa PDRRM sa naiyan. Ay mga araw pa kayo na tao dapat halion ta na yan ta. Dahil man kitang ibang pigmamawat kundi ang pagsalba kitawo. Correct. Okay. Sige tabi Dr. Cedric, salamato na maray ha. Pwede ka na magpahingalo. Pwede ka na magpahingalo. Pwede na? Pwede na, pero maski mapahingalo, matrabaho mag-iraran. Hindi na ako mapahingalo sa opisina. Lalo kung minapun pa ako sa imo. Okay lang. Takaipan ta pang servisyo ta. Ikaw pa kayo mga tao na nag-ahanap pa kayo informasyon. Yes, totoo yan. Salamaton pong maray. Salamaton. Salamat man tabi. Thank you. Alright. Dr. Cedric Daep, mga tugang kan PDRRMO. Alright. Uni, baka may connection sa Rapu-Rapu ini. Hello, Manay Milagos. Sabi sa Rapu-Rapu, baw. Ang totoo, may barita ka kainin? Mapaluson lang da, day magkiuran. Dede, may barita ka kainin itong nawawara na ito na parasira? Day, man ako nung barita ka. Baka tinalbusan nga dyan sa isla. Iyo. Sa Robaga o to sa Samar ba ko? Iyo daw. So, kaya ba? Oo, baka lamang yaon sa na yan kung siya ay nakagilid. Ilang si signal. Tama pa gano'n ba yung signal duman? Yes. May party kang may party na kang Rapu-Rapu Island. Iyo. Sa hayop na ito. Basta mo niya, ang sitwasyon duman sa Rapu-Rapu, dahil naman danguran, pero kapasog ang paros. Iyo. Nasa dagat pa kaya. Open. Ko duman. Iyo po. Okay. Ako doon mo lang sa Nina na magkapina. Iyo. Okay. Salamat. Sa Nina. Ako doon mo sa Nina. Opo, Chanina. James Coffee kita. Salamat. Alright. Kuya Henry, baha man kami digdi sa bunot. Ako gusto kong apunan. I-text ko si Mayor ha. Sa bunot baha, sige ko kalimaskan salami. Dapat palan sa masunod, Ronald, mga duwa kitang auto, Tulo kitang auto na nag-iikot, Ipagamit ko kay Derek doon sa auto ko sa masunod. Mag-ikot-ikot lamang sentro kan Legazpi. Dapat palang tuloy. Tangani na araw kayo niyo. May bunot area, situationer. Hello, good afternoon. Sir, pakibaba po kang volume kang radyo mo. Nag-feedback po. Good evening. Yes, sir. Maray na banggi. Muli ko may update lamang ito sa pag-asa kan rainfall sa lantas na paro. So, uran ang daw, tabata. Siyempre, bara pa ibang lugar. Iyo, migo, halat-halaton tata 11 ang next bulletin po ninda. Oo, makya po to tabi subo yung range 10 minutes na lang bago mag alas 11, halat-halaton ta na kwanta po dan tataw. Oo, tama, mas focus lang kita mo yan sa uran. Konsigan dagdag ka doon, sumanga na bahaan, epektado. Iyo na nga, sa bunot pala nga, naglima sa mga tao. Ayun pa sa PNR site. May tubig man. PNR. Ang PNR, migo, bako yaon digdi sa bunot area yan? Oo, magkasunod. PNR yung bunot. Malaray ka dito sa Gugon. Nalo sa Bicol Memorial Park, di ba? Sa kanto? Yan ate. Kami nagkarando sa mahirap ng Diyos at least. Yes. Alat-alaton kami ba? Alat-alaton ta. So, bulletin ha? Alat-alaton ta. Okay. Thank you. Yes, sir. Thank you. Alright. Alat-alaton ta si next bulletin. Pero, bago sa bulletin, i-text ko daw si Mayor kung mata pa. Ako kung mata pa si Mayor Alat ko na. Baka pinida ang pandaron ang pumping station. Dahil kung i-text ko muna po, ha? Taara mo, kung pandaron mananggad, baka makaskas na so tubig. Madali lang, ha? Good evening po. Yan. Takon ini mathematics pag ini. Good evening po. Aha. Madali lang.
Okay, madali lang. Yan, okay? Teksta. Halos iba-ibang parte kan Legazpi, mga tugang may tubig ngunyan. Ang pinakahala... Maray na banggi po. Maray na banggi man. Yes, si po ini. Si Manay Orting. Oy, maray na banggi po. Taga, asan po ika nga ni haling nag-aapod na lugar? Ni kapit bahay mo, Barangay 23 po, pero ni kami sa relocation site. Digdi sa may... Nangumusta lang ako sa imo kung ano nakalagawan tubig nindo dyan. Kami nga ni, umalaw na sa balkon mi. Iyo, ay digdi po sa mo sa DCGB, lampas tuhod po. Halangkaw digdi pa, kaya di pa nakakalaw sa automi, talampas tuhod. Kaya kun, kasabago, may nagbalo ako nagkakawasan na baga digdi sa auto, digdi sa laog, muna mga motor, tapos nakabot na sa makina. O kasabagon, minabalo akong maglusong, uminatras ako, tamay madudumog. Iyo. Oo. So, lalo na dyan sa may area nindo, mas sa baba dyan, di ba? Daiman kami, po pangalipat mo digdi sa relocation site. Ngunyan man lang inimalaw sa balkon mo, siguro high tide mo yan. Siguro, adi. Nag-apaw-apaw na digdi sa balkon mi, pero ang sala may ranggawon. Iyo. Kaya, sa mga kapitbahay may medyo ako abuton, tabing mababa, pati parilipat ko na. Iyo po. Uy, mag-ingat ka mo dyan, takon halang ko ang tubig baka. May, may masigpasok ka mo dyan. Siguro sa mga kabarangay ko dyan sa may chapel, nagsasaper naman kibaha, ade. Iyo, tain ng chapel baga, mas sa baba ini, tabi. Taon nga ng DCGB, baha kami sa ampangan mi. Sumubil baha mi dyan sa Indo, digdi sa muda pero mo niyan, nalanggaw na digdi ang tubig. Tapos sumubil mi, di nakakalawas, lagpas sa rueda so tubig eh. Iyo, digdi baga sa laog mi, may mga yayamanin naman, nagruluha sa putsita. Kaya, diyan po sa may chapel, mas hararom dyan, tahababa na parte kumpara sa DCGB building. Sana nag-serepte naman sila sa buhay nila sa grabe talagang tubig. At ayun na nga ni. Besa na madam, tao di si Mayor, nag-text na po dan ta kung pwedeng ipampiyan, paluwas. Mukhaon to si Mayor. Mata pinukaw ko. Mata. Ang duda ko talaga high tide. Iyo, baka, ihaputa. Taon-taon, tama 5 minutes before 11, pag 11, maapod ako sa pag-asa. Iyo. Ihaputa ko na kahit. Sige, para duman sa may mga radyo. Opo, salamat. Keep safe na lang ka. Yes. Makatakot. Opo. Sige, Henry, salamat. Okay, thank you. Alright. Nag-text back na si Mayor. Apudan ko si Mayor Rosalta. Hagadon ta daw an pahayag kan sa tuyang alkalde. Mga tugang sa likod kaining paglagpas kang bagyo pero baha po ang nawalat sa tuya sa palibot. Ay, yaw na po si Mayor. Mayor Noel, maray na banggi po sa imo. Mayor. Hello, Mayor. Hello? Yes, Mayor, maray na banggi po. Yeah. Opo, oo. Siguro po nakaabot na po sa kaaraman mo ining sitwasyon tangon yan sa Legazpi na yung baha. Actually, Henry, ang baha na sa Albay District lang. Albay District. Tama. Sa may Marquez po Marquez, Barangay 15. Ang Legazpi Port, wala kita masyado. Okay. Kalm, lalo na sa mga coastal area, coastal area, Henry. Opo. Dahil kitang balita, maski victory. Iyo. Ang talagang buminaha, nagkaigong plaskad yan sa Albay. Ali sa bulod, sa tubig. Iyo, Pero sa Legazpi Port, Henry, negative, Bako kita masyadong problema. Iyo. Ang mga pigayos milang yan, so mga medyo na harang-harang lang. Iyo po. Sa main highway. Digdi po sa may Ang baha, Henry, grabe sa Barangay 15. Hanggang Barangay Moyod. Yes. Yan ang Yes. Hanggang Moyod, 13, 14, bako gayo. Pero piyagihan lang, 15. Medyo, ito ang baba. Iyo po. Ikaw ang magkidit sa 19, 18 nga ni, bako gayo. Iyo po. Pero yun, hindi sa may samo sa Imperial Court, sa DCGB, medyo may malang ka. Pero yan, pero bako yan, grabe. Kaarugan dati. Haling Macabao area. Bako yan. Kung hindi mararibok ng tao dyan. Bako yan, Henry. Bako yan expected na baha pa. Ang grabe talaga, 15. Iyo po. Okay. Iyo man sana ang grabe 15, 13,
Moyod, yan tulong yan. Opo. So ano tabi yun ang advice ta kaini sa publiko ta kasi bago nagapararapon sa kuan mga tawong ini? Yes, actually, kaurita si Kapitan, sabi ko na de nag-arali dyan, aram na low-lying areas yan. Oo. No? Sinabi mo ni Kapitan na in-advisean niya. Kaya sabi ko next time, Kapitan, de pwede na na pag-advise mo din, dapat kita may pigapod na force evacuation. Ayun. Tasit kita eh. Ang ko naman, although big padaran mi nag-rescue na kita BFP, pati po ang IMT ta. Opo. Nagpadara kita sa mga dapat may mga balsa bagta, may mga kuan ba kita so rubber boat. Palaog ta na sa bago. Pagkatapos tulos ng mga before 9, palaog ta na. Iyo po kasi bago na i-report kan pag-iriba mi. So mga rubber boat na nagkain. Kasi aram mo Henry, yan ang notion ta, no? For zero casualty. Di kita pwede mag-rescue at the time of the typhoon is still there. Delikaduhan yan. Yes. Oo. Kaya nga, pigsabi ta, preventive kita. Kung may sarong mag-day talaga maginibo, palaw kita pag day na so, no? Kasagsagan kang bagyo. Ayan. Okay. Sarap po kaya ako napaapod po sa imo ta. May mga texter kita, listeners, na nakaka-mention kang pumping station. Ini pong sitwasyon na ini, kay puntang pandaron po ang pumping station, dyan sa... Actually, kunyan, kung sa Legacy Port, kay puwan talaga. Okay. Ining pumping ta sa Albay ini, medyo arayo ini. I see. Okay. Sa Albay na ini. Okay. So, ang dalagan kay ni Mayor, sa Macabalo River ba ko? Dap-dap area? Actually, ang kay puwan ta dyan sa Albay, may kulang ta dyan, so piapuntang detaining pond. Oho. Dapat may detaining pond ta dyan na ilalaan. I see. Mga 2 hectares. Okay. So maski bumaha dyan, dahil man po mapapamta, dahil connection pa siring sa... Ay, arayo yan. Arayong Marayan, Henry. Arayo. Iyon. So mahalat po kita na mag-subside dyan, na areang yan. Kaya po talaga, may detaining pond dyan. Oho. Kapag bulos kang tubig sa bulod, dapat may pinalagan mo na. Pareho kan mga nasa yaon duman sa Global City. Dapat ang primerong bugsok ng tubig, dapat may bulusan mo na nararo. May titipunan. Pero pond. May titipunan. Ang ka detaining pond. Yan ang bigabakal tangoy na loto digay sa may barangay 19. Yan ang balak ta. Medyo nakulang kwarta ini. Duman ta papabuluso niya, dapat may pipe kita. I see. Para pagbulos talaga, duman mo na madalagan. Iyo po. So, pag igwa ka ito, pwede siyang gibuhan ki paagin na dumalagan sa pumping station, tabi Mayor? Dahil bako sana, ang importante, dahil magdalagan sa mga harong, duman muna sa detaining pond. Ayun. Saka mo yan ibubulos mo pababa na sa Legazpi. Ayun. Kasi ang primerong ragpa, Henry, dahil kakayanong kampam. Makusog yan. Okay, so medyo makusog kaya yun. Hindi kaya Henry nasa bulod. Ang analysis ta, aloy na nag-uuran kita, no? Tapos so tubig talaga Henry sa bulod. Pag talaga yung nag-impound yan, bigla yan mababa. Tasuran baga makusog. Yeah, iyo po, totoo. So pagbagsakan na, di bilog yan. I see. Nalasyan ako sa barangay 18 dahil masyado duman sa puting daga. Okay. So kasi subig bilang ta, nagpuong kita mga 5:15. Natapos kita mga 8:40. Correct. Oo. Makusog talaga sa oras. Almost 13 oras. Prediction. Ang medyo lang kuan di Henry, although dahil magtanagkuan, marami nag-uli kami ni Cedric. Ang analysis kang pag-asa, mga 8 to 10 pa. Diba? Correct. Para nag-decide kami ni Henry na o ni Cedric tala 5, no? Takong day 12 o'clock ko ta, pina-off bina, no? Kaya may mga stranded na mga taga SM, pagpakaraon ta na lang, no? May mga nag-stranded kita, mga 200 na yaon dyan ngayon sa mall, pero pinakaon ta na. Ano ito yun? Mga empleyado po ito? Na stranded mo? Empleyado kayo mga kanya-kanyang mga istindahan. Ayun. Ikaw kitang 150 sa SM, then gabos man accounted ta. Ayun, very good. Pinaka-count na naman, pero data na muna paulion mo niya. Tapi data naman doon rinda kung baha. Baka sa aga ng aga, para sigurado. Pagliwanag na po siya pwede maguli. Pagliwanag. Yeah, kasi sa ngayon, Henry, medyo delikado ta. Kaya sa manarap sa mga rulian ninda, medyo banggi na. Okay. Sa ibang mga malls ta, Mayor, na mang ki-stranded, is man lang?
Ano report sa inyo? SM Ayala Gabos, igwa. Igwa. Ayala, Oo. Kadaklan SM Ayala, igwang diit, mga 50. Oo. Then sa Gaisano, diit man lang ata. Ayun. Okay. So gabos po ini dapat mag-uli sa aga na pagliwanag. Oo, Safe kasi ang mas tanim. safe na, dyan na sila magkaturog. Oo. Okay. Matanaguran-uran pa. Iyo baga. Totoo po halatong kuan bulletin kang pag-asang 11. Pero actually, wala na sa Tuya, Henry. Ayan na po. Papasakan na. Lampas na Arayo po. na, 8:40 pa na, nakalampas sa Tuya. Yes. Lampas na po sa tuya ang bagyo. Kaso lang, ini mga oran, so mga kuha na talaga ini. Opo. Okay. Mga tada-tada na ini. Oo. Dayor ki report sa imo sa mga sa northern and southern barangay na mga Aram mo, Henry, ang talagang kuan lang, ito lang na nagka-apat na barangay. Ito lang. Oo. Bilang mo nga ni, wala masyado. Iyo po, binanwahan. Kasi low tide eh. Bako masyado. Oo. Ang tinamaan lang talaga, 15, 14 nga ni, bako grabe. Oo. 15, 13, duman sa Councilor Beans. Ito talaga sa bagsakan. Iyo, grabe na po sa kuya. Pinarik bako, barangay Ono dae, Oo. masinigi sa 8 dae, dae Oo. kita. Oo. Nanalis sa tulos, ang grabe talaga 15, Oo. 13. Oo. Ito mo lang na duwa. Kasi bago po, maya po sa kuya dyan sa may barangay 7 sa Banyo. So, salog baga dyan? Sa may Talaga. Kataning Kung Complex? baka yaman mo sila dyan sa baba. Oo, sa may Sinarabeta na sila, dahi sila dyan. So, sa may Kataning Henry, alam mo, dapat may diksyon man sa ito mga kababayan ta. Oo. Kung mag-star ka dyan, dapat dahi ka dyan pag may bagyo. Iyo. Tapos ang rescue po, babawal yan. Makakapag-delikado ka sa mga rescuer. Iyo. So, yan po sa may Kung likodan gusto mo, kung gusto mo dyan, dapat magali kapag may bagyo. Oo. Sa may likodan O kaya ng kung Apek, heavy rain. Oo. Mm-mm. Sa may gilid kan salog talaga sinday. Sa may likod Oo, ng Apek. kasi may mga talagang ang tubig ko yan, Henry. Iba talaga, no? Kaya nga ni, tigok na piya po na preemptive. No? Dahil ka dyan magbalo-balo dahil nasa gilid ka kay Sapa. Oh, okay. Iyo man sana po, unless na may dagdag kang informasyon tabi sa nagdadango ko niyan. Iyo man sila tabi, Henry, ang medyo problema tayo ining power na medyo baka ang nagbagsak, Henry, so kwan mismo. So kwan mismo bako Apek, ano? So NGCP. May tower pong nagbagsak, Mayor? Tower kang NGCP? Oh, as early as 6 o'clock. Buminagsak na sa Daraga. Pero sana bako grabe. Oh, pero pong tower yun sa report sa imo tabi na Pero damage. dekan basta ang report sa kuya tulos ni Apo, nag-report siya sa NGCP as early as alas 6, so biglang raspawg, may buminagsak tulos. Baka bako man dakolon. Iyo po. Pero gari duda ko may damage din sa mga postikan Apek sa ibang areas, not only in Legazpi. Sa baka ang grabe ang first district. Iyo po ano. Saka third, ang Legazpi kasi pagmati ko, ang grabe lang sa Tuisoran. Ako masyado sa Paros. Iyo po. Actually, ngunyan pa sa nangani po, naghapot na sa mga tao sa to, kuno rin niya pumabalik ang kuryente. Sabi ko, maasap. Ang pagiling ko, ma-clearing ang kwa, pero sa NGCP, sa pa itong aputunta. Oo, takunday kayo sa supply, dingagyan kang supply, mahalo kita masyado. Sa aga, Henry, kagibuhan ko tulos siyang Iya po. kipaagi. Mapod ako sure tayo sa aga. Sa NGCP, ako kitang contact dyan, NGCP. Opo. Then, ipa-assess ka tulos kay Apo. Siguro first hour sa aga. Yes, mapod ako sa Mayor Saga tabi sa development. Okay. Basta yun na, Henry. Ang kwanta tabi, Henry, yun yan, ang talagang damage na ngayon na grabe ining Ibarra. Yung sa may barangay 15, then barangay 13, dumang Councilor Beans. Okay. Ang mauyod nga ni Day, pabasyado akong report. Dahil man, ang grabe ta tula-tula, igwa portion, grabe. Ta magkataraning bagay yan. Tula-tula and 13. Yes. Yes. Opo. Okay. So parang ang Legazpi, tranquilo. Dahil ka madagog. Dahil gripok, Henry. Dahil text sa Mayor, dahil text sa imo na dahil wala. Pinamonitor ko sa dahil wala, Henry. Kasi si Kapitan Bahoy, nag-text pa sa kuyang 8 o'clock, irpasinte. Low tide eh. Yeah. Low tide. Iya po. Okay. Yor, salamaton po. Salamat. Okay, thank you. Alright. Okay, so iyan po ang pahayag ni Mayor Rosal. Nasabutan nindo sa pumping station. Nasabutan nindo so oni pa lang si Kapitan Joy. So sa may barangay dos Mananggad pala, nagitek si Manay Milagod ano. Deko namin yung kay Mayor sa barangay dos. Pero ito suminaagi sa may barangay 7. Okay. Hello Kap. Maray na banggi. Mayor. Pasensya ka na tabi kapta, data ka masisimbag ta. Ining pagkakilan mo, yung so gamit ko kay Mayor. Kaya na pwede pagpayo.
ipapod ko paano kung bukas bagadig sa pumping station sa may NFA. Okay, As of now, flooded ngunyan ang Purok 1 and Purok 4. Sa nag-overflow na baga, sa tubig halin sa sentro, sa Macabalo River, nag-overflow na. Kasabay na kami kunyan sa tubig. So flooded na ngunyan na sa Muya Purok 1 tapos Purok 4. Sana ma-follow up although pigano ko si Mayor kasi bago kasi ako talaga dahil pa man. Pero ang sabi ko lang sa iyo, baka sabi ko ma-verify kung talagang so pumping station sa NSA mabuksan. Iyo. Tayo na lang pigantisi para may ang pagbaha. Sabi ni Mayor Kasabag, may pag-text ka na sa iya. Yun na po, inikap o iba pa? Kasabago pa ito? Although nag-text ako sa iya, Kasabago, sabi ko bakit niya ako pwede magbukong kung bukas. Hindi ko lang aram kung nabuksan duman sa pumping station. Kung pa sa siguro within after 30 minutes from kasi bago pa sana nagpunay paggalangkaw sa tubig sa mo. Iyo. Pasayin ng tubig yan sa Endoka. Pasayin tabi abot. Hindi may dahil pa man nag-abot sa tuhod. Sa'yo mo ganyan. Pero ngunyan na as of now, nag-alangkaw ang level. Iyo, sige tabi. Ikunin ko kay Mayor Tabi Ikap ha. Pero nag-text ka naman sa iya tabi kayo. Nagpaabot ka naman. Salamat tabi. Salamat. Yan sabi ka sa bago na sabi ni Mayor, sabi ko, digis Imperial Court Subdivision, pero sabi ni Mayor, bako na yan, so pinaka talagang grabing baha, expected na baha. Sa bagay, unexpected na baha po digis Imperial Court sa may DCGB, abot sa second floor, bako yung Ronald. An ba talaga digis sa Muya, pag may mga bagyo, abot sa second floor. Tabi kang DCGB. Labaw yan ng mga auto nga nakaparadang yan, dahil kinakaging auto dyan. Kaya so, kataning mingani na car wash digdi, dahil man inabot nalano? Dahil inabot sa car wash, dahil inabot kaya bako talaga masyadong konso tubig. Pero anyway, balikan tapo sa pumping station. Yan pala na sa Marquez na yan, Mananggad, sa barangay 13, 14, buda kataraning na lugar, dahil pala mapapump yan kang pumping station, tarayo. Kaya po andyan retaining fund na dyan mo ibubugtak sa tubig, dyan mo na istakan para dahil dumalagan sa mga residentes. See? Tabi. Tayo forward ko kay, text kay Mayor itong konsin ni Punong Barangay Joy Bahoy. Okay? Pero sandali lang. Alas 11:09 na, pagkatapos kang report ni Lowens, apudang ko ang Pag-asa Legazpi para po sa latest na bulletin kan Pag-asa o Typhoon Kinta. Ando na ko si Kinta, naka-neutral na ngunyan. Ronald, ano? Baka naka-neutral na. Lowens, kumusta? Yes, salamat Abi. BP Henry, gari mananggat neutral na. Ako yung feeling ko, naka-neutral na Naka-neutral na? Oo. Naka-neutral. Okay. Sana mag-start na ining kabayo mo. Mag-isip ka lang ka-inspirasyon sa buhay. Yung ani. Magkakaigwa ka kining kusog nin buot kan gigibuhon mo. Ako kada konsultero ako, Lowens. Pagay ko kay mga tako, 10 taon akong reporter. Roger. 10 years akong reporter. Nasayin ako sa iba-ibang probinsya Kanalbay, iba-ibang parte Kanalbay. Pag may mga arog kayo ni na kadibaadan o coverage na route sa motor, minaisip sa ako ka-inspirasyon ko sa buhay. Nakakagiba akong paagi. Yan, ngunyan lugod malakaw kita. Kaya ito pagka ito kay mga text, mga cellphone, panahon ko matil ko ang telepono. Tapos surat pa. Matil ko, buda susuratan mo pa. Tudumog pa sa papel. Buda BHF na kami. Pag nasuratan mo, nahulog pa sa kali, dumog pa sa papel, maulit ka na naman. Inspirasyon ang kaipuhan para kita mag-prosper sa kinabanay ni. Correct. Inspirasyon na madara sa imo sa karahayan bako sa karautan. Roger to the tabi. Inspirasyon na madara sa imo sa kaugmahan bako sa kamunduan. Amen. Inspirasyon na magataw sa imo nin marhay na giya sa buhay bako mapadumang ka sa dala na liko-liko o bako-bako. Tama ka po, Monsignor. Inspirasyon na magataw sa imo nin magayon na mga adal sa buhay. Correct. Bako na pagbabasulan mo sa maabot na daw. Correct. Mga inspirasyon na makapagpapakusog kan sa imong daghan.
Oho. Oras na siya dukutan manin sarong daghan. Diyos ko. Okay. Kaya nagbalik sa DCGB. Latusunta ka siya. Sige, go. Roger Tabi, BP Henry, papareparo ni Kapitan Jojo Orozco. Kan Barangay Rawis, Legazpi City, Ampurok 2, kalsada kan sa iyang barangay. Dahilan ta sagkod sa mga oras na ini, ipapareparo so ipinagpaabot ni Direk Edwin na concern na may mga natrap na mga residente pa sa nausambitan ng lugar. Hiningon yan ang ipinagunambita ni Kapitan Jojo Orozco sa DCGB News. Pero tabi BP Henry, sana daa sa masunod kapag daa nagpapaabot sa meeting o kaya nagpapaabot siya nin mga abiso sa mga residentes kung mapipili man daw, dahil na magparadurong-dunong, taday nga gani dahil na daw mangyari na kung rin lugod na gugubo-gubuan na oras kan bagyo, sa kalugod maaragad din rescue, tayo na nga nito o nyan sindaduman, na na-stack up dahil palagpas tao na sa baha. Ngunyan baga ko ta na panahon na ni Presidente Rodrigo Duterte, dapat dahil naman ang magparadurong-dunong. Roger. Magsurunod na. Correct. Iba ang pangapudan kan mga DDS. Correct. Magsurunod na kita permi. Kundi, may talagang may habo pa talaga. Correct, tabi, BP Henry. Diba? Madali lang tabi. Ito nag-upload so kaklasiko. Kang college. Hello, Marge. Yes, good evening. Ano yon? Villamor? Sige, ihapot ko kung baha, ade. Ungon yan. Pabewang na po kaya sa laog kang harong ang tubig me. Villamor? Apo. Okay, ngunyan. Kunya, nag-ano po ba kamo si rescue or sa may aki kaya kami? Saan po ka muna eksaktong lugar dyan sa Villamor, madam? Sa Olbes Street po. Olbes Street, Villamor. Ano po ang gusto nindo na mangyari? Paano po ang plan gusto ninyong hagan nun na tabang? Para sa ano po? Makaluwas po ta kami dito sa kung ako ko na lang po, baka kasi po maglala, maluom kami dito sa laog kang harong. Ano pong papilyido nindo, madam? Kay Valenzuela po. Olbes Street, Valenzuela Residence. Apo. Sige po. Tama po ako sa 1911, tabi. Sa city, i-kuwan ko po, i-report ko pa ang sitwasyon nindo dyan, ha? Po, kung halimbawa po, sir, na pahupa naman, okay naman po kami. Ano po ba ang sitwasyon? Yun ang question ko lang duman. Kasi dahil po naiiling ang saluwas Iyo po. Actually, madam, ang bagyo lampas na. Okay po, uran na lang. Yan, kung magpapadagos pa ang pag-uuran, kung magpapadagos pa, sige ang baha kaya. Pero kung pumundo na po, medyo okay na ka mo dyan. Iyo po, pakiano na lang po kami, sir. Thank you po. Pero ano po ang gusto mo? May mag-request po kita kay rescue? Kung pwede mang puta na. Pag nag-upload po kami kay rescue, haliong ka mo dyan, ma-assist ka ng sitwasyon nindo. Okay lang po siguro. Makaluwas lang po kami digdi. Mangalap na lang po kami maanuhan sa mga na makakaturugan. Pero po kamo gabo sa pamilya? Sarong pamilya po, apat po kami mag-agom plus duwang aki. Iyo. Gusto ko sabihin, madam, so kataraning nindo dyan, ba manarog sa sitwasyon sa indo? Iyo man po. Sige, kamo lang ang gusto. Hindi po kaya maglusong, baka mabalod. Kamo lang po ang gustong maglipat, maghali. Maapod po kami girarayhata. Mag-uron po kami kang agong ko po, ha? Sige po, okay. Sige po. Sige po. Luens? Bibi? Ano nga nito kay punta mag-upload kay sino in charge kang 911 sa Legazpi? Si Ma'am Ladi Azur. Ladi Azur? Roger. 911? Roger, Tapi Bibi. Nagduduwa-duwa pa si Mrs. Itong nag-upload sa paguna ko sa klase ko bako mampalan. Nagduwa-duwa pa siya siyempre pag kita ki-rescue ba madalagan niya na rescue pwedeng hakwaton sinda duman. Pwede nanggat. Takon pa baywang daa. Ano nga nang baywang sa Bicol? Baywang sa na ini? Sa may private part?
Latosunta kang salbatana ka na. Ayun, masabi. Iksan! Ah, Ay, mandala. pagura ko si Direk Edwin Turog na mata pa rin ang salbatanang ini Ano nga yan, buy one? Magbakal niya kisaro, buy one. Seksan. Abot seksan. Lampas, madudumog mananggad. Madudumog na ka. Puro kalawin sa kalokohan na salbatana kang lat-latosunta ka dyan na. Sige, Nangyari. tamapag giraray ito. Tamaguron sindaw kasi misis niya. Iyo. Roger, Tabi Okay, Bibi. sige. Oo, Roger. So, yan Tabi Bibi, yun na nga nito sa Sarawi. Ngunyan, mapalugaw sikap sa mga evacuee. Oh. Dato ako, so mga, daw nga ni, nagpaisin na siya na burok ka sa mga eskwelahan, araw kan Mariners, araw kang Unicom, Rawis Elementary School, na ayan nga ni, ang pinagkukulog niyaman kan sa iyang buot, na nata daw ta, may mga araw kaya na tao na, araw nga ni kayan Tabi Pipi, maagad ki-rescue, dahil nagdadarangog sa iya, sa paisi, tapos kan araw na kayan, na lugod. Pero lugod na ngunyan Tabi Pipi, ang dahil lang ta araw nga ni ka ng sitwasyon, may barangay tanod ng mapasiring sa area tangani ng ma-rescue so mga kaipuan i-rescue naman. Okay, sige. Roger yan, Tabi Pipan, mga dagdag na istorya. Ako po, si Luwens Burse Parsena. Salamat, Lowen, sa report. Hali dyan sa Luwas, alas 11:20 na. O, balong ko ng apudan. Renz, madali lang taba, Renz, ha? De ka man, Renz, ka-interviewon, Renz? Renz? Wala man, Dipe. Oh, sige. Standby ka lang dyan. Tayo, kaya mo man na maghalat? Iya pa. Diba? Ang mga sultero, nakakakod na maghalat. Iya pa. Sabi ni amigong Randolph Nasunyega, Villa Amor ngaya also as always. Villa Amor subdivision iyo mananggad pigbahalang kawan tubig. Tapanon Villa Amor po, garinan kwan, imbudo. Bako yung tabi dire Edwin. Ang Villa Amor po, garina planggana yan. Tababao ng maray, halangkaw sa palibo, talagang araw ka ng sitwasyon. O madali lang tapo danto sa pag-asa, ha? Direk Edwin Laki ni, umila sa ki, duminarang banig di sa announcers booth na sarawayon ini, Wala ka baga, palugod, pag nahiling kong banig niya, pipirot man lugod ako ng lalaking ini, O madali lang, pauro ng pag-asa. Maray na banggi, Henry Maceda po sir sa DCGB. Si Say po ini. Si Ariel po. Ay, si Ariel. Maray na banggi tabi sa imo. Kumusta na kamo dyan? Okay pa man po. Bastante pa man ang kapita? Masabaw po. Ikaw. Sige daw. Ikaw na kamo ki bagong bulletin kam nikinta tabi? Igo po, igo na kitang bulitin pang balasonte. Sige daw. Dagugon mi daw tabi Bossing Ariel. Tautod, magurong kita kinagkape ng minutos pagkatapos mo, ha? Okay. Sige sir, go ahead po. Base po sa ito yung pinaka-huring bulitin sa ngunyan na alas 11. Ang bagyong Kinta po ni yung madali naman mag-landfall duman sa may vicinity kang Bundok Peninsula sa Southern Quezon. Alas 10 ngunyan, ngin Manggi, Iniman, Namataan, sa distance now ni duman sa may coastal waters ng San Andres, Quezon sa coordinates na 13.3 degrees north, 122.8 degrees east. Kung saan yan ngunyan, nasa distansya naman na 100 kilometers sa may sulnupan kan Legazpi City. Sa ngunyan, may taglay na pasog na doros sining nag-aabot sa 125 kilometers per hour. At pagbugso kan doros na nag-aabot man sa 150 kilometers per hour. Padagos man ni naghihiro sa direksyon na pasulnupan, parekas man na 30 kilometers per hour. Sa ngunyan, nakapairarong pamanta tropical cyclone wind signal number 3 ang Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Burias Island, ang northern as and western portions kang Sorsogon. Ang mga lugar na yan, yung Sorsogon City, Castilla, Pilar, Donsol, Magallanes, Kasiguran, Uban, Gubat, asin ang Preto Diaz. Samantalang signal number 2 man ang Catanduanes, ang northern portion kang mainland Masbate, yung ang mga lugar duman sa Balud, Milagros, Mandaon, Aroroy, Baleno, Masbate City, Mubu, Uson, Dimasalang, Kabali naman Anticaw Island,
ang ibang parte ng Sorsogon. Samantalang signal number 1 man ang ibang parte man kang Masbate. So ang bagyong si Quinta po padagos man ining nilalauman na mahiro sa kasundupan sa Southern Luzon area hanggang sa aga nin hapon. As in ini nga nilalauman na maagi sa may vicinity kang Southern Quezon sa may Bundok Peninsula, Marinduque, Northern Mindoro Island, sa Batangas sa masunod ba na hanggang sa 12 oras. As in posible naman ini magluwas sa Philippine Area of Responsibility sa Martes nin aga. Unya hanggang sa aga nin aga, padagos man niyo magdadara nin mga katamtaman hanggang sa makusog na pag-uran sa Kabikulan. Kung kaya padagos naman na inaalerto ang patuyang mga kababayan na mag-alerto po sa mga posible pamanigiraran ng mga pagbaha asin pag-upan daga. Asin sa kunyan, posible man ang storm surge na maabot na 2.0 to 3.0 meters na nakula kang alon o lang kang alon sa mga coastal areas ng Camarines Norte asin padinaman duman sa Camarines Sur. Kung kaya po sa kunyan na natin pa man ang delikado na magpalaot sa kadagatan. Padawa nakalampas na po ini yung bagyo dito sa Bicol Region. Patapos naman po na magiging maalon na sa tuyang kadagatan. Ariel, may signal pang Albayan, no? Signal number 3 pa po. Number 3 pa. Pero maski number 3 kita, very clear sa sinabi mo na ang bagyo palampas na sa tuyan, no? Lampas na. Rayo na sa tuyan. Ayun po. Nakalampas na po. Nasa na po ninyo. 100 kilometers west of Legazpi City. Opo, okay. Ang hapot kaya ngunyan kanibatang mga listeners kung magapadagos pa po ining pag-uuran ta paano kaya baga binaha so nagkaperang portion kang Legazpi lalo na diyan sa Albay District. Kumusta sir ang pag-uuran tabi ining sitwasyon tangon yan? Makusog pa ini o paluluya na po ini? May mga katamtaman na sa kuminsan makusog pa po kung ginariit ng pag-uran. So may mga pabugso-bugso pa po ng kusog ng uran. Po niyo kung yan na mag-demlag pa hanggang sa aga din aga. I see. So padagos pang mag-uuran tabi. Pero makusog siya o... na lang po, kumbaga makakatamtaman na sa pag-uran. And paminsan-minsan, makusog pa man ang kumbaga may mga bugso din ng uran. Oh, okay. Natapo dyan sa senong monitor, dakol pa ang nawalat kanin dampog ni Quinta? Yun po, alas po, kumbaga, may pang ang mga pangamuruta digdiyo sa may praktikang ang Albayan. Tapos naman digdiyo sa halos buong Bicol pa po. Kumbaga, kakul pang cloudiness. Iyon. So, pwedeng mag-uran pa talaga, no? Pwedeng magpadagos pa mag-uran. Kung kaya dakula pa dyan saan may mga pag-uran pa. Oo. Medyo kaya nahalit sa iba baga sa ibang parte. Tabi, no? So, pwedeng sa aga, medyo okay na ang sitwasyon na tabi, Yael. Tama? Sa aga po, lalo na pag magandang bandang udto or hapon, improving na po sa tuyang weather review sa Bicol region. Pwedeng neutral na sa aga, Bako na Quinta, neutral na. Okay. Iyo man sana kayo itong gusto kong iklaro anyway para yun naman sa Bagyo. So unexpected pa na mag-uran-uran, more or less ay nagkaigo po kitang storm surge ka sa bago sa Albay. May pamon po kitang report na pag kaniyo na nakaabot sa tuya, pero may posibilidad po kasi makusog ang nagaging bagyo. So nakula talaga ang posibilidad na nakigugitan ng mga storm surge. Okay. Kaya nga igo kitang kumbaga igo kitang hazards or warning sa posibleng mangyari na storm surge. Tungkol sa ngunyan po, delikado pa ang coastal area. Iyo po. Kasabago po na po 6 o'clock, balikan tangani na sa mga tao kaya kasabago habang nagbabagyo, sige man sa orapon sa kuya. Same po so inot na landfall tabi talaga, exact landfall tabi Ariel kang bagyo. Kasabago na po 6 o'clock, Salbay. Nag-landfall po iniyo sa isla kang San Miguel sa may Tabaco City. Okay. Po yan, mga alas 6. Okay. Kasubago. Then yung second landfall niya, digdiyo sa may Malinaw
Albay. Mga 6:50 po to. Iyan. Bago Maninbanggi. Kasi ito, tama. 6:50 p.m. So, then, kang sa may Malinaw po, nag-traverse na iniyo, bagyong si Quinta Digdiyo nga sa halos 3rd District kang Albay or sa ibang man, so sa may southern part kang Kamso. Kumbaga halos sa may boundary kang Kamso Albay. So, nag-traverse. So ay po kang bagyo. Uminagi sa 3rd District nga Ligaw, Ginobatan, and doing to Uwas in Pulangi area? Yun po, tama po. Yung sentro kan bagyo, nagyan man si Daduban. Ayun. Pero hindi po sa Legazpi, de sa to uminagos sa pinakasentro, sa Matakang Bagyo? Halos dahil po, kumbaga duman lang sa may area kang yung harani sa may Santo Domingo. Kang Legazpi. Buhay itong harani sa may Mayon. Yes. Taka sa bakit, nag-arap sa ko na nagpundo ngayon sa paro sa San Miguel. Tapos Bakakay area. Ngaya, may taga Malinaw sa kong nagtitext Mananggad, may taga Tabaco. Nagpundo nga di sa Muya. Tod, iguana naman. Kasabang na itong nag-ulay-ulay kami ni Sir Pio. Nag-report na yung taga sa Malilipot. Iyo po. Habang nag-ulay kami kasabang na naglal po nagkalmada. Sabi niya kasabang na yun na to si yung sentro. O yung Matakan Bagyo. Pirang minutos tabi, Yelsukan, solar period kas bago pag agikan eye of the typhoon? Mga po ito, siguro mga 30, mga 1 hour, nagkaibunin. I see. 30 minutes to 1 hour. Dakula ang kanya, ang eye, dakula? Si eye po niya halos nasa mga 50 kilometers. Kilometers. Takong gusabihon, 25 sudalagan niya, 25 kph per hour. So mga 20 sarong oras. Mga more or less, tahalawig talaga. Mga sarong oras, di ba? Mga sarong oras. Sulal period. Tapagunang nga ni kanibang tao. Tapos na, haluyuno na nga. Di nag-aabot sukuan. Nga ako, di ka mo magkampantit. Gwapang masunod. Di yun mananggad. After several, almost 1 hours. Because sabi sa tuya kan mga listeners sa duman. Okay, so gura daw kusog kang paros tabing na matian tadig din sa Legazpi. Hindi po si Gastenes sa na-record sa estasyon nag-abot sa 130 kilometers per hour. Gastenes, okay. Hindi po si Bugso Candoro. So yun si halos si maximum. Na-record po yan mga alas 7:30. Bago. I see. Deman, siguro duman sa may San Miguel, Boda, Tabaco area, Malinaw. Naka-experience kan so Gastenes na 160 tabi, Ariel? Po, more or less po, patong flow na matiyan duman nagtama. Iyo po. Ano nangyari sa estimated tabagang landfall kay ni east of Iraq? Tapos biglang buminaba siya towards Albay area. Po, yung niya, yung in-expect talaga na yung katanduan sa Albay or Sorsogon nga ni. Pero mga naka-erenot na bulletin, mas nahalang kawan dyan sa may katanduanes talaga ini yung landfall. Pero nagbaba ang tracking kang bagyo. Pagka nagmugsok siya, kung kaya nga ni, Digdiyo min naglandfall sa may First District o Northeastern Coast ng kang Albay. Iyo, bigla siyang nagbugsok ka nagharani na, buminugsok siya kang harani na. Dahil po sa epekto kang yung high pressure, Digdiyo sa taas kang Pilipinas. Opo. Kaso bago, Ariel, balikan ko lang. Kasi bago may tekso NDRRMC, siguro na-receive man dito sa cellphone. Ang sabi kang NDRRMC, malandfall niya sa Rapu-Rapu in Bakakay area. Sige po. Siguro po, ni-aram kung tayo nahali itong Pero kaya, medyo harani mapag-gari kaya sa halos. Harani sa katutuanan. Oo. Po, kasi katahid man sa San Miguel? Actually, yung eyewall niya, nagtama po talaga sa may sa may area kang Rapu-Rapu sa Bakakay. Kumbaga yung pinakainot ng tama kang eyewall, po sa may Rapu-Rapu Bakakay. Tangunan kaya po ang kung dati kaya, ang masihan kang kang pag-declare kang landfall is yung pag nagtama ang inot na eyewall.
So kung iyo po araw katong ang basihan, talagang naglag po siyang inot sa rapo-rapo. Iyo. Makatay. Iyo. Pangon yan kaya, determina na lang po na kapag ang sarong lugar nagtahaw na talaga sa sa sentro ng ang Matakan Bagyo. Oh. Okay. Which is nangyari po yan duman sa yung San Miguel. Iyo po. Although nagtama na itong pinaka-inot na tama kang eyewall niya sa may mga isla kang Rapo-Rapo in Bakakan. Pero itong pinaka-sentro niya, dahil nag-agi duman. Kumbaga yung pinaka-sentro niya, nag-agi digdi sa may San Miguel Island kang Tabaco City. Kaya duman dineclare na duman nag-landfall. I see. Although harani man sa katotohanan, harani sa katotohanan sabi kang hindi RNC. Kung si inot kayong mga basyan talaga, ito landfall po talaga itong inapod sa Rapo-Rapo or Bacaka area. Kaso yun nga na, hindi ko nag-iba ng anong nangunyan ng inapod ng criteria kung paano mag-declare ng landfall. Iyo po. Dahil lamang pagtama sa to, dahil lamang nagtersira o nagsigunda di. Kinta kaya po siya. Automatic na Automatic. Yes. Opo. Sige, amigo, salamat ha. Kamo dyan sa pag-asa, salamaton man sa serbisyo nindo sa publiko. Dakulao na tabang pinagigibon nindo na informasyon tabi. Lalo na sa muya, sa mga special coverage mingini, send kamo sa muyang katabang. Kung day po kamo, day man magiging matarayong po sa muyang coverage sa kada bis na iguanin bagyo. Sige po, salamat po. Kapag di ko lang tabang mo po ang media sa pag-disseminate nga nila sa tuyang mga warning para sa tuyang mga kababayan. Sa tuyang mga disuhan. Yes. O di, padagos na tabi ilang pagkape. Pwede na di padagos sa kape, de. Okay na? Okay na. Salamatan po. Ingat ka mo. Ingat. Salamat po. Ingat po. Okay, thank you. Alright. Mga tugang Ariel Zamudio po ng Pag-asa. Yun, tabi. Mga tugang, so kasbago pa lang sunamatan sa Legazpi, 130, Gastenes, 130. Dahil sa uminagi so Icon Typhoon, diyan mananggad sa may San Miguel Islands. Kasbago na kung sa kung nag-aapod na nagsilinsyo nga kaming bigla digdi. Naglaluwasan da so iba, nga ako, di po ka magluwas. Tako, sigurado kung yan sa doon Matakan Bagyo. Tapig dadangog ko sa uro ni Pio kasi Ariel Kasbago, habang so Bagyo, na timingan ng gaduman sa pagtuko ni Pio na yaon po sa Satuya. So, ano yan? Actually, estimate nga ni baga kay tama estimate kang Pag-asa, Banggi. Afternoon hanggang Banggi. O kung bako man maagang Lunes, depende po sa dalagan kan Bagyo. Hello boy, marinagan. Okay na Banggi po, amigo. Yes, sir. Gusto ko po maghapot kontak sa bago kay Sir Ariel. Kung ano ang pausa ta biglang nag-intensify baga subag yung Kinta. Usually baga po based sa mga sa mga forecast. Kung harani na sa daga-baga ang bagyo, awara na nga, maluya na nga chance nga mag-intensify. Pero ni baga po, makaskas baga konta sa hero. Pero, manta nagrani sa daga, makaskaso na naman lagun sa pag-intensify niya. Ando na ko nga ni Miguel. Ando na ko nga ni. Ganun kambyo pang saro Nag 6th gear na. Ganun 7th gear so ginamit. Kaya medyo kuminaskas lalo. Pero mas maray na po na siya nag-primero, segunda, takunda kung bagulbulon so dalagan kay ning bagyong ini, ang rapongga sa doya isos. Iyo migo. Kung nagdalagan sa mga 10, ay, bayain na. Ay, dahil kamasta ko lang damage. Sa haloy siyang limok-limok digdi sa lugar ta. Yung nga ni po. Bata po arag ka, narumduman ko naman itong riming. Ay, ito baga po, naglimok-limok digdi bago naghali. Correct. Bata mapursahon. Grabe pasuran. Ngunyan po, amigo, imbis na, bata pipiruto na po ako sa Kapagalan, dahil ako nangangaturog na tig-isip ko, ng mga nag-report baga po sa makibaha. Iyo baga, actually, di ka man talaga ay sus ko namatian man kayo kan Typhoon Riming. Ang harong mi duminapa. Di ka man talaga makon mag-agamat, asik matrabaho ka Kaya mga tawong natubigan mo niyan, kaya Rakman. Kaya ngayon po ba, imbis na magkapurupay nga man kunta. Di ako na nga mamatanong, tatibad niya kung pag kuminaturo kapag mata mo, may tubig na dyan sa harong nindo. Iyo nga ni. Pero so sabi ni Ariel Gary, ang hiling ko, so uran,
Maluya daan na nagkukusog, nagguluya. Baka palampas naman ini lamang. Gani magubas naman ang tubig. Palampas din nakita ang problema. Pero ang tigisip ko, yan ang mga ayan na, utunganin kay Cap Joy sa 27. Iyo. Bigla naglangkaw sa tubig. Iyo. Patawada. Iyo. Yan po ini mag-aga po kita kayo ni Dema katurog mo na. Ayun na ini, diretso na ini morning hirit sa aga. Maski lampas na ang bagyo, tod sa mga masalida, pwede magpatrotugtog na muna. Napunan ta na, tapuson ta na, di ba? Diretso ta na ini. Okay. Anyway, kaya may dako pang mga nakantabay, may mga tao pang posibleng mag-apod din tabang sa tuya Araw ka itong taga-Bilamor, pigalat ko pang mag-apod gerara, iko-connectar ko siya sa 911 kung interesado talaga siya na magpa-rescue. Di ba? Kay Juan pa, ang servisyon na makantakan tao, maski lampas na mag. May ba pa Okay. Anyway, pasalamatan taman gerara yung kagurang nanta. At least, maski po paano, pako lamang so devastating baga ang damage and losses ng mga. Iyo baga. Salamat man gerara sa inyo as usual. Job well done sana sa coverage hali sa DCGP. Yes. Ayo po, amigo. Salamat po. Salamat. Okay. Thank you. Okay, sandali lang. Ay, naputol na si Manay Milagod. Okay, anyway. I-report na muna. Eramon na muna ang report ni Renz Luna. Ay, saka na Manay Milagod. Tapos pigapulan mong number. Yung man sa pigapulan ni Buboy na Mendoza. Kaya dahil ko na simbagan sa imong apur. Kaya mabakal akong mga duwa pang cellphone. Mga cellphone ta, mga 5 gayon, mga 7. 800 sana. Aning naasisimbag na sa gabos ng gara po diyo. Renz, maray na aga, Renz. Maray na 20 minutos bago mag-aga. Aha. Inumaga tayo. First time ko, medyo matagal-tagal na. Inumaga tayo ngayon, pero hindi talaga ako inumaga. Inumaga ako ngayon eh. Na-miss ko nga eh. Oo. Kumusta ang kwa natin dyan? Kalagayan ng buong Daraga? Ang sitwasyon tabi ni Pipe. Di ba kanina may inuulat ka na mga mayroon ding mga lugar na nagbaha? Meron. Ay hindi pala, bumaha. Pang nagdaan eh. Mali yung Tagalog, mali yung grammar natin. Ano sa Tagalog ang grammar? Parang nakalimutan ko. Balarila. Tama? Tama, balarila. Oh, bumaha. Kasi pang nagdaan eh. Bumaha kanina. Bumaha? Oh, di ba mayroong mga lugar na bumaha din diyan? May nagbaha. Naalala ko diyan sa yung spillway diyan sa May Kilikaw, palaging bumabaha yan noon eh. Oo, laging nagbabaha diyan eh. Oo. At saka pag ako namamasyal diyan noon eh, talagang tinatabok ko yan eh. Nagtatabok ako diyan ang taas ng tubig. Laging sa tao. Kaya yung tubig pag dumating na ng mga lagpas na ng iksan ko, hindi na ako tumutuloy. Nakikitulog na ako doon sa pinapasyalan ko eh. Kasi pag nagkataon, natumba ka dyan, tatama ang ulo mo doon sa mga malaking gapo. Oo, tapos baka malamos ka. Oo, tapos sasagipin ka doon ka na sa may rawis. Gutay-gutay ang katawan mo. Pupulutin ka sa yawa. Sayawa ka. Pagyan. Madali lang Huwag kang gagalaw dyan. Okay. Huwag kang gagalaw. Hello? Cake ang Tagalog mo. Yun nga eh. Kasi mahirap ka kapag binaka. Turos-turos na ninyong duwa ni Loren. Medyo... Hindi ka mo bagay managaling. Parang chiffon cake. Parang chiffon cake. Kuya, tuwas ni chiffon cake. Latusunta ka. Abot sa second floor. Oo nga, Jesus ko. Bala ka dyan. Okay, Turos-turos na ninyo ang Tagalog. Kasi, mahirap alam mo, pag nanagalog kayo, parang Bicol. maluwag. Parang Bicol? Maluwag. Parang Bicol ang Tagalog natin eh. Oo nga, sabihin mo na lang na ganito. Ano? Hinaha yung Legazpi dahil nasingkig ka sa bato. Kaya, sige na. Sige na. Ingatan mo si Lauren. Yes. Bye-bye. Bye-bye. Okay, thank you. Okay, Lowens. Buhian mo na. Lowens na akong Lowens. Pag-alam, pareho ko may tunuan nga rin, no? Renz Lowens.
Ha? Dapat sa'yo, bagong tangaran mo? Ano na lang? Renz Luna. Gently Falls. Ano? Renz Gently Falls. Ano? Renz Gently Falls. Alam mo ako lagot. Natagari, andun ako, nalipasan kang gutom eh. Literal talaga bibitay, pakita nagkakaon. Iya, okay, sige. Rin nabanggi, BPS, hinama rin nabanggi sa itong mga paransa pa. Ikakabalik pa lang niya to, ngunyan, digdi sa base, digdi sa munisipyo Pandaraga. Na kung sa'yo nag-ibangan kita sa grupo sa tropas kan MDRMO sa paglibot-libot digdi sa Banuanin talaga kasubago kan nagkurukulpa na so uran asin so paros sa ngunyan tabi VP all possible an kapos na tinampo digdi sa Banuanin talaga wala na nakarang dahil anta nag-action man tulos an opisina kan Municipal Engineering Office sa Pangero Engineer Fel Montaliana asin na pinag-clearing naman an man nakabalandrang mga kahoy digdi sa may parting Balinad sa may Upper Sipi bagin man dyan sa may parting Malabog, Daraga Albay sa paglibot-libot kan DCGP News naging agaw atensyon sa tuya ang nakapilang malampas sa 50 mga truck dyan sa may parting Baskaran na Daraga Albay tabi BP na kung saan sigun sa impormasyon inis yung mga truck na may biyahe ko ng Pasorsogon na na-stranded asin ang nangyari ngunyan talagang balandra or nakapila ang mga truck dyan pasiyan sa may airport or sa BP na kakonstruir na Bicol International Airport. Kaya ngunyan kung mag-agi ka dyan sa may parting Baskaran pero ka nag-aagi sa rong talyer dahil sa pagkadakol-dakol ng mga truck na nakaparada dyan kaya riba naman sa mga driver asin mga pahinante na nagpapalipas mo na kaning maraot na panahon dyan sa noanambitan ng lugar. Pagbaba tarigi sa may parting Kimantong, ba pa manggiraray, asin magin maldi sa may sipi, abay lower sipi, ba manggiraray ang sitwasyon, asin ang nangyari, adigdi sa may barangay Kimantong, iniluwakan na ba ang mga grabang ay pinaggamit kang na mga nakaagi mga proyekto dyan sa road widening, kaya ang nangyari dakol na nakabalandrang mga graba na may kaibang mga basura, adigdi sa may parting Kimantong, Daraga Albay. Ang baha dyan sa may Kimantong area, pwede nakaabot naman sa may Karamanay Milagod? Roger. Talibagan dyan sa may Ruran River ngaya, dyan sa may Marquez, ang mga answers kan tubig dyan sa may Karamilagod, Barangay 2, likod ang Cambillo, hali dyan sa may market site. Roger. May salog baga dyan? Aha. Tapos yan nahali dyan sa may Civil Village. Roger. Nagsara pa nga dyan sa may likodan ng Bicol University. Paluwas na digdi sa may Barangay 2. Roger. Duman sa Barangay Banyo. Roger. Tama ka dyan, BP. Alidig man ang kadaan tubig. Yes. Particular digdi sa may parting pulod na partikang Kimantong. Matinga digdi sa may Santo Cueste, guaman uluwat na tubig digdi sa gilid kang tinampos sa may poste mismo. Kaya nagkagawa naman yung pagbaha digdi sa tuyang area of responsibility. Ay, maray pa sa tinampo may tubig. Yung nga ni. Ang gripo dae. So panahon nga ni, kasubago, nagbalos man, kaso mga signages kang prime water, pintaral budig di sa tinampo. Kasubago. Yung sa mga tubo dyan na, pigip na nakakuha, ano yan? May pipe kwan baga dyan? So mga pigtatrabaho? May pipe laying? Pipe laying? Laying? Are you lying? Pipe laying. Ipapagkilang ikaman daw. Pipe laying? Ano ba yung pag-pronounce ka? Laying o laying? Pipe laying. Ang pagbasa ko ka, laying? Parang yun nga din nakikita ko eh. Pipe laying. Pipe laying. Ang pagbasa ko ka parang hinihiga mo yung tubo. Kasi yun talagang nangyayari. Oo, parang mayroong tubo tapos yung pipe laying kasi yung tubo parang nagsisinungaling na kunyari mayroong tubig, wala naman. Kaya pipe sabi sa mga tao, pati ba naman dito? Oo nga. Mayroong pipe laying, totoo nga, naglalay ang tubo, wala kunyari mayroong tubo, walang tubig. Okay, sige. LVP, ang mga situationer digdi sa Banuan Candaraga sa tayong area of responsibility, guwan na namamati-batihan na digdi, oran-oran na sana. Asin dingit na paros. Yes. Senyales na paali naman, ining si Bagyong Kinta.
Makala. Kasi napasakat naman tabi, Yeah. BP. Oo. Yan, BP, ang mga dagdag ng bareta tigil sa luwas. Renz Luna. Sandali lang thank you Renz. Sabi ni Dr. Olben dyan, aputado nga sa pag-asa kung arin ang low tide buda high tide na maho pa ang baha kang low tide. Nahadit ako, tamay pamangkin ako dyan sa dapdap. Nag-board, linaog kisi boarding house ki baha. Sige pada lang kaw. Ayun man ang gaday ko na. Actually, ang mga high tide, low tide na yan, sa Namria yan, kundi pag-arog kayo ng bagay, gero. Ano daw ang Namria ko Isus ko, kung nagka-functional pa ang Namriyang yan. Abay daw ta, ikwanta daw, yapo ta daw. Isus ko, yung mananggad, makatabang ini para magbawas ang tubig sa lugar ta. Sa may, ano yan, yan po sa may Albay District. Tapos siringan sa Macabalo River. So pag nag-low tide siya, edi kuwan po yan, pag nag-low tide, ibabawas ang tubig paluwas, makatabang-tabang. Okay, kundi na nagsimbag siya. Aha. Okay. Iyon. Aha. Kuha na gayod mananggad. Baka may pigibo pa pag-asa. Oh, ayan na lang yan pare. Totoo na lang pare. Text ko o nga, hinihintay kong sagutin tayo ng ang pag-asa nang sumasagot Lumin, nag-ring lang, ano ba ang Tagalog ng ring? Ang Tagalog ng ring, Ronald, kumakalingbang lang Asing-sing, kapunta ka dyan sa kama na sa Ramayong Ronald, asing-sing yan. Lowens Barcena, kami Lowens. Yes, salamat tabi VP Henry. Tignan naman kita sa Barangay 22 sa Binanwahan na East tabi VP Henry. Yung ka dyan. Pasiring na, kaandar na. Yan nga napigsabitan na. Wala naman da dyan sabi ni Mayor Kitubig. Anong wala? Nakulon maparescue? Ayan nga ni. Tasunig di sa may inutang kang tindahan kan soft drinks. Roger. May soft drinks bagay dyan buda. May beer dyan. O ba't ayaw na ito sa buminaha? Tas na parte. Roger. Oo, Roger. May madyan tabi daw BP Henry, sabi ni Kapitan Carmen Saruna, nin mga miyembros kan EQRT EQRT tabi BP Henry, ang ani na mag-rescue sa mga residente tabi BP Henry na nagkawaralat dyan. O yung nga nito, pigalat ko sa Bilamor kung mag-apod giraray, tayo para rescue to talaga ito. Roger tabi BP. So EQRT? EQRT mismo, 911. Iyo. Bago yan ambulansya, buda may dradara na bangka. Mo Roger BP. Iguyod ka ang bangka dyan sa Rizal Street? Correct. Oo. Dakulon kaya tabi BP Henry na mga residente man giraray na dahil nag-arali sa lugar, matapos magatabi BP Henry na magpataonin na abiso ang barangay. Saan kung magigirumduman baga nag-joint meeting bagay ni Kaibaan Barangay Boragwes. Yeah. O tapos yung mga residente dyan, pinaisihan na niya, sabi ni Kapitan na Carmen Saruna na nagpaisin na ngaya kami dyan na dapat mag-evacuate na tanganing di ma-stack up pag abot kang baha. Yan, yung manggiraray so nangyari, dakulon manggiraray so nag-aragad nin mga pag-rescue. Kung kaya, yun na nga nito, bilang action man siyempre na kapitana, kana siring na pangyayari, na may manyahaw na daw tabi dyan BP Henry sa lugar, manyahaw na so EQRT, tangani ng kawanin na rescue so mga residente na na-stack up dyan sa nasampitan ng lugar. Ano nga ni, pangapudan manggiraray ni Kapitana tabi BP Henry, pareho man kay Kapitan Jojo Orozco, na kung mapipwede, sana sa masunod, lesson learned na dapat ini, na kung nangangapudan ang barangay, na kung mag-iribakwar na, as hindi na magparagiribo pa nin iba pang bagay, tangani ng pag-abot kang panahon, lalo na sa mga araw kaning sitwasyon, mabawasan ang mga siring kening nangangaipuan in rescue. Okay. Roger. So yan tabi BP Henry, mga dagdag na istorya. Sige, yun na ini, okay na ang sitwasyon. Ako po si Lowens Puro si Barcela. Salamat, Lowens. Sabi ni Dr. Olvin dyan, marunongon ka ngayon Oo nga. Kaya baga, pare baga Dr. Olvin dyan kan, magandahon ka ngaya. Alam mo ba miss, magandahon ka.
man kan babae. O nga, ikaw nga, marunungon ka eh. O bueno, 7 minutes tabi bago magabot ang alas 12. Oy, good morning na. Good morning na po. O, sinabi na eh. Digdi po sa Oro site, may baha pa din. Digdi po sa pero sabi ni Mayor, bako mandataben halangkaw na yandang baha dyan. Bako mandataben so expected talaga na klase nin baha sa lugar. Okay? O, sige. Bago kita magpaaram, basauntan na muna so Baryada. May text tabi sa Baryada, baha mandaa pangyari sa Maabaka. O, madali lang. Sige po, salamat ha. Yung listeners natin dyan sa Baryada, 8200. Okay. Madali lang po hanapon ko sa mga comments nindo sa tuyang Facebook Live masupugon man na hay nangani iso sa kuya na Facebook Live. Dahil ko nakukuaso sa aga, abangan nindo kuang kami, damage assessment po kami ang reporting me. Yan sa mga areas, mga tugang kan palibot na tinamaan tabi kan bagyo. Oh, hay nakalive ako na sa Facebook ko niyan. Di ko nagkukaso template kang live ko, alat ko na, tanapong ko daw. Tabi. Arayo una. Ano ito? Baka may mga comment duman. Ako sa ilang ko yung comment duman eh. DCGB. Alat ko na. Pasensya na po kamo. Di ko nakukuaso. Ano nga napod ka yan? So dapat kong basahon. So daraga palan. Sige ng road clearing oh. Mga may gusto sa daragaan mga kwan. Ano ini? So din kwan ni ay sa Legazpi ini pala na picture ni Angie oh. 9:45 PM may road clearing. Sa palibot. Kadakol pa lang kan mga bareta sana na pwedeng magkasarabata sa palibot pala. Siguro sa masunod, madisputer kita kasaro pang auto na ngani na makaskas ang konta sa palibot. Ano, ang ikot Jeep gayod. Hindi ko nakukuha na so ko ang kora. Sigurado ka diyang naka-Facebook live ako, Jing. At ang ngayang, hindi ka ngayon naniniwala, iyo ngayon eh. Anak ko ako, so kay Edwin, alat ngo na. O ano man, baka route, duda ko Jing, route ang cellphone ko Jing. Baka nakigig ini kang kintang ini na, nako na. Ay, bata gigriton ta sa mga nakatutok sa Facebook Live. Tabi, ayo, sandali taon ni si Mayor Rosal. Sandali lang May nagapod po si Mayor Rosal. Mayor, maray na. Hello, Mayor. Ano po? Yes po, Mayor, maray na banggi po. Yan ako sa Barangay 22. Sa NCPU nag-report. Barangay 22. Binanuahan. Kaya, si Pio, yung kaya ko digde. Si Renz ito, si Lowens Barcena. Okay. Si Lowens po. Anyway, ang sa pababa papuntang Dapdap, yung medyo araro. Ayun. Oo. Hindi pa Dapdap. Oo. Pero sa ngunyan, ini ang lalaugon dapat taon-taon na pag nagbaba-babaan ng tubig. Oo. Pero kasi nakatutok kita ngunyan sa Kuanhan Day. Sa Barangay 15. Ayo. Pero yung Barangay 22, si Kapitana, kumunta-kunta dahil haramon ta ang sitwasyon sa laog. Iyo ano. So saan tabi yung napartang baso? Yaon dyan sa may mga kuwangkan, sa may Coca-Cola, sa inutan na parto, sa ibong? Palaog. Iyo man, Idong bababa, baga, hindi pa paduman sa Dapdap. Iyo po, mananggad.
sa ereyang yan. Pabalyo digdi sa may barangay 23. Oo. Barangay Dapdap. Barangay Dapdap. Oo. Okay. May nag-request yun para sa rescue tabi ng mga residentes? Barangay 22, pero sa ngunyan, pangiling sa baba ka ni. Opo. Pagkatapos sa barangay 50, nalagon tayo ni, pag nagbaba-baba. Iyo. Kasabago nga ni, nag-text man sa yan. Garon, kasabago nga ni, si Kapitan Joy Bahoy, kan 27, garon nag-text gayod sa imo, ta. Sa duwang purok niya, dagari halangkaw naman ang tubig duman. Purok 1 and 4. Yes, oo. Pero ining oran tangon yan, kung ini mag-sustain ini, dahil ini masyado problema. Problema kung dumakol pa na. Pero pag ilimbo naman, pararayo na sa toya. Iyo po. Kaya ining mga rescuers mag-agay. Iyo ano? Pero pag hindi ko mapababa ini, makakababa na, going to higher ground. Oo. Kaya Henry, dahil nag-arali. Iyo nga ni. So mga usual na dapat maharali. Nagkumpiyansa eh. Iyo. May kuwang kita. Kasabago nga ni, may nag-apun sa ko na taga Vilamor na at taga Rizubel Amor. Hararom ang tubig man eh. Pagigihang kong Vilamor, araroman sa lahog. Oo. May mga porsyon, so duman sa may gilid. No? Iyo po. Ang tinampo nila medyo alangkaw. Yes po. Oo. Okay. Iyo masana po, Yor. So para yun ang sitwasyon ta. Oo. Ikaw kita kiba nakakapira. Iya po. Ining barangay atoy dito, medyo araromin eh. Yeah. So ilingon ta ang barangay Rizal, pababaon ta sa Legazpi. Iya po. Oo. Sige Henry Tabi. Okay, Yor. Thank you. Morning. Thank you so much. Good morning. Opo, thank you. Good morning. Mga tugang Mayor Rosal, ang satuya, tabi na alkalde, nasa pag-ikot ngunyan, nasa pag-ikot ngunyan sa sentro kan Legazpi. I mean, yaon siya sa barangay 22, nasa pag-ikot ngunyan ang satuyang alkalde para riparuhon tabi ang satuya ng mga konstituentes, may mga areas mananggad na yan. Ito so pondo man sa pondo man sa may pondo man sa may Marquez, pababa iyan kaya eh. Pababa po yan area yan. Minaagan digdi sa may Kabangan, sa barangay, may barangay 18, Puting Daga area, pababa yan. Hanggang po digdi sa 22, Binanuahan, luwasan sa Macabalo River. Minaluwas po yan sa Macabalo River na lugar na yan. Kaya konektado po yan, pondo man sa areang ito. So rescue, kung may gusto mag-rescue, maaga pantulos yan ta. Yaon po mga tugang nakabantay ang satuyang alkalde alas 12 na, good morning na po. Mga tugang, alas 12 na po, alas 12:01 na, yaon po naka-monitor mangyari ang satuyang alkalde sa satuya tabi na sitwasyon kana satuya na syudad. Okay? Sige, sandali lang ano ito pa rin Jerry? Nagte-text si Pading Jerry Grahit. Nag-call si Pading Jerry. Good morning, Hen. Binanuahan East. Anion po ako sa Binanuahan East. Ang tubig po to chest. Ayaw. Sabi ni Manay Merly Caceres. Si Manay Merly Caceres. Maray na agatabi. MMC, Manay Merly Caceres. Yung kapalan yan sa Barangay 21 nailing naman po ang tinampo. Ihadong tam. Saan ka ba yung ihadong tam? Givara ka Givara ka ba ya? Givara subdivision. Kasabago dyan sa may Givara, langkaw ang tubig. Ngunyan medyo hiling na daan tinampo. Kung sabihon, nag-subside na po mga tugang tubig sa lugar na iyan. Susubside na. Pero sabi kang Pag-asa, kan makauron tabaga kasabago luway-luway na ang uran bako naman masyadong makusugon alagad may mga part na may time na baka magkusog pa. Pero ako sa iling ko palagpas na yan. Kaya mga tugang ang pig-antisipar na lang ngunyan kan sa tuyang alkalde ni Mayor Noel Rosal iyo po an riparuhon kamo ng mga residentes na may bahangon yan para matawanan kay man na immediate na meeting action kung yan po kinakaipuhan. Si Ihadong Tamdong Hitpalan sa Marquez Street, Barangay 15. Eksakto tabi Ihado. Yan sabi ni Mayor Bolos apod sa kuya kasubago kan mga listeners ta dyan na pigbaha dyan sa lugar man na yan. Okay?
O bueno, mapaaram na muna ako ta pahingaluan ta naman. Masunod po mga tugang si News Manager Mar de la Cruz. Alas 12 hanggang alas 2 din aga. And then pag alas 2 po, sino makakaiba si anong oras? Anong oras nga si Pading Maray na kung schedule ko? Ano na pala Diyos ko? 12 a.m. to 2 a.m. News Manager Mar de la Cruz. Tapos alas 2 po hanggang alas 4 din aga. Sino pong makakaiba si Pio Fernandez. Tapos po alas 4 hanggang alas 6 din aga. News Director Edwin Peralta. Pag alas 6 po, balik na kita sa regular schedule kan sa tuya tabing mga programa. Okay? Salamaton po kan sa inong pagantabay. Pasensya na so nakatutok tabi sa Facebook Live. Di ko na nakukuha so part na dapat mabasa ko. Takadakol na kaya kang post. Medyo hararom na gayon. Sorry po sa mga di ko na po mababasa po ang sa inyong mga na-post. Anyway, thank you so much po sa paghiling sa tuyang Facebook Live. Sa mga nasa DCGB Live app o na nasa DCGB TuneIn tabi. At saka sa mga nakatutok sa 97.1 OK FM, gusto ko okay ka, pinanginginutan po ni Station Manager Sugar Ray asin po digdi sa DCGB. Thank you, Mar de la Cruz. Sadit sana. Pero, susunod na. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 12:04. DCGB, Typhoon Quinta, special coverage.
Mga dugang, good morning, good morning, good morning. Padagos po kita sa itong special coverage para po sa Typhoon Quinta. Ngunyan pong aldaw, kahit sa 26 sa bulan kan Oktubre 2020. Kadakol pong mga lugar ang medyo nakalubog sa tubig. Dahilan papahay tide po tabi. 1:37 in the morning ang high tide. Sabi po ka ng Maria, 1.08 meters. Nilalangkaw, kaya ingat po kita tabi para po naman sa mga kabarangay pasiguro pirmi. Mantang sa satuya po mga kababayan, 3 beses na naglandfall na ang bagyong Quinta. 2 sa Albay. Alas 6:10 Kasubago, naglandfall dyan po sa San Miguel Island. And then mga alas 6:50, nag-second landfall sa Malinaw area. Bumagtas, pasiring po duman sa Tercer Distrito. Luminang pa sa Camarines Sur. Ayun, at nag-landfall giraray sa San Andres, Quezon. Quezon Province. Okay, and I think, yaw na ini duman sa Karanina sa Diretso na. Diretso na po yan. So, naman po sa mga kababayan yan po, so sa tuyang mga updates and kasubago po na alas 11. Base po sa ipinalawas na Severe Weather Bulletin number 13 kan Typhoon Quinta, signal number 3 pamampo giraray halos mga probinsya po sa Kabikolan. Yung Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Burias Island, northern and western portions kan Sorsogon, Sorsogon City, karog po kang Castilla, Pilar, Donsol, Magallanes, Kasiguran, Huban, Gubat, Preto Diaz, at saka southern portion kang Quezon. So yan po ang mga signal number 3 para po sa nag-aarapot. Dahil pa po tabi ang pigbababa. Ewan natin kung mamaya alas 2 kung ibaba na po yan. At kan Kasubago, iyo po yan. So ano yan, report kang Pag-asa kan Mahiling Puso typhoon duman sa may parte kan San Andres, Quezon. Okay? Pero as of reports, mga tugang na ipinaabot, nag-third landfall sa San Andres, Quezon, ini po na bagyong Quinta. Okay? So yan po tabi ang satuya na dapat na abangan, may mga pag-uuran pamandatabi, sabi kang Pag-asa. Kaya medyo pasiguro lang kita at bata sa mga low-lying areas, naturalmente mga tugang mapasiring dyan ang tubig. Nagrelibot na po ang mga alkalde sasayin na po mga area of jurisdictions. Si Mayor Rosal nasa paglilibot sa ngunyan. Sina Mayor Vic nagrelibot naman ni Kasubago. Si Mayor Jun Agos naglibot na. And ano yan, duman po sa mga taga Santo Domingo, yung diversion road area, wala, passable po yun. May mga nagkapira lang mga kahoy na medyo nakabalandra pa sa tinambo, pero bako man po, grabe ka, wako araw kang inot. May mga sanga-sanga na rin nalayog sa tahaw, pero pwede po makaagi ang autok, no? Samantalang kumagi ka sa main road, duman po sa Bagong San Roque up to Misericordia, igwa dumanin mga wires na nakalaylay, kaya ingat na lang po tabi. Okay, so digdi sa Legazpi, yan po ang medyo matindi may mga areas po na talagang umapaw ang tubig. Okay, particular doon sa Barangay 15, talagang nahiling salog na nagdalagan Kasubago duman sa Tinampo. Diyan ba kanal sa may Esteves? Matindi. Tapos uminupay, uminabot sa Tinampo.
Di ba? Aro kito kakusog sa tubig. Kaya nga ni so sa tuya po ng mga disaster officials, so, alkalde ta, iyon na po yan sa mga pahayag. Because ka magtiripong po sinda, pinases sa pag-asa ang manungod po sa bagyong Sikinta na hindi may darang makusog na pag-uran, tapos may paros. Okay? So, digdi sa tuya, may paros-paros man talaga duman sa wall, pero bako masyadong sa araw ka mga namatindo ka mga panahon na talagang urol kab talaga. Okay? Pero, yung uran, ito ang medyo talagang tuminama po ning husto. Kunyan, makukusog. Mala nag-red warning ani. Diba? Nag-red rainfall Warning ang ang pag-asa. Sabihin, talagang makusog sa pag-uran. Nag-red, nag-orange, diba? So, yun po yan. Kaya, expectedly, siyempre natural sa mga kababayan niya to, na nasa babang lugar, makababaha talaga. Okay, so sa ngunyan, iyan ang namamatian kan mga nasa low-lying areas. Di ba? Tapos, they pumasubside kunyan, ma-high tide. Iyo, pa-high tide pa, kaya medyo antabay pa kita. Siyempre, pag nagsabatan so okol, tapos itong tubig na nagluluwas sali sa mga kali, ay talagang medyo may problema pa kita. Okay? But then, the mayor is nasa luwas, no? Nag-assess ka sitwasyon para po mahiling kung ano mga pwedeng gibuhon tangani po na daing madiskwidong buhay. Okay? So yan po tabi, mag-iingat na lang sa mga kabarangay ta. Tayo po yan ang sitwasyon ngunyan, mga tugang sa Satuya pong palibot. Bueno, sa oras po na alas 12:15, dumang kita sa mga pag-iribay nato sa luwas. Paragos po na naglilibot sa tuyang partner, Luis Bursi Barcena. Partner, please go in. Yes, salamat tabi, Partner Mar. Maray na aga na siguro, ano? Oo. Maray na aga na. Arabo, dyan ako bilib sa imo. Natalo-talo po siya nabilib, di? Di ba? Kung sa igos man sana ang hanap, nandyan, wala ka nang hanapin pa. Ano pa man? Kung sa kagwapuhan, hindi naman pauhuli. Kasubago nga ko ta nagparahanap si BP Enrique ano po ta para nag-under pa sa nago dyan sa kabayo. Nadumog. Nadumog. Ayan, pag-arog kayan, na may mga subas, arog kayo ng mga sistema. Patuson mo tolos iyan na spark plug cup ki guma. Roger, totoo. Tanganing day matipsikan palaog sa spark plug. Tapag yan nadumog in between the spark plug at saka yung galing naman sa ignition coil, arimate. Roger. Marangay, di ako kisunod. Pinausul ko tayo. Oy, kumusta dyan? Ano nang pangyayari? Mauran pa? Roger, tabi, Partner Mar, sa ngunyan, medyo kalma na ang sitwasyon sa mga oras na ini. Unin na ako, tabi, Partner Mar, sa Rawis, Aranidigdi sa may Rawis Elementary School. Sa tigga libota, digdi magpon sa crossing Kambigaa, tapos sa pasisiring digdi sa nasambitan ng lugar. Passable man tabi, Partner Mar, alagad, may mga nagkapurutol na mga sanganin, mga kahoy, tapos may mga biriwod na postinin kuryente, tabi, Partner Mar, digdi sa may Civil Service Commission, tapos kung maabante ka naman, duman naman sa may Legazpi City Pension, ikaw naman din mga nakabiwod na poste tabi marnin na APEC na kinakaipuan talaga itong maakudiran sa lalong madaling panahon sa aga. And sa mga oras na ini, kung manunutaran nga ito na sitwasyon, sa pagbabante naman dyan sa may Bigaa area, may mga batiris muna, mga baybay, dahilan ka na ipinagbulos kan baha, dahilan ka na pag-urandan, dahilan kayo ng bagyong Sikinta. Atin dyan sa may crossing, patataas dyan sa may Buyuan area, may mga biriwod man dyan na postikan APEC na nagkatulo siguro ito tabi, Partner Bar, na nanot parang ka na DCGB News.
And sa ngunyan, maabante kita pa siring sa Sentro kan Legazpi. Nangani na nga mamonitor ta kung kumusta ng sitwasyon ka na mga binaha niya itong mga kababayan sa mga oras na ini. And so far sa ngunyan, may mga nagruluwasan na nga ng mga iba niya itong kababayan digdi sa Rawis sa area. Naglibot-libot naman, siguro kung ano man ata ang mga pinag-aranap kaniya. Ang iba siguro nag-aaranap na ata kan sa indang mga ano na... Nag-aranap naman siguro kan mga nagkawarara nindang mga ato digdi sa indang kinamumugtakan. Roger, saya tabi partner Bar, na mga dagdag na sitwasyon. Medyo mauran-uran pa. Mauran-uran pa ang sitwasyon pero bako naarog kan mga nakalihis na oras. Naggrabe sa uran mo na so paros. Dara ka na sampita ng bagyo. Ako po si Luis Burse Marcena. Salamat. Good morning. Good morning, Luen. So yan po tabi ang mga dugay na ito, mga istorya. Hali po dyan sa area ni Luwens Bursi Barcena. Ayan, ha? Medyo mauran-uran pa, pero bako na masyadong kakusugan na arog ang kasubago. Pero ingat pa man po giraray, okay? Maray na agatabi sa imo papamar. Salamat sa Diyos. Binayaan na kita ni Kinta, maski dakol na winalat na distroso si Kinta sa tong palibot. Salamat sa endo, DCGB, more power. Salamat din po tabi kay Joel Nabaramed. And keep safe, no? Sa aga mga ramantayan kung kumusta ang damages sa tuya po na mga lugar na inagiyan po kang bagyo. Okay? Duman sa tinamaan mga tugang kan mata. 'Di ba? Inagihan halos dakula po so bagyo. Dakula so mata. So primerong ulay mini Ariel mga 80 pero kang kaswago nagoron sila ni mga 50, di ba? Iyo man giraray. Kung nilingon po rin dito kung igwa ka mo ng windy.com app, nahiling mo? Halaba. Talagang dakula. Sinaripsipan so rapo-rapo. Pero dahil sentro. Tapos mga tugang pagrani sa tabako yun na ito so tinamaan so San Miguel. Paglampas duman uminagi sa Malinaw, pero still habang nagdadalagan siya nasa saripsipan mga tugang so Santo Domingo, Subakakay, Malinaw, Malilipot, yan yung mga uminagi sa mata. Tapos sa Tiwi. Okay? And then, buminalda dyan sa may parte, mga tugang kang Ligaw. Tapos sa Libon. Partikular sa Pantaw. Buminalda duman. Hanggang magdardiritso ng mga tugang sa Camarines Sur. Okay? So, yan. Tapos, nag-third landfall duman po na sa Quezon na. Okay? Sa Quezon na. So, we hope na ma-improve na po ang panahon sa mga maabot na mga oras. Ha? Totoo ba, Papa Mar, na ma-high tide? Opo. Sabi digdi sa, sa tide times for Legazpi. Ha? The tide is rising. Sa oras po na alas 12:19:32 segundos. High tide in 1 hour 17 minutes. Diba? Yan. May high tide natin is 1:37 a.m. Ang schedule po ninda. Okay, so, ingat na lang po tabi. Giling talaga as of this time, nasa malapit na sa 1.1 meters yung pong langkaw kan tubig. Okay? Base po rin sa live tide updates. 1.1 meters na po ang langkaw. So, naglalangkaw pa. Base sa projection nila, 1.08 ang pinakang high tide sa pag-abot po ka ng oras na 1:37. Okay? So, yun po tabi yan para po naman sa mga kabarangay ta. Okay? Ayan. So, wala pang reported tayo, mga tugang na may nadiskwido. Sana wala, no? Sana wala. Particular dyan sa may parte po kang First District.
At duman enot nagtama. Okay? Ano ni, Sir Mar, ano ba ito? Pagtatarong may bagyo na naman bago. Wala man po tabi pa. Ano lang kita sa pag-asa. Wala pa man po tabi kitang nahiling na pala o gano'n. Okay. So, baka kasi may nagpupost na naman nagrepost na naman kan mga bagyong sa mga inot. Ito palang 2015 pa. Di ba? Tingnan nyo ninyo pag may nag-upload sa Facebook, tingnan nyo ang pagbuksan nyo, tingnan nyo ang date. Tadakulong ka nagkarlo ko. Ano na CNN garo ito, kinuha sa YouTube, rin-post sa Facebook, kambuksan mo sa Facebook, 2015 pa pala, hindi ko para rolo ko sa nakamove, iligong po nindo kimaray, ha? Tangani pong day kita manervyos. Yo. Alright. Hans Galero nasa linya. Magandang umaga, magandang binibini. Magandang umaga. Kay ganda ng umaga. Puro pahingalo na sa boses, pero iyo magraray. Day, ang mga busis na arog kayan, bira yan. Kung magkasano, rare. Ano yan na? Yung bagang crispy na malambot. Naisip ko, lechon. Nakakita ka ng crispy na malambot. Yung parang sitsarong bulaklak na sinausaw sa suka. May lada-lada. May tili-tili. Pagkakag nasubrahan ka, matili-tili ka. Okay, kumusta na dyan? Yes, Sir Mar, update dyan sa Albay District. Medyo nagkukulpa na tubig baha. Ay, salamat. Sa Albay District. Ini matapos na mapag-araman kayong DCGB News kay Kapitan Gerald Aike, kan Barangay 14, kan Syudad kan Legazpi. Ini baga dyan sa Kalabaan Mano sa Laog kan Market Street. Nakasubago talagang grinabi kan tubig baha ngunyan. Kung ikukumpara daw na kasubago lampas tawo na ang tubig baangon yan, medyo nagbababa na daw ini and halos okay naman, medyo nagluya naman daw ang ladonin ora okay pag-estado kan oran in paros dyan sa nasa bitan ng lugar. And hopefully, Sir Mar, mag-dire-diretso na ang pagkulpa kay nita nakalihis naman si Bagyong Quinta. Pero sa ngunyan, Sir Mar, susug sa monitoring, ipinagtao sa tuyo ni Kapitan Aike, nasa 169 pala na Sir Mar, o kaya 169 na familia, pwesto ni 693 individuales ang ipinag-evacuar ninda sa saindang barangay dyan sa barangay 14, kan Syudad. Pinag-evacuar din dyan sa may CCDI and sa mga pribadong harong sa saindang barangay na nasa second floor man. Pero so far sa monitoring naman sa DCGB News Online, nakulo na nagpapaabot ni mga retrato kan sa indang estado mo niyan kasi bago pang mag alas 12 nagpapahiling na iba talagang iabot pa kan lampas sa tulak o kaya sa kumbaga balakang kan mga tao na tubig baha pero ngunyan naglalaylo na talaga Sir Mar ang estado kan tubig baha dyan sa Albay District. And nagpadagos naman kasubago mga pagkulpaakan oran, nagkondusir naman clearing operation Sir Mar sa Kalabaan kan Washington Drive, Legazpi City, ang mga miyembros kan Legazpi City PNP. Kadakol na nagkaturumbang saradit man sa nining kahoy dyan sa parte kan Washington Drive going to Airport Road na ini Sir Mar. Kaya sa pamayuman ni Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita sa tuyang Chief of Police dito sa Syudad kan Legazpi. Plus niyang manduhan o kaya pag-ordinahan ang sendang mga tropa na magkondusir naman clearing operations. Tras tanto sa lado man kan barangay Tula-Tula na nagrabe man kasubago, medyo nagkukulpa naman Sir Mar, and good news ini para sa mga kababayan tang kapwa Ligaspeño man dyan sa nasabing lugar. Kung kasubago pag visit ka mobile unit, talagang dahil na possible ini, pero kung mag-aluya na talaga ang oran, mababa nini and posibleng maagihan nini sa mga maabot pang oras sabi Sir Mar. Ayun, no. Okay. So far Sir Mar, yan man ang estado ngunyan kan Albay District, may kinaraman nagdi sa Bagyong Quinta. Hans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Mga dugan niya itong mga istorya yan, nakalipo dyan sa luwas.
Bilis lang ang oras, oh. Alas 11:26 na, alas 12:26. Alas 12:26 na pala. Ayan na, diretso po kita sa special coverage ko na po na pagkaaga. Ha? Pizza 26 na po, sa bulan po kan, ano yan, Oktubre. Morning na. Okay? So, sa iba, medyo, parang halo na. Pero, si Mayor Joe naglibot diyan sa palibot kang Santo Domingo at saka nag-rescue ng mga na-stranded diyan po sa mall. Mayor John, good morning. Yes, good morning, Sir Mar. Mataka pa. Good morning kayo. Kunyan po kita. Hanggang aga pa kita. Ayan. Okay, Sir June, kumusta po ang assessment dyan sa Santo Domingo after na mag-agi po ang Typhoon Quinta? Actually, Sir Mar, nag-ikot na po kita ko niya na nag-live nga ni kita kanina sa Facebook. We would like to show to Santo Domingo kung ano situation ta. Siguro one thing na pwede, siguro my personal assessment is di ko man po tapos ang katuyang assessment. My personal assessment is compared siguro po sa nakaging bagyo which is yung Tisoy, kasi po mas mariray po yung nakaging bagyo. Aside from di pong post yung nailing kong natumba, dit man pong warsan, dit pong siling ko dit pong distroso po ang naidulot kayo ng bagyong Quinta. So, I would assume na sana po mas madali kita makaka-recover any bagyong ninyo. So, pigiling ko po, Sir Mar, hopefully by tomorrow, assessment because nagkaroon na nagkapunta rin po si Governor Al Francis and ito nga medyo naging concern naman talaga sa First District and he wanted to know kung ano talaga ang naging problema na sa First District, particularly lalo po sa Baclacan, Santo Domingo, kung talaga pangangipuan. Opo. Okay, sir. Mayor June, may mga na-stranded kanina. I think garo na kuanan nindo, ano? Yes, Sir Mar. May na-stranded around 12 na personahe po na mga constituente po sa Sabahong Kuan, Santo Domingo. Actually, medyo na-alarm naman po ako kayo because it was brought to my attention po na kasagsagan na po kang bagyo and of course sabi nga niyo po may nag-set ako ng deadline kanina na abo ko nang naging movement habang makasog ang bagyo isip naman po so safety kang responders Opo. And alam mo, Sir Mar, I was given the chance to talk to Governor kanina and I already brought him up the issue here kasi this is not the first time, Sir Mar, na nangyari po yun, no? Po yung mga constituente po kang Banwakan, Santo Domingo, na particularly po na nagtatrabaho sa mall. So, ako siguro po, napakiorong ko na lang, nagkaroon na kay Governor, kung po pwede po sana next time, kung po pwedeng i-prioritize naman ang safety, total, kung pwedeng legitiya man sana, kung yun na po hindi mag-aatap. Actually, Mayor, may order ang si Mayor Rosal na dapat 5 o'clock urulian na. So, iba nga alas 3 nagsarado na eh. Oo, and I really don't know what happened. And Mayor Rosal was more than accommodating. Kinaputan ko siya. Because may orders and pag-release ko na for the safety of my constituents also, Sir Mar, which is I understand so concerning Mayor Rosal, na di pag-release talaga. That's why kanina, before release, sinaputan sa si Mayor Noel na kung po pwedeng makuha amin na sa mga nag-war naman sa mga families nila tabi, Sir Mar eh. Opo. So, good thing na they po nagwadwa si Mayor Noel na i-release sa Tuya at nakaiba na po so Santo Domingo and inatutap po ni Sir Mar door-to-door, no? Para to make sure na safe po sila kabo. Pero wala mo, Sir Mar, I'm appealing to our friends from the mga mall managers or even mga empleyado. Sana po data po they jeopardize ang safety po ng mga taong ini kasi araw po kayo ito tutugan po kang bagyo around 6 p.m. Nasa luwas po yung mga taong ini and nagkatrumog po ini I could think po na balik na lang giraray ni sa mall and nahirap po ako, Sir Mar, no? Nahirap po talaga ako na supposedly po at least they'll be given a chance po to prepare for their family, prepare their houses,
prepare their safety also, lalong-lalo na po parang pag disaster, we need ample time preparations, no? Yes, so I'm really hoping, Sir Mar, na the next time na magkaka PDRMC meeting, I will brought this up sa probinsya, lalo-lalo kay Governor, na kung po pwede po na din na po mangyari Guerrero Unit. Siguro the next time na mangyari ni Sir Mar, medyo di ko na talaga po matatanggap ang rason eh. So, we will make the necessary actions to whoever na who is liable sa na medyo ma-jeopardize po safety kung po yan mga Domingueño. Yan, siguro sarong mananggad yan sa dapat na hilingon pag-abot sa decision making tangani na ang paramount dyan is paramount objective ta is yung safety kan si Sayman. Sir Mar, okay lang po sana kung nangyari ni this time around kumbaga one time kang Typhoon Tisoy lang po, siguro na remember nindo, ako baga personal na nag-rescue ko ini, na-stranded po ini man sa port ng diversion. Yes, opo. Pinalawas ko super late na. And unfortunately, mga taga Santo Domingo ka po, same reason po, pinalawasin late na. And siyempre, inabot na po kang kusog kang paros, kang uran, and po, din nagka-descrido. What is nagka-descrido? So if we really aim for a zero casualty talaga, I would suggest talaga na we give time to our kababayan to prepare, not just for themselves, but for their family also. Kung araw po papaluwason pa po kinatsualanganin na, lalo na po yung mga mall managers, I'm sure may judgment po ang malls kayo So kung pwede po lindang at least mas earlier than the time na gusto nila, that will be very helpful. Lalo na po sa mga local government na pag after work po ang nakasalalay na po ang security and safety po ng mga kababayan tayo sa muya na. So in which sabi Sir Mar, I won't allow any responders to go out lalo na po kakusugan. Siyempre po si manang nindapig-isip po. Yes, opo. Dapat madaday na madagdagan kung may may mangyari. Okay. Yes, sir. Opo. Mayor June, ansay mo po tabi na mensahe bago magkaraturog ang mga constituentes ta dyan. Parang po nag-aarabang pa ka mga pangyayari. Go ahead po, tabi. Yes, actually, very much thankful, Sir Mar, na nagtubod mo sa mga pangapudan sa mga Domingueños to stay at home, not to go anywhere, or even, lalo na po sa mga fishermen na din po naglalayag. Salamat po sa sinyong cooperation. Dahil po sa sinyong cooperation po ninyo, madali naman padali man po sa tuyang pagtrabaho. At the same time, medyo po less worries man. And I would like also to take this opportunity, Sir Mark, to thank and to commend my team, my MDRMO team, of course, with my action man, engineer at Balitoy, and of course, Marty and Shapno na who continuously work with me ini pong buong banggi, and I'm sure hanggang mag-aga ini. And siguro, Sir Mar, I will also grab this opportunity with your permission ko na to, of course, to announce to the people of Santo Domingo that tomorrow we won't have any online classes, and we won't have any work. All work and the classes will be suspended. Tangani pong matawang kilit na panahon para po makalimpiasin, maka-repair mga damages sa mga taga-Santo Domingo. Yes, sir. Opo, ulit-ulit lang po ini na pangapudan para ma-informa rin sa mga kababayan niya ito. Most especially kung di pa nakadangugon yan. Okay po? Okay. Yes, Sir Mar. Thank you so much po. Thank you very much po. Mabuhay, sir. Mabuhay po ang tabi. Iyan. Okay. Mga tugang Mayor June Aguas, Kambanuan po ka Santo Domingo. Maski aga na, fight pa, action agad talaga. Alright, so yan po tabi ang mga information ni Mayor June. Walang klase at walang pasok sa trabaho bukas. Si Tita Dap, good morning. Hello po. Hello. Yes, so kumusta? Morning na. Maluya ang tanog ni Tita Dap. Baka kami digdiba. Ba diyan sa Indo? Yes, ang ginaog ko arong makadas na nga pero. Ayun, lo, kon yan Sa bagay din naman gano'n nagkuparauran.
Iyo po. Medyo kaya halangkaw pa yan, halangkaw ang tubig ngunyan ta. Kunyan, ma-high tide. Hali kaya sa HQ ang tubig ni. Iyo po. Okay, so. Si Mar, ligtas po na buhay. Ano pa? Importante ligtas sa kapal. Ang tubig? At ang tao, importante ligtas sa buhay. High tide, pa-high tide kita. Pa-high tide kita nin 1:37 nin aga. Yan. Okay. Apa. Sige po tabi, Tita Dap. Salamat pong maray. Keep safe po tabi. Ayan, okay. Bueno, lipat kita. Duman po sa linya ni Renz Luna. Alipo dyan sa Banwang Daraga. Matindian ka, partner ko. Ang tita ng Albay, ang tito ng Albay, at saka ang soltero ng Albay. Ito si tito ng Albay, Renz Luna, plus kamen. Indugon pa. Kaya sa imo ako Alam mo mga bandista na kagaya mo, walang inurungan yan. Wala talaga. Yan. Lalo na pagbusog pa. Isang bagsak dyan. Ano siyang bagsak? Ayan. Okay. Ay, kumusta dyan sa Daraga? Kumusta si Mayor Vic? Nakapaglikot na? Yes, Sir Mar, ngunya na pagkaaga, nakalibot naman kasbago si Mayor Victor para reparuhon man ang Daraga. Pagkatapos nga ni kaning nag-agi ini si Bagyong Quinta, hindi sa to ang area of responsibility. Iwan na kita nakakuha naman kita ng datos, hali sa MDRM o kan total na pamilya na pinagibakwar pang pinagurok-kuso-kuso ni Bagyong Quinta sa tuyang lugar. Sa datos ka ng MDRM mo maabot sa 300 na pamilya na or maabot sa 982 na individuales ang pinagibakwar, mga kanya-kanyang mga evacuation center hindi sa Banwaan ng Daraga. Ini mga barangay so mga inainot ng pinagtaram si Sir na Alex Cumia na mga priority ng mga barangay na nasa laog na flood prone area as in landslide prone area. Kasarapin naman nga dyan sa may pamitisan kan Bulkan Mayon ng mga barangay, lalo naman dyan sa may parating Salvacion, as in barangay Misi, maging man dyan sa may barangay Matnog. Kaya initabi Sir Mar, nasa kanya-kanya nindang mga evacuation center, ngunya na pagka-aga, arsin pagkapanggi, ining mga evacuees, asin pinagalaoman na sa aga, bago pa man mag-lunch or bago pa man mag-unto, papaulio naman hindi sa mga kanya-kanya nindang mga residensya, ngunya pa nagkurkul pa naman sa tuyang panahon. Napadagos pa man giraray na paglibot kan Municipal Engineering Office kunyan na pagka-aga, tanganing magsagibo ng clearing operations dahil man gabos na damage may iling digdi sa mismong highway kan talaga kundi magin man sa mga kanya-kanyang mga barangay arukin digdi sa may barangay Balinad na kung saan sarong tinampo partikular sa may parteng barangay hall na mismo kan barangay Balinad sharing dyan sa eskwelahan wala talagang maagyan tabi sa Mar kailan ng nakulo ng mga nyug ang nagturumbahan as in nagwapa mga poste ng kuryente ang nadamay. Kaya ngunya na padagos pa na paglipot kan na Municipal Engineering Office bago lang digdi sa main na highway na may nakonektar sa mga barangay kundi dapat maging man digdi sa laog kan mga barangay sa Daraga dahil ang tadakol pa man ng mga damages ang nagwinalat kaya ni Bagyong Quinta bago pa man na uminali digdi sa satuyang bisinidad. Yan natin Sir Mar, ang mga dagdag natin digdi sa Daraga, pabalik na sana kita, Renz Luna, DC Chibinyas. Thank you very much, Renz. Mga dugang yan po, ang mga dugang niya itong information, alip po dyan sa Banwang Daraga. Iringat lang, mga tugang. So, kadakol po ang mga mga nagka-problema po ng mga linya ng kuryente. So, according to APEC, tomorrow, ngayon, umaga na pala, mamaya, mamayang alas 9 ng umaga, 9 o'clock in the morning, may gigibuhon mga tugang na press briefing.
Ha? May press briefing alas 9 ng aga para mga tugang sa assessment can extend can damage na dinara kan Typhoon Kinta sa power distribution network. Okay? Iyo po yan, Tabi, ang pahayag ni Sir Leslie. Ay kang APEC para ma-informaran sa mga kababayan ta. Okay. Sa aga na po yan, may 9 o'clock. Mamaya pong 9 o'clock ng umaga. Mayroong press briefing ang APEC sa main office para maipahayag kung anong mga damages, and then siguro kung ano man ang mga schedule pa kan mga itong dapat na ma-restore na power, at medyo marami-rami rin ang mga i-check po kang NGCP bago man yan makapagpaluwas ng kuryente pasiring po sa mga substations kan APEC. Ma-assess mo na marami. May 69 kilovolt line, asan iba pa. Kadakol po yan sa palibot Kaya araan tabay lang. Pag naayos na ang linya kan NGCP, matauning go signal yan sa APEC. Pag na-assess naman kan APEC ang mga backbone lines po ninda, definitely, kung ano kakaskasan sa inda pag-assess, siri man kang kakaskas ang pag-restore bagatugang kang power. Okay? Bueno, dugangan tani istorya, Lunes Bursi-Bursa namin na vuelta. Partner! Mas kami, partner! Yes, salamat nabi, partner Mar. Napalusot na kita, digdi sa Sentro Legazpi, particularmente na digdi sa may Legazpi Port District area tabi, partner Mar. Aha. Na kung saan, before mo nakabalantabi, partner, matigdi sa Legazpi Port District, dyan sa may Mariners area. Lagpas buko-buko pa ang baha. Sagod sa mga oras na ini. Lagpas, buko-buko. Roger. Kayakan motor. Kayakan motor. Kayakan motor. And ang laba kay ni poon sa may Mariners, tapos pasisiring naman sa may Sipak 5 na Legazpi City PNP. Okay. Yung mga street tabi, partner Mar, na pangapalalaog bagang mga oriskinito sa Rawi. Lawrence, Yes? madali lang at nasa linya si Mayor Noel Rosal. Babalikan kita Sige, Okay. Roger, balik na kita. Mayor, good morning po, Tabi. Yeah, good morning. Yes, sir. Okay. Mayor, kumusta po, Tabi, ang pag-ikot nindo digdi sa may party kan Legazpi Port? Okay, ang barangay Benito medyo ararom pa. Mhm. May laupit po kang barangay. Pero sa main highway, sa may Coca-Cola, Opo. medyo pababa na dyan. Medyo subside na. Ayun, Sa barangay 15, sa main line, sa Laog, medyo pababa na. Ang di ko lang masigurado sa may Sapa. No? Papalaogan tango niyan kang Coast Guard. Opo. Big guide ka na. May mga rubber boat ito. Big palaog ko. Big pailing ko sa mga dapat ako may mga naghihelang. Baka may mga durumog. So lalaogon po yan. Opo. Palaog na dyan. Sana may mag-guide duman ng mga barangay officers. Piminaling ako duman, mga common, mga taga-duman. No? Yan akong pasaluwas. And ang barangay 13 Kasbago, grabe, sabi ni Councilor Vince, medyo subside na duman. Subside na. Sa barangay 13. Opo. Pati tula-tula. Yes, sir. Medyo na-subside naman. Okay, so digdi po, Tabi, sa far, So digdi, Tabi, sir, sa may barangay, 29 ba yan, kay Cap Joy Bahoy? Kay Joey Bahoy? Opo, Iba opo. pa yan. Opo. Iba pa yan. Igo pa. Patama high tide. Opo, iyo po nga ni, bigilin ko Iba pa digdi. yan. Pero basta dahil lang mag-uran. Oho. Pagiling ko, bakit dahil naman mataas yan. Yes, sir. Dahil lang mag-uran. Opo. So ang apunanta sa mga barangay officials or barangay tanod garo na maggiya po. Yeah, anyway naka-post lang kita sa 911 yaon sa mga tao taga-post naka-deploy na. Opo, Tabi. So ang medyo critical lang sa barangay 22 today may mga repeat ba diklo. But so far dahil mang kiabot sa tuya na talagang pares ko baka na dumog-dumog na sita. Iyo po, So Tabi. po malalaog na yan. And of course sa barangay 15. Yes, sir. Opo. Anything more, mga Tabi, iba, Mayor? May mga iba po palanmar na mga araro, meaning Villamor, araro man. Yes, opo. Then sa Victory, so sa kay Joy Bahoy, araro man. And may mga subdivision nitang Rilalaog, no? Pitano. Opo. O ano ito, Our Lady's Village. No?
Ayun. And dito lang sigurado, pero bako man siya duman sa may victory side. Kasi low tide ka bago. Iyo po. Okay, so So far, ang Rizal Street is duman lang sa may portion kang Tantuling, medyo rararumpa at tubig. so Pero mga sa aga, mababa na yan. Opo. Nagaparayo ang bagyo dahil mangkiuran pag hiling mababa na sa aga. Yes, sir. Apa. Mayor, thank you very much po, Tabi. And Salamat, keep Mark. safe po. Keep Good safe. morning, Kirara. Good morning. Apa, mabuhay. Mga tugang, Mayor Noel Rosal, padagos po na nag-iikot, para po i-assess ang sitwasyon at siya mismo. Hands-on para po duman sa pag-dirihir sa mga 911 rescuers natin para mahiling ma-assess ang sitwasyon diyan po sa mga lugar na binaha. Okay? So kita po mga kababayan, ingat lang sa mga tanod tabi, sa mga kabarangay mga barangay officials, paki-guide yung ating pong mga 911 rescuers na ma-assess po diyan sa lugar nindo. Tangani na maging areglado kita, ha? Okay? Mga kapatid, yan po tabi mga doy natin star balakan ta si Luwens. Sabi, Partner Mar, maray na aga kiraray sa makaparaan tabay. Bago muna kita digdi sa tuyang kinamumugtakan, yaw na kaya digdi kita sa may barangay Rizal to Victory Village sa North. Duman balikan tayo itong baha, duman tabi Partner Mar sa may Mariners, nako dito pasiring sa Sipak 5, tapos sa mga palalaog na mga iskinita, mga tabi Mar, mga street can na rawis. Duman sa lugar na ito. Asa normal yan na pirmiyan, pirmiyan na gano'n, babaha dyan pag pero nasa bisad Bantulos. Roger. And sa pag-abante pa ka na DCGB News, mapuuna naman digdi sa may barangay Bunot, Bagatabi, Partner. Hindi nagan sa barangay Bunot, Peñaranda Street. Puon sa may Salo-Salo Restaurant, Bagatabi, Partner Mar. Tapos pasisiring naman digdi sa may Kalye Shipping area, sa may Caltex. Lubog naman in baha. Pasain man ang tubig dyan. Lampas buko-buko. Medyo ababa man sa naman. Medyo ababa. Medyo ababa sa naman. Oo. Situation report. Tapos uni ang medyo matindi. Alaba ugaring na baha ini. Lampas buko-buko pasisiring sa may tuhod. Digdi sa may puon sa Barangay Peñaranda. PNR site, magpuon sa may Casablanca Hotel. Tapos yan nakaalabaan na yan tabi Partner Mar, sagkod sa pasisiring sa may LCC Malls Legazpi. Lubog iyan in baha sa ngunyan na lampas sa buko-buko patuhod man na baha tabi Partner Mar. Oo. And sa presente ngunyan na kinamumugtakan ta, digdi sa may Barangay Rizal and Barangay Victory Village. Digdi tabi sa may sentro kan Barangay Rizal tabi Partner Mar, lubog ning baha man sa ngunyan. Asin may mga nagkakapira digding mga residente na nagruluwasan, patigiriling so mga aftermath kan bagyo. Kailan ta talaga nga mano na paranyato na talagang grabe mga damage man dahilan kan mga nakapurtol na mga sanga-sanga mga linya ning kuryente. Kaya nakulon talaga nin mga pakarayon katugangan ta dyan sa Albay Power and Energy Corporation. And duman naman tabi Partner, so far bako baha digdi sa may pasisiring sa Pigkalisabang area sa main line. And duman naman sa may San Roque area, lubog naman sa ninbaha sa mga oras na ini. And maski nga ni Saint Raphael de Archangel Parish Church dahil nakaligtas sa baha dahilan ka na siring na pangyayari na sangon yan siguro sinabayan pa ininin high tide sa mga oras na ini tabi Partner Mar. Okay. Roger, so pinagbabalo tangon yan na makabalyo digdi sa may Barangay Rizal area. Tangani nang makatraverse kita naman digdi sa Rizal Street and makalusot naman kita pasisiring naman dyan sa area of responsibility ta sa may Buragwis area. Roger, yan tabi Partner Mar, situation report. Tayo mo na iling dyan sa tayo mo na iling sa mga police. Mayroong dinispat si Colonel Bitita Roger, na mag-ground clearing. Actually, tabi Partner Mar, siguro data na naabutan data na naabutan ang mga katugangan kakapulisan na digdi sa tuyang kinamumugtakan. Pero so far, ang sitwasyon, may mga nagkakapiraman na mga katugangan ta sa Legazpi City PNP, nagpaka-mobile unit ini tabi Partner Mar na naglilibot-libot man sa mga oras na initangani na aramon ang sitwasyon digdi sa tuyang kinamumugtakan sa Legazpi 4th District area. Pati Orosite, tabi Partner Mar sa may Ayala Malls, yan, sa traversing dyan, sa may pasisiring sa lugar na yan, gabos ngunyan lubog sa baha. Okay.
Roger, yan tabi partner para makadagdag na istorya. Alidigdi sa luwas, ako po si Luwens Bursi Barsena, DCGB News. Thank you very much, Luwens. Oy, yung mga may transaction po sa LTO offices, wala pong office bukas ha. Yung mga advisory, ali po sa Land Transportation Office sa Bicol Region. Nanay po na mapakarayman sinakansan ng mga kagamitan. So, sinipteam ang baga sa mga gamit. Yeah. O, ayun po yan. Kung may mga transactions kayo, pagpaliban muna sa Martes na lang. Ha? Para po maging okay ang dating. At total, wala namang office bukas. Diba? Walang office. So, kaya walang transaction nga naman. Alright. O, yan po tabi mga kabarangay ang mga general situation. Ito yan pong palibot sa padagos po na paglibot ka mga pag-iribat. So, normalmente may mga tubig pa sa tuyang pong palibot. Pero dito magsusubside yan. Medyo lang magiging medyo mabagal-bagal. Dahil high tide, no? Pero after kang high tide yan, 1:37, bababa naman yan. Maglo-low tide uli. Ang low tide niya tomorrow, anong oras ba ito? Tingnan nga natin low tide, Monday 26, 8:15 ng umaga. Yan ang low tide niya. Okay? Para duman sa mga kabarangay ta. Okay? Kaya laumanta na dahil naman magparauran ta to lampas na. Makaskaso talaga ding adi. Arog lamang kan diretso sa naam pag-agi dahil ng mga uruan turo. Dahil ng mga balik-balik pa. Diretso sa na talagang kinta di. Pagdalagan duro diretso dahil ng automatic uto na tulos sa Quezon Province. Ayan, okay. So yan. O di kita mandigdi, magalat kita kan mga assessment, mga tugang, most particularly in the first hour in the morning. Tangon yan po, medyo magabat-gabat pa na magiro po mga kabayan, madiklom. Madiklom. Di ko nakukontak sa amigo ko dyan sa Tiwi. Yung MDRR mo sa Tiwi. Si Manny, kamu, para maaraman ta sa anak kung yan kumusta duman sa indang area. Pati Malinaw tinamaan pala pati yung Malinaw tinamaan, kaya gising si Sir Dempsey. Tingnan natin. Balon ta daw kung marata pa sini mga amigo ta. Ay, cannot be reached. Ayan lang ang problema natin. Okay, doon sa TV tingnan natin. Kung makalusot kita. Pag hindi, di bukas na lang. Mamayang pagliwanag para maraman ta kung kumusta ang damage duman mga dugang sa mga areas na sinakob kan mata. Doong beses na naglandfall sa Albay yung pong bagyo na si Quinta, isa sa Tabaco at tapos isa sa Malinaw. Ayun po yan. So nakuhatang impormasyon mga tugang, hali po duman sa Pag-asa. Duwang beses na naglandfall mga tugang sa Albay. Okay? So yan nangyari. Yun na. Baka bukay pa si Sir Manny. Ayan. Hello, Sir Manny? Opo. Hello, sir. Si Mardela Tabini sa DCGB. Kumusta ka mo dyan? Kumusta ka mo dyan sa TV? Okay man po, nakatapos pa sana kami
operations po kang National Road, magpunta na agad hanggang sa Maayong. Cleared man po, okay na po siya. Opo. Passable na po. Ayun. As to damages, sir, daiman na nagulpe? Baday man po, mga sa crops, medyo nakulit ang damage sa crops. Pero dahil mo kami reported na mga injuries, dahil mo kami reported na fatality. Ay, salamat sa Diyos, Ali. Dahil man kita ning recorded na mga landslide, pero sa mga rock falls na naobserbaran po. Opo. Ayun. Dahil man na baha. Dahil man po, dahil makita reported na baha, actually, so mga rivers, maharababaon po ko niyan, ikumpara ka mga nang-aeronet na bagyo po. Opo. Sir Manny, may mga pig-evacuate kita dyan? Dakol po na ina-evacuate kita, na prioridad ng na-evacuar, so duman sa may fissures baga, sa mga landslide-prone area, at sa mga flood-prone areas. Yaon pasing niya po sa evacuation center. Ayun, mga pirang families and individuals po tabi yan, Sir Manny, if you have the rough estimate. Kung maitaw sa imo sa eksaktong numero, okay, po, na-update na maray. Pero around mga 1,000 families po ang na-evacuate. Ayun, nakulay yung coastal at saka yung mga na-identify ng landslide prone areas. Saka sa landslide area, mayormente po ang naga para sa flood, ang Maynonong at Sindap-dap para sa landslide at yung iba pang mga barangay na pasiring po sa upland area po. Yung mga prioridad niya itong inibakwar niya na pagkaaldaw po. Ayun. So, ang roads going to Tiwi from the boundary pasiring niya sa Indo Centro, wala problema? Opo, walang problema po. Passable na po siya. So, mga nagbaragsak lang ng mga kahoy, na-clear na po siya ngunyan. Iyo po. Okay. Sir Manny, baka may pangapunan ka sa mga kabayan sa Tiwi? Go ahead po, tabi. Opo. So, papasalamat rin kita sa kooperasyon kan sa tuyang mga barangay officials na aktibong naghiro para sa tuyang operations kunya na aldaw na pressure po niya to at nga hinahagad niya to na magpadagos ang araw kay niong bayanihan ka sa tuyang mga resident at mga opisyalis ng barangay. Ayun, opo. Mabuhay din po kamo sa MDRRM mo, tabi, Sir Manny, no? At saka baka iniba po nindo. Opo. Salamat po. Thank you very much. Yan, mga tugang Sir Manuel Camo, MDRRMO, kang Banuang Pukan Tiwi. Yan, very good, ha? At least walang casualty, walang nag-landslide, walang bidaha. Pero naiibakwar, may preemptive evacuation pong ginibo. At aramdaman sana po na may sad note baga na may sad na pangyayari dyan sa Banuang Tiwi ka mga nakaagi. Ito hindi yung bagyo kundi ano lang ito ang tawag doon habagat, monsoon rains ang nangyari doon. Pero after that nagkaigo na po ng maski si Mayor Villanueva talagang yan sa iya po na ubeto, no casualty, okay? Zero casualty. Mga tugang, magbabalik kami. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad.
Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang Philippine Standard Time, 1:02 nin pagka morning. Pinukawan ako kan sa kuyang nag-alam ang sa kuyang rilo. Oras nga para magmata. Ay naunahan kita. Ayan ang regular na panggising. Gising-gising ha. Okay, so yan po kami ha, mga kabarangay. So far sa TV, according to MDRRMO Manuel Camo, no casualty, no landslide, no flood. Medyo sabi nga ni mas kahit tinamaan sila doon, hinagip ng mata, pero naibugtak sa safety sa mga kababayan natin. Okay? Very good. Salamat maray. Okay? Ang day ko makontak yung malinaw, nasaro po yan. So, yan sa Pandua na tinamaan kan mata. Diyan second landfall. Di ko makontak si Sir Dempsey. Hindi, yung tunog ng telepono ay parang, walang signal dun eh. Try nga natin, baka malay nyo makalusot kita. Balon tagiraray, balay natin makalusot tayo. Pero parang, cannot be reached talaga. Yeah. Cannot be reached. Si Sir Dempsey Alcala. Diyan po sa Malinaw. Saro man sa Malinaw, mga tugang sa tinamaan, akan bagyong si Quinta matapos maglandfall. So talagang may mga areas na kinurokuso talaga. Most particularly itong mga nakalaog sa eye wall. May mga rinalayog na ang bubong. Saka yan. Sa agriculture, sigurado may mga damages yun because may mga areas po na dahil pa nakaani. May mga areas na dahil pa nakaani. So, yun po ang medyo, problematic ang kababayan natin. Kung di pa naani, medyo kawawa naman, no? Pero kung nakarehistro doon sa Philippine Insurance Corporation, at least may kunyan. May sa crop insurance igwa po nin makukuha ang benepisyo at least so capital may balik para makapuon giraray. So yan, medyo lang bako masyadong bako pa masyadong data pa masabing diit sana ang nadali kundi initially may mga areas na pig-expect ang magagulpi na nagpaabot ako ng information na dahil man sila nagulpi. Okay? Maski nag-ainagihan po kang bagyo. Okay? So ang sa aga aramon saan pagliwanag diyan po sa Banuang kan Malinaw. Kung kumusta ang extent kan damage diyan at saka sa Banuang ka malilipot, sabi ni Pading Jomar Casubago, duman kay BP Henry, may mga
ano yan, may mga lugar na mga may rinalayog ng mga bubong ngaya, ha? Duman sa area at kaawagan man bagay yan, na malilipot. Okay? So, masabutan tayo yan pag liwanag para mahiling ang sitwasyon mga tugang dyan sa area. And then kung ano pa mga gigiribo na lakdang mga tugang kan local government, manungod dyan. At siyempre natural, kung mga damages, di kay puwanin magkakaning asistensya, ano ang mangyayari, anong pwedeng itaok. Okay? So, sa mga nagarapat pumana ko sa kuryente, papamara na rin kuryente ito. Relax lang po, ano? Kasi ang normal ka nagigibuhon, ma-assess kan sitwasyon yung National Grid Corporation of the Philippines, yung NGCP, na iyo po yan ang daluyan ng power mula sa mga planta ng kuryente pasiring sa mga distribution ano yan, partners po ninda, mga electric cooperatives at sirin po kan APEC. Okay? So, bago man tawanin linya, halimbawa na clear na kan NGCP ang mga power lines po ninda, kung may natumbang tower ma-restore, kung may naraot na mga transformers mapasalidakan, mapakaray, saka lang yan mapabulos ng kuryente sa backbone po ninda, and then i-ready ito para itao ang kuryente pasiring duman sa mga cooperatives, sa mga substations nila. Okay? Ngunyan, bago mo yan tauwanan ng kuryente, sisiguron mo muna yan kan, halimbawa kan APEC, na sa mga linya ninda, particular yung backbone, yung main line, dahil yung problema. So most probably, kung may mga nadali, may mga ma-isolate na areas, pero kung wala, pagka-assess ninda, areglado, pag tinawan ng kuryente kan NGCP, ipapayarman kang APEC sa mga substations, ay di, tranquilo kita. So aga, alas 9 na tabi, igwaning assessment as to the damages, sabi po kang APEC. So yan, abangan tayan sa aga. Okay? Kung anong mangyayari, and then gaano kabilis na ma-restore yung kuryente. Sana walang masyadong naging damage sa parte kan NGCP. Okay? Kasi duman ang magiging, duman ang magiging, kumbaga barometro kung gaano kakibilis. Okay? Pag na-restore na kang NGCP, ang power, ready na sinda, tapos tapos kaang sa APEC, may problema sa APEC. Okay? Pero kung wala nang problema sa APEC, taday man nagulpin ng damages, abay, di madali na magkakakuryente. Let's just hope for the best, mga kababayan. Alright? Bueno, dagdagan tayo ng istorya. Oras natin, alas 10. Alas 12. Alas 12. Alauna 10. Ay, makaraya nga pa, Mar. Alauna 10 na po ni Naga. Petsa 26 sa bulan po ng Oktubre 2020. Luwens Mursi Barsena nasa linya. Luwens, Mr. Kamin. Yes, salamat tabi partner Mar. Location ka na DCGB News. Nyaon digdi sa Barangay 22 kan Binanuahan East. Tanag-agi kita. Tarpako kaya kasabol tabi partner Mar sagod sa mga oras na ini. Kung sa light vehicles Rizal Street. Nag-agi kita. Puon digdi sa may Rizal. Traverse kita pasiring sa Dapdap. Taan Dapdap sa pasiring dyan sa may Karakuyan Albaldo. Lumog mo niyan in baha. And nag-traverse kita digdi sa may main Legazpi City Boulevard sa may monumento baga ni Miguel Lopez de Legazpi tabi partner Bar. Sagkod na naglugsot kita digdi sa Barangay Puro. And pag taas na digdi pasiring sa may Buragwis area, tapi naglalauman takuta na natibaan lamang na makalusot kita. Pag abot digdi sa may Reyes baga tabi Mar, sa Reyes sa College. Patuhod ang baha digdi sa nasambitan ng lugar. Kung kaya bako talagang advisable na magmotorsiklo digdi. And sangon yan, digdi sa satuyang kinamumugtakan, yaon digdingon yan na mga miyembros kan na kapulisan, kan Philippine National Police sa Regional Office Number 5, tangani ng magtaonin na rescue operation sa mga na-stranded na mga residente digdikan Barangay 22. Taan na lubog pala nin baha tabi partner Mar. Iyo ining so Binanuahan na
pababa baga tabi Partner Mar pasisiring sa Basta dapdap. sabi yun, so junction dyan na bago magabot sa tulay, baka Roger, may tinampo dyan na minalugsot. pawala ka kung haling ka sa Rizal Street. Yan, malugsot ka dyan, medyo ababa man agad dyan. Roger, Kasi rin yan dumaan sa may boundary. Roger, Hababa talaga yan. Roger to the tabi Partner Mar. And sa ngunyan, yaraon digdian mga miyembros kang kapulisan, naghahanap din mga strategic locations kung paano ma-rescue ang mga kababayan niya to na na-stranded dito. Kung manunutaran, dakulon din mga nagpaabot maning concern sa DCGB News Tabi Partner Mar, na dakulon ang na-stranded digdi sa Barangay 22, pasisiring dyan sa Baydapdap area, sa likod ka na, maski na nga ni Pagana. Anong na-stranded sindi dyan? Saan ni Sali? Ha? Anong na-stranded dyan? Saan sindali? Yan, sinda sa residensya ninda. Dahil man nag-arali, maski na nagpataon nin abiso si Kapitana Carmen na Saruna, Kapitan Maming, na mag-arali na daw bago magbagyo. Nag-joint meeting nga ni Kasudna kan Buragways, tayo pagwaron sa mga residente digdi. Ayun yung pigsabi ni Mayor kasi bago na pigano niya na sa pulis na maghanap dyan yung paagi kung paano makalapasok dyan. Anay digding pwedeng laugan. Ining main Makabalo River na talagang pano na sa ngunyan. Buda mata ang water current. Makaskas manggaro, makusog ang tubig dyan. Makusog. Oy, huwag mo nang magpilit. Roger. And siguro siguro mas maray ata digdi mag-agi sa pababa sa Binanwahan, pasisiring sa Dapdap, ang mas maray. Pero dahit madiklom kayaan area eh. Madiklom? Madiklom. Bata, garo dahil man sabi ka sa kaoro ko si Mayor baga, ang yaon dyan mga common tao. Dapat na mag-iya dyan, so tano do kayo sa barangay official na aram ang sitwasyon dyan. Roger. Di ba? Oo. Oy, pangyari sa mga. Roger. And yun na nga nito, kung matatandaan, nakauray ta si Kapitan na maming Saruna Tabi Partner Mar, sana da sa pag-abot kan mga masunod pang panahon, maging lesson learned na daw ini, na sa kakais-persus kang barangay na mag-abiso na mag-evacuar, sana sa masunod, mag-participar na, asin makaupod na, kansiring kayong pangyayari. Dapat sunod na si Mayor. Na bako lang dapat abiso. Dapat iguaning puwersa. Dapat pag sinabing arali. Evacuation. Baka sa evacuation force. Dapat forced evacuation. Roger. Roger. So, sa ngunyan, iyon na tabi ni Partner Mar, ang mga katugangan dito sa kapulisan, padagos naman sa, naman ini, pagkikibod din mga magkatanigong disposisyon na kaninang matubod, kasuguan kan alkalde na magka-rescue ang mga tao na ini, maski pinaisin ni Kapitan na magpasiriring sa evacuation center bago pa magbagyo. Roger, yan tabi Partner Mar, mga dagdag na istorya, halidigdis sa tuyang area of responsibility, Makabalo River talagang mahiling mo, nagralaog na talaga sa mga kaarungan, kung kaya baha digdi most of the part of Legazpi Port District area, pasisiring dyan sa may Dapdap. Ako po si Luis Burso Bersena, get back to you tabi Partner Mar. Dahil ba naman, expected po yan na lalaki ang tubig niyan. Tulong salog ang nagsasararo dyan. Tulong salog, Jeng. Imagine that. Tulong salog na Dracula, mina-converge dyan sa Makabalo River. Maluwas dyan sa Dapdap. Gunon mo yan, dumakula. Kaya, yan baga ang pagsasabi. Kaya pipag ibakwar, yan nga ni ang pigilalauman na matubig. Yung mga nasa plus floods, mga nasa, sabi nga ni kan, flood prone areas, mga landslide prone areas, lahar prone areas, yung mga pigiinot na dapat na alion for their safety. Tayan, malipas man sa nayan, kaya lang, araw ka na nadakop ka dyan sa tao, talagang medyo may problema tayo dyan. Okay, so, I hope na maging areglado na taod-taod, no? Dahil madiskwido, as in, sa masunod, sabi nga, maging leksyon na yun sa tuya, na pag sinabing diskanso, di ba? At dipisil ang sitwasyon. Sabi nga ni Ken, nature has its own rule. May sariling, may sariling regulasyon at gobyerno ang natura, ang nature natin. Whether you like it or not,
Pag gusto niyang bumaha, babaha siya. Kaya, ang kaipuantang gibuhon is, magpasiguro kitang di kita masakob kang iyan pong problemang yan. Okay? Hello sa mga tabang-tabang niya to sa DCDB News Online Facebook page. Sabi ni Tess Litan, marhay na aga po. Grabe po baha dito sa Hubilyar. Uy, sa Hubilyar nagbaha din pala. Ha? Hubilyar. Okay, o ingat po kamo dyan, Tess. Ano? Si Herbert Orpiada Osera, Ginubatan, update po. Rica Manrial, please be safe Albayanos. Carmel Kittelsen, salamat tabi sa report, buda update nindo. Ingat kami kamugabos, sana dahil kidakulo na distroso sa produkto taherak man ka mga kababayan ta. Nagdadawo ako digdi sa CA. Take care. Ayan, yung mo, taga California itong nagdadawo sa Tuya Bunjing. Alright, sa mga kabarangay ta ha, iyo po yan ang mga sitwasyon ngunyan sa Tuya pong palibot. Ha? Duman sa mga tagabangan tabay, ang importante po tabi na kaibanan ta ngayon sa pamilya ta. Di bali ko ta ko nasa evacuation center, okay lang yan. At least paglilipas din yan, pagkaaga, orlian na. Okay? Kaya lang yan, so naipit sa baha, natural, babad sa tubig. Babad sa tubig, so nadumog, ba anong kasunod kanjing? Sipon, trangkaso. Sana ipasiguro ka mong paracetamol. Di ba? At dipisil ma-hospital mo niyan, Jing. Di ba? Kaya pasiguro kita permi, okay? So yan, let's just hope na maayos na po ang kabos, ha? Okay. Papa Mar, rin talaga, dahil po masisibagyan ko na rin magkakurinti. Dango ko na lang yun sa aga. Diyan alas 9 aga, igwa po nin paapod na press briefing so APEC para sa assessment mga tugang kan damages and then possible restoration kan kuryente. Kung no arin. Tabata ka subago, kadakol bagajing ang nag-react. Dahil pa man ngayon subagyo, alas 4 pa sa nangyayang, nag-brown out na. Diba? May mga arog ka na mga komento kitang na-receive ka subago. Hindi pa siguro man sana. O arog ka ito na biglang nag-plus flood, biglang may nagparaapod sa Tuya. Pili nga tabi, pagkadano na ang kuryente nga sa APEC, dito nga sa barangay 18, baba na nga. Yan ang pigi-ingatan. Di ba? Lalo na kon kahit paano Jing bagaan mga saksakan is 30 inches hali sa baba sa flooring. Ngunyan pigpalangkaw na ninda yan eh. Kaya ito ang standard is 30 inches hali sa flooring. Di natural wala pag bina ka dyan patuhod, labaw sa saksakan mo, rimati ka dyan. Di ba? Kaya po medyo may mga dapat talagang pig-asikaso, pigbabago, depende sa area. Okay? Ayan. Okay, sabi ni JM Garde, ingat po sa gabos na kapamilya ko dyan sa JM Uwarde, ingat po sa gabos na kapamilya ko dyan sa Gotob, Kamalig, watching po ako from San Manuel, Pangasinan. God bless po. Okay? Si Karen Simpson, ingat po kayo sa mga taga-Cabrerano Villar watching and monitoring from UK. Thank you very much po, Ma'am Karen. And si Michael Alvarez, ay, Kuya Mike! Si Kuya A! Si Kuya M! Good morning, Papa Mar. Boy, bata pa si Kuya Mike, ha? Okay? Ayan po tabi sa mga kababayan ta. Uy, ba't hindi daw? Ba da sa Villar? Ha? Ba sa Villar? Sabi ni matindi ang ba dito sa Villar. Sabi ni Tess, ano kaya mayroon ba kung kang Villar? Tingnan ko nga. Baka mayroon tayong makausap doon. Kung gising pa. Justin. Tingnan natin, ha. Tingnan ko lang kung iyo pa ini.
Ang bida nagsalida. Di man ganun pinalitan ba? Ha? Ayan sana. The number. Check the number da, Jing. Ayan, hindi na yung number niya eh. Iba na. Okay, so Hubilyar, may baha. So yun ang mga expected mo. Ayan ang pigandaan talaga. Sabi nga ni, maraming dalang ulan. O kaya yun po so preemptive evacuation ta, mga tugang, manungod sa baha, manungod sa lahar, manungod sa landslide. Parang complex eh, di ba? Tanga ni na baka dumang kita sa pinaka main objective ta na zero casualty. Ayan, okay? Zero casualty. Tabako update po. Wala pa po tayong update sa tabako. Ma'am Netay, nasa ito na. Baka bukas pa kita. Ingat po Albiano, especially po sa Hobilyareño, sabi ni Rica Manrial. Ayan. Okay. Sabi ni Hill Cadayona, ingat po sa family ko dyan sa Albay, especially dyan sa Tabaco po, watching from Tansa, Cavite, na kasalukuyan na pinagbabayo din ng bagyo. Ayun, ingat ka mo dyan ha. Okay, si Vian Zeda, ingat po gabos, lalo na po sa family ko, Susuwa, Kamalig, Albay, watching from Abu Dhabi. Ingat po din tabi ha. Vian. Julius Garcia Lorcha, ba na tabi sa sentro sang Piodoran. Pati Piodoran may ba naman. Putanta daw si may gusun dyan na imdarari mo sa Banuang kang Piodoran kung gising pa. Sige, yung pamukaw mo, nanganap kang kadamay. Nanganap ka yung kadamay. Para si Sir Noel na Orduna. Ano na kung gising si Sir Noel na Orduna? Ordunya. Noel Ordunya. Tingnan natin. Baka, assist tayo daw. Cannot be reached. Yung isang number. Tingnan natin ito. Subukan natin. Ano na nga. Wala namang mawawala sa there's no harm in trying, sabi nila eh. Ayan. Natin. Dalawang number na. Ay, nag-ring. Sino kaya itong tumatawag? Namumukaw ngayon eh. Sir Noel? Good morning. Ay, good morning sir. Si Mar de la Tabi sa DCGB. Ayun po. Apo, Sir Noel, kumusta po ang situation nindo dyan sa Piodoran? Sabi... Sa Piodoran po, medyo kulpa na po ang uran. Nalagan po, igwa pa kita mga nasa underwater pa po, nasa pagbabaha pa po. May pagbaha pa. Sa inyong mga areas po yan, Tabi? Sa poblasyon area. Asin po ang Marigondon, nag-aagad na tabagan ng Marigondon, kaya lang po, maalang po pang tubig. So Marigondon po sa dating nagulpik ang Typhoon Tisoy. Yes, yung maraming barangay yan. Grabe po. Opo. Ang tubig po naghali mismo doon sa mga kabubuldan, partikular sa mga kabubuldan kan uwas. Ang poblasyon area man, ang tubig nagsabatan so ali sa bulod, asin po so nag-apaw duman ali sa kadagatan, na nag-apaw didi sa samuyang siwol. Ayun. Opo. Ganyan po rin kuryente sa bago pa. Naparinga po nga ni, nakapot po mo sa medyo ang signal talaga yan pinaka-kulang problema may sa reporting. Iyo po. Okay. Opo. So ano yan? May mga in-evacuate kita dyan, Sir Noel? Opo. Igwa po karta ki 1,094 families. 1,094 families compresto ki total 8,924 persons. 8,900? Opo. Ito, ang pamilya po. 1,034. 034. Opo. Compuesto ki
3,924 na persona. 10,944. Opo, 3,000. 3,000. Opo, ini po, sir, ang evacuation po, taday naman po na-utilize. Nansamuya po ng mga ibang evacuation center, gani talag-observe po kita kan sa tuyang physical distancing. Opo. Kung kaya po gani, ang na-evacuate me, duman sa mga evacuation center, nagkaikwas na 573 families. At ang 461 kayan, inilawag me duman sa mga pribadong harong kung sa po sinda Salvador man. Ayun, mga local evacuation na. Ayun. Opo, local evacuation na. Duman na po sinda sa mga identify kan lokal na gobyerno na piling dagusan kasatuya po mga kay Manwa. Opo. Sir Noel, may mga stranded ba dyan sa pier? Opo. Bago pong aga, pero po nagdagdag na ini. Iko po kita 75 LSI. LSI, locally stranded individual. Opo. Kasi mapira kaya, nigwaman po kita ki 54 mga drivers in crew na nagtugpunyan po kan mga truck. Ayun. Mapira ito kan LSI. Opo. Mapira, nagdagdag po yung kasabago, kaya lang po na yung minasikaso. May kasikaso mi ang pagpa-evacuar kan sa mga katulangan. Ayun. Opo. Sir Noel, any information po na gusto mong ipaabot sa mga kababayan tang nagdadangog pa ngunyan sa dyan po sa Piro na? Ang po, mas mali na mapupili po din na una kita magbiyahe, lalo lang po ma-check pa kita kan sa tuya pong mga tinampo. Kasabago po, dakol man kita nagihan ng mga putol, mga sanga. Asin po talagang dakol ng mga baybay, mga tugi na tigdaos-dos po halitan ng tubuldan. Opo. Opo, kaya mag-ingat po sa sabi. Kasagot po, pangapulan po ni Mayor na alam na po mga tuwi na nag-evacuar sa mga pribado. Kada inahiling kan sa mga barangay official, mag-report panigari po ang batawan taki ayuda kung nag-iwaman po may tatao sa tuyang lokal na gobyerno. Ayun. So as of this press time, walang casualty report. Ikaw po pala lang kung isarupang balita po, sir. Aba. Kasabago, mintas na nagkusog ang pagbagyo. Nagkaikaman po kindakulang kaya pagkasulo, isang auto. Uy, may nasulong auto, Opo. Opo, tapos sa auto po, ito po auto ito, pinakiwalat sila. Pinakiwalat naman po sa palapas naman sa arong mismo ni sa talyer, ni Alparo Talyer, naman sa Aranis sa may Putyeni Garahin, ni Mayor Alan, Arandia. Naman po mismo ni Garahin. Ito po, nakabangga ito. Itong kutsing ito, nakabangga, contract ni Mayor. Ay, naku. Pinakiwalat kong sa diri. Siguro po nakikigil short circuit de gasolina po ito, feeding sa baterya na makusog mga suparos kasabago. Opo. Nag-spark po kasabago. Mga alas 9. Oh. Natumpos po ito, na may distansya po sa tuyang fire truck. May distansya po sa palapas. Pigdalagan man po kan fire truck kasabago, kaya lang po talaga gabi. At inagihan ng baha, grabe inagihan ng mga ragpa, kaya limit po tulos narani ito po nasulong. Ayun. Pero di man pong nagdamay na ibang dahil man pong residensya. nagdamay na tao, ito po nga pinakiwalat ko sa diri. Ayun. Pinakiwalat ko sa diri po. Apa. Sir Noel, salamatan po maritabi, ano? Salamat po, mabuhay po mo dyan sa DCTV. Thank you very much. And sa agagaro, pagliwanag, maapod giraray kami para sa iba pang assessment. Madalaga naman ako, malako naman po kami. Nagpapayang kalo lang kiniit. Kaya kami po si Mayor mismo. Si Mayor ang nanginutan kasabago. Pag-inspect at po sa pagpaibakwar ka sa tuya pong mga kaimana. Yes, sir. Thank you very much po, tabi. Mabuhay ka mo dyan. Salamat, mabuhay po. Opo. Keep safe po, tabi, Sir Noel. Ayan. Mga tugang Noel Ordonia, MDRRMO, kan Banwaang Kampiduran. Medyo marirahi ang pagmati ko, Jing. Sa mga nagkakaorog ng MDRRMO, walang casualty. Saka minimal ang damage. Maganda na, ha? Maski kita kinurokuso, pero ang damages niya bako masyadong grabe, ha? I hope na hindi masyadong grabe mga tugang sa kuryente. Kaya na medyo critical, di ba? Na dapat day magkaigwa ng problema sa kuryente, day dakol na damage sa nganing madaling ma-restore. Dakol pati ada nga epoka ta may blended learning kita. Kung maaloy baga, may problema kita. Inda po, may unconfirmed reports kita na may transformer na naraot dyan sa Daraga. Pero baka man ganito pa albay, gano pa siring sursugon ito. 2,400 megawatts garo ito o kilowatts ito.
Sabi, ang pagsalida ito, mga 7 hanggang 10 aldaw. Yug-yugo nun man. Di matitingga ka ng 10 araw. Sus Mariusip. Pero hindi yan kumpirmado ha. May information lang karating sa atin. Iti-check natin sa NGCP because yung NGCP lang ang pwede magtaram ka yan. Kung ano man po yan. So may mga ipapaabot man ng mga information dyan ng NGCP. Manungod po sa sendang briefing. Ha? Dahil po karing naluwastig di sa tuyang line. Hali po duman sa inda. Dahil pang posting kang sa inda pong assessment. Hello kay Maritz na Karansa at saka kay Pitts. Good morning sa inyong dalawa. Matindi gising kayo gising pa kayo. Okay, so duman po sa mga kabarangay natin. Iyan po tabi ang mga dugang pang information. Gwapa ning mga messages kita sa sa satuyang BCGB News Online Facebook page sa kantabay pasagod ngunyan. Lester Onairos dito sa Cavite, grabe hangin at ulan. Ayan. Si Kobe Bermas, pabati man kami digdi sa Barangay Burabod, Castilla, na nagatukaw-tukaw lamang, kakauraw pa lang, nagbaha-baha man digdi, keep safe lang po. Ayun, sabi ni Kobe Bermas. Okay? Yan po tabi. Si Queenie Shekfred, kumusta po sa TV? Sa TV, kaurong ko kasubago si Sir Manny Camo, ang MDRR mo, passable ang road, walang masyadong damage, walang landslide, walang baha, walang casualty. Ayan, yan po tabi dyan sa TV, para po sa update po sa inyo. Okay, yan. Yung baha sa Pedro, ang sabi ni Julius Son Garcia Lorcha, baha nga doon, pero may mga areas po na talagang delikado pa. Kaya sabi ni Sir Noel, naglipot na sinda duman, kunyan, pinag-assess na Mayor Arandia, kaibanan niya mismo, in taon-taon, malipot naman sinda. May mga dugi pa databi, may mga buwangin pa, kaya wag na muna magbiyahe, stay put muna sa bahay, saka na pag clear na, tangani po na daing madiskwido, tayo po yan medyo sobrang tiwala, dipisil. Di ba? Sobrang tiwala, dipisil, okay? O yan, ang mga dugay na itong mga information sa mga kabarangay natin. Okay. Ano ba to? Papa Mar, kailan ba talaga? Ano ba to? Wala pa. Kuryente ko bigaranap din. Lubat na ngaya kami. Lubat na ngaya. Dahil ng karga ang cellphone. Pangyari Ayan. Ginamit kasing ginamit ilaw. At brownout sus Mariusip. Ayan good morning po, may nagturumba po na bana poste di sa Legazpi, sabi ni Wa Broquesa. Wala pa man pong report tabi, wala pang report. Okay. Sabi ni Jason Nyerba, sana po ang matakang bagyo. Salamat po. Oy, kaninang alas 11, ang bagyo po, yao na duman, mga tugang, sa, may partikan, Bundok Peninsula, about to make landfall sa Bundok Peninsula. Yan po, base duman sa report, mga tugang kang sa tuya po na Pag-asa. Okay? Yan. Alas 2 at yan, ikaw pong iluluwas giraray ang Pag-asa na weather bulletin. Iluluwas na yung weather bulletin number 14. Mamayang alas 2 ng umaga. Okay, edi papasok na doon kay Papa Ping, alas 2. Karoon niya naman si Sir Ariel. baka si Brother Mike ang makausap ni Papa Ping. Diba? Okay. At least, sabi nga ni Kayan, marere na. Si Mayor Rosal nag-iikot na, si Mayor Jun nag-iikot na, si Mayor Vic nag-iikot na. So far, ang mga, walang masyadong dakula na mga damages na i-rehistro. Kaya, pasalamat kita. Thank you, Lord, for sparing us from the wrath of Typhoon Quinta. Diba? May mga diit na mga kurokonyan, puro problema, so may mga nagsiranotil.
Sana sa mga sunod, magsunod kita, magtaramano kita sa otoridad ta. Medyo mapagal man yan sa iba eh. Di ba? Despite of ito bagang mga pagpreparasyon na, halimbawa, bawal ngaya maglayag. No sailing. No sailing ngaya. Yung so butong kading subas ko dyan, rematika. Pero yun po, medyo may mga nagpuwersa, kaya yun, nasa lubong nila yata yung kaya yan. Kaya sana sa masunod, pag sinabing huwag maglayag, huwag maglayag. Tangani po na ang pigigibo po ka mga otoridad. Kaya po kaya nga disaster risk reduction management para mabawasan mga tugang yung hazard na dahil maging disaster. Kaya as much as possible, kung may paparating na masamang panahon, walang maglalayag, tabaka abuton mo na sa dagat, kisubas ko, rimati. Abuton ka bagyo dyan, rimati ka, kung saan ka ibarabad. Good if makaligtas, paano kung hindi? Yan, medyo hindi maganda. Kaya yun ang mga pangyayari sa kaganapan. Papa Mar, anong signal na tayo? Signal number 3 po tabi. Dahil pa mampig bababa. Dahil pa pigbaba. Tingnan natin mamayang alas 2 kung ibaba na. Pero as of 11 o'clock, mga tugang na bulletin, ang signal number 3, nakabandera pa magiraray mga tugang sa mga probinsya kan kan Kabikulan. Okay? Alin ba, may Masbate pa ba rito? Tingnan nga natin, Sorsogon, wala na. Southern, hanggang Sorsogon at saka Trito Diaz na. Tapos Lukban, Candelaria, Dolores, Chaong, San Antonio, Sariaya na. Wala na yung Masbate. Wala dito, nandito yata ang Masbate sa signal number 2. Nga. Signal number 2, pati yung Katanduan ay signal number 2. Ang signal number 3 pala is Cam Norte, Cam Sur, Albay, Burias Island. Yan po yung signal number 3 kanina. Yung Katanduanes at saka Masbate, binaba na pala yung signal number 2. Binaba na signal number 2 kanina. Mga tugang na alas 10. Alas 11 na dispatch yung pong severe weather bulletin number 13. Ayan. So at yan, pag luwas kang severe bulletin number 14, ilingon ta kung ano po ang development na. Grabe ang pig-apita ni Kinta. Di ba? Grabe expectations, Tayo man ang gadbaga. Senge malanding, malanpol. Bako mga isa dagat, Ngaya, tulo ang pigpili, ang pigsabi baga, Katanduanes, eastern portion kang Kamsur and northeastern kan Albay. Or pwede mga yung Sorsogon. Pero habang nagrarani, nagduwa na sana, na sentro na lang sa Katanduanes, eastern portion of Albay, of Camarines Sur, and northeastern portion of Albay. Yan. Mala ito, takang nagpararani na, kauron ko si, si Sir Jerry Bello, ang PDRR mo kang Katanduanes, mga pasado alas 5, para naputol sa nakabe. Ngaya, ang distansya ng Erigdi sa Baguio, 35 na sana. Yugyuguno. Sabi ko yun agaro. Abaan na. Sige, so istorya, hanggang sa makaistorya ko si Sir Ariel, sabi ko ako so alas 5 bareta, medyo na atraso nga ni. Yan, sinabi niya na, between 6 to 8,
posibleng maglandfall ang bagyong Quinta na naging typhoon category na nga ni. Diyan ngaya in between mga tugang sa northeastern portion kan Albay or eastern portion ng Kamsur pangyari. Diyo pagtukaw ni Papa Peng ka makaistorya sinda ni Sir Ariel habang nag-report si Jumar at tapos nagrenagalog si Jumar, ito pala nag-agi na matakang bagyo na may parte na Campres District malilipot, nagsagip si Santo Domingo baka kay area Malinaw TV. Ang landfall pala nag-agi mga tugang ang tinamaan so San Miguel Island. Yan ang primerong tinamaan. Paglampas duman, abaan na uminapit sa Malinaw. 6:10 in the evening, naglandfall sa San Miguel Island, Cotabato. Pag alas 6:50, naglandfall giraray, mga tugang sa Malinaw. Sayang lang, taday nakauron si Sir Dempsey Alcala. Ang MDRRM mo kang Malinaw, tara mo taman duman kung ano man ang damages. Day ko din makontak so MDRRM mo kang malilipot. Nakalusot lang kita kay sa TV kay Sir Manuel Camo. Nakaistorya ta kasubaga. So, siguro taon-taon may mga makuha kitang mga iba pa mga information. Pagliwanag. Balikan ta ang saltiro ng Albay. Partner Luis Barcena. Ang manininggalang pugad. Luis, bis kumeng. Nangyayari. O matimtim ang berhen. Oo. Ilaglag mo ang o sa matyagang manalangin. Kung hindi ka rin naman mapapa sa akin, ilalagay na lang kita. Mangyayari. Ewan ko. Dapat ilagay mo siya sa pedestal. Sa pedestal. No. Tapos sa altar. Sabi ba kaya na. Daragang magayon nasa kuyang ranga sa imong hardin ako pa aram na sa imong hardin ako pa duman na an mahal mungaran iyo kong kaiba. Si Mardela. Pangyayari pag ilingo di po ang kapot-kapot ang kawit-kawit mo si Mahal. Pangyayari. Oy, kumusta dyan? Roger Tabi, Partner Bar, pinagtutukan taday ng rescue operation na kinundosir ka na Philippine National Police. Digdi sa Barangay Binanwahan, Barangay 22 Binanwahan is pasisiring na sinda, nagbalsana kan motorboat. Duwang motorboat tabi ni Partner Mar na ini-launch digdi sa Pigbahang area. Anong daradara nila? Sa speedboat. Rubber boat? Rubber boat. Oo. Nagbalsa so ibang mga miyembros kang kapulisan tabi Partner Mar and pasisiring na duman sa may boundary kan dapdap area tangani nang mag-rescue nin mga natrap na mga residentes digdi sa Barangay 22 Binanwahan East. And sa ngunyan talagang may mga nagkapirama na mga residente digdi na nag-arabante man sa lugar tangani ng magtabang man sa pag-responde pero sa mga oras na ini talagang lugar na ini talagang talagang lubog din ba tabi Partner Mar. Pasiring sa Iksan ang level kan tubig duman sa siguro mga 300 meters away na. Kita tapi nagbalot naman maglugos digdi sa baha pero talagang itaas ang level kan tubig ba digdi sa tuyang kinamumugtakan and ang pinag-aalat-alat na lang digdi kung piraan ma-rescue na mga residentes digdi sa nasambitan ng lugar. And yun ang anit tabi to Partner Mars and mga initial na pagkikipag-ulay kan DCGB News sa mga iba digding mga residente
An iba, nagtaram tinarama na kaya ngayang umarali. Di pa ngaya nagpasiriri ngaya mag-arali. Pero ining mga nyaraon iting kapulisan talagang sa indang objeto iyo magtao ni na ayuda sa mga incidenting ini tabi partner Mar. And sa ngunyan, yaon naman digdi mga iba pa mga uniform personnel na matao manin na pag-rescue. May saro pa ding rubber boat tabi partner Mar na abante. Pasisiring dyan sa may teritoryo kan Dapdap area and boundary kan barangay Binanwahan tabi. Aha. Roger. So yan tabi partner Mar mga dagdag na sitwasyon talagang dahil pa nagpupundo na ini baha sa mga oras na ini maski kalmado na panahon medyo maduro-dampog naman sana maski may date na turtagiti and bako naman masyadong maparuson ganyan pero talagang sa mga oras na ini talagang puga-puga paan sa tuyong mga na ini mga katugangan sa mga uniform personnel na mataunin ayuda sa mga oras na ini sa mga natrap na mga arong sa may gilid kan Makabalo River. Roger yan tabi partner Mar mga dagdag na istorya alidigdi sa tuyang kinamumugtakan. Ako po si Luwens Bursi Barsana. Thank you very much, Luwens. Mga tugal yan po ang mga dugay na itong mga istorya ali po dyan sa luwas. Ang pag-rescue kan sa mga natrap dahil po sa paglangkaw po kan tubig dyan sa may Barangay 22. Barangay Binanwan. Yung pasini ba sa boundary kan Dapdap, yung may arko, dyan sa pag ali ka digdi sa Arizales, pa Binanwaan ka, paglampas mo dyan sa may tinda baga, so budiga ka soft drinks, bago ka dumating ng tulay, mawala ka. Yun yan, may palusong dyan. Ayan po tabi, suminupay sa tubig dyan kaya iyo po na trap sa mga kababayan ta dyan. Alright, so yun po. Kasbago, iniban mismo ni Mayor Rosalso mga kapulisan dyan. May darang rubber boat. I-assess ang sitwasyon tapos mag-penetrate. Ayan, nakakaurong to si Mayor Rosal Kasbago. Yun yung standing order niya. And ayan po tabi, para duman sa mga kabarangay na naipit po dyan. Kan uran, tapos nagbaha. Okay? Ayan, inabot na sa high tide, Kasbago, 1.08 meters or 3.54 feet ang linangkaw. Ngunyan, pababa na naman siya. 1:37 in the morning, naglangkaw po ng 1 meter and 1.08 meters. Okay, so yan. The tide is falling na. Is falling na. Yan, the tide is falling. Mababa siya ng 1.07 meters. Okay, so yan yung mga informations natin para po sa mga kababayan ta. Base digdi sa today's tide times for Legazpi. Para po doon sa mga kabarangay ta. Live po yan na nakikita para doon sa mga kabarangay. Alright, so ang bilis ng oras Kasi sabihin, doang oras lang ngalab dito. Hello kay Sir King. Sabi ni Sir King Rinaldo, sakto sa tracking kan JTWC partner. Ayos Ariglado ang kamurugtakan doon po sa mga kabarangay ta. Okay, ano ba ito? Bukas, ito na kanina kausap natin si Mayor June para po sa mga kabarangay ito sa Santo Domingo. Ayan, niluwas na po yung municipal disaster yung advisory number 41 series of 2020. Ngunyan pong aga, kasubanggi ni alas 11. Tropical Cyclone Quinta. In order that the constituents shall have time to repair and restore the damages brought by Tropical Cyclone Quinta,
The MDRRMC hereby orders the following advisories. Number 1, all work in both public and private sector within the territorial jurisdiction of the municipality is hereby suspended tomorrow, October 26, 2020. Classes in form of online and modular learning to all levels are also suspended tomorrow, October. Ngunyan pong aldaw. Okay? For compliance, ayaw po yan ni Usiling B. Aguas Jr., Municipal Mayor, and MDRRMC Chairperson. Ayan po tabi, ano. Yan so binanggit ka sa bago ni Mayor June bago kami mag-part ways kang interview ta. Okay? Para po naman sa mga kababayan ta. So, maglinis kayo dyan. Maglinis. Ayan. Sabi ni Sir King, good AM. I-report ko lang, nagyan ko kasubago kan paguli ko hali sa pag-duty sa apsi mo. Sa pinto kan will print digdi sa barangay 8 Bagong Bayan. Warasak. Tas sinakob kan signboard man sa naninda. Baka ako lagong kimabas. Uy, ano man tabi, pakiligada mga tanod dyan. Will print? Uy, sabi yun, Jane, susalming, binarabad kan signboard? Ang nangyari, ano? Okay, thank you very much, Sir King, sa information, no? Okay, malakas din pala yung hagupit dyan. Sabi ni Jimmy Mateo, medyo taramdam na namin dito sa Occidental Mindoro. Tama po ba signal number 3 ang Mindoro? Mindoro. Occidental Mindoro, signal number 3 kayo dyan. Base dito sa kaninang alas 11 ha. Ayos mo siya, no ha. Joseph Vincent Haen, asa na po ang bagyo? Ingat po tayo. Nandun na po sa malayo yung bagyo. Wala na dito sa Albay. Watching here po sa Danlog Pilar Sorsogon, sabi ni Mark J.B. Medinilla. Si Chris Newson, hura na oran sa Taysan Ligas. Ay, salamat na Maria. Huraw na. Huraw na. Yan. O paano, mga kapatid? Ano ba nagta? Ano bang kadang may 5 minutos ka pa? Eh di, halat ko na, tingnan ko nga ito si pareng Kenny kung pirang minuto siya. Ayan, salamatong pumaray sa inyo pong padagos na pagtitiwala sa Samuya. Nola noon hanggang ngayon. Nawara na jing sukulog kambitis ko? Yan sabi ko sa iyo basta may ganitong mga pagkakataon talagang kinakailangan nating mag-work para sa bayan. Thank you, my friends. Mula noon hanggang ngayon, through the years, DCGB pa rin. I can't remember when you were there, when I didn't care for anyone. Abangan po nindo si Papa Ping, Pio Fernandez, masunod. I swear we've been through everything there is. Hindi po si Mardela, thank you and God bless. Good morning. Imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, I've never been afraid. I've loved the life we've made, and I'm so glad I stayed right here with you. Yug-yugunan mo ba ganyan? Ay, mga katropa sa DCGB News Online, maraming salamat ha. I can't remember. Bukas muli sa mga programa pa. Who I trusted, who Di ko na pumabasa yung iba at medyo inabot rin lang. Thank you.
I swear you've taught me everything I know. Can't imagine needing someone so, but through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Through the years when everything went wrong, Together we were strong. I know that I belong right here with you. through the years, I never had a doubt. We'd always work things out. I've learned what life's about by loving you. Okay, mga kapatid. Bye-bye! Rata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 2:03 nin pagkaaga.
Marhay na aldaw sa Indogabo, sa muya pong mga paraan tabay. Enot an sa tuyang paglaom na ligtas kita sa peligro. Minapaabot kami ng pagrespeto sa gabos na miyembro kan familia. Kasabay dyan sa muya po na paglaom na sana po naging ligtas kita sa tahaw ka itong pagrapado kan bagyong Kinta. Sa pangaran giraray kang men and women kang DCGB AM asin kang 97.1 OK FM. Ini po ang continuing broadcast in relasyon po kan bagyong si Kinta. Sagkod kitang alas 4 nin maagahon. Sa luwas ang Mega Force Patrolya undian kompleto. Sa 1st District si Diomar Bien. 3rd District si Jimmy Nasalita. Segundo Distrito si Al Armario sa kuya pong mga kompadres sa Albay, Daraga, Asin, Legazpi area. Katuwang si Ans Galero, si Renz Luna, si Luens Burse Barcena. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Technical Control, yaon dyan si Bunjing Tanay, yan sa kuyang kapartner. Siyempre si News Director Edwin Peralta asin si News Manager Mardela. Sarabay-sabay na po kita mag-iriba-iba sagkod alas 4 nin pagkaaga. Ako po si Pio Fernandez.
An sa kuya tabing cellphone numbers duman sa mga nag-aran tabay, pwede ka mo tabi na mag-text o paabot ng informasyon. Kung kamo po Globe subscribers, pwede ka mo sa 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. And then sa Smart, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888 sa Smart tabi yan. Sige tabi taod-taod an sa tuyang pag-antabay ka itong kamugtakan na kan panahon ta alas 2 mapaluwas iyan nin bulitin an pag-asa para sa kamugtakan kan panahon. Pero apudan tamo na si Sir na Cedric tibaad lamang kuan ma-akomodar kita ni Sir Cedric kung kumustaan oong kamugtakan kan albay ngunyan tabi sa mga oras ni Sir Cedric. Good morning tabi, si Pio po kan DCGB. Good morning, Pio. Yes, opo. Sir, kumusta ang sitwasyon so far alas 2 gis nin maagahon tabi October 26 tabi sa albay? So far sa kanyan, disitoyo pa naglalaop na na update na report. Pero mapaalaga pa ito sa mga LDRRMOs. Yes, opo. Kasubago, nakahoro ni News Manager Mardela duman sa Tiwi, dumambaga saro sa mga inagihan kan pinakamatakan bagyo, daiman duman so far nin casualty sa Tiwi. Maluya pati naman ang damage, pero hindi sa to yan makusog. Sa inpong digdi, Sir Cedric, 2nd District? Sa 2nd District, makusog ang damage kaysa naman sa 1st. Okay, so ano sa imo pong assessment kan damage when we speak of damage tabi Sir Cedric sa 2nd District po? May mga turumbang kahoy, may mga properties na saradit na apektado. Mas makusog tapos sabi nila mas makusog walat na uran kaysa duman sa uran sa pag-approach. Iyo, oho. Narurumduman ko Sir Cedric, perming na-emphasize kan pag-asa Sara Ariel na sa Mudyo, pag-asa Ligaspi, so konsentrasyon managad kan oran, duman sa palibot kan sentro Sir Cedric? Tapos mas dakol tinulog niya kaysa itong pag-ali niya na kaysa duman sa paabot. Iyo, okay. So mas dakol pawalat kaysa paabot. Opo. Sir, any idea itong matakan bagyo gari duminakula nin marhay, ano po ito? Epekto kan sudden na pag-gaining ning strength kan bagyo? Gustong sabihin ko yan, maloy ang ikot niya. Kung makusugon, takon mas makusog yan, tapos mas dakula ang diameter niya. Mas salit. Pero normal man ito mga 20 kilometers or more. Ang sabi Salit pa nga na yan, may dakula pa dyan na mata. May minabot nga na dyan ng mga 40, 80 kilometers na mata. Oho, ang sabi ni Sir Ariel Casubago, kung tamang pagrunom ko, mga 80 da ito tabi Sir Cedric, and 40 so ka ba nga, siyempre. Kung sabihin, kung mag-80 ito, lampas pa sa TV ang mata. Taday man kita tinamaan kang side kan mata. Iyo nga ni, iyo ta Kasi parte pag nagkamsor. Opo, Kasubago, so mantang nagre-report si Jomar sa 1st District, pagpuon ko man kan broadcast na turno ko alas 6, Santo Domingo, Bakakay, Malilipot, Tiwi, Tabaco, puro nagtetext sa kuya Sir Cedric, kalmada as far as sagkod sa Rapu-Rapu tabi Sir Cedric, and sa Camarines Sur, kalmada. Kung sa Rapu-Rapu, dapat hindi sa Ligaspi, nag-agi man sa sumata.
Nagkal hanggang Bakakay sa Nagayod. Yan, hanggang makakay. Pero nagkalma naman ba kita digdi Sir Cedric ni nagkapirang minuto sana. Tapos iyon na ito. So nasa periphery na kita kan itong so mata. So kan nag-istoryahan na kita. Hindi ko ito nareparo. Oho, yan. Nagkalma na digdi nin diit Sir Cedric. And itong sukan, pati sa Santo Domingo, nagte-text sa kuya. Mga alas 6 pasado, kang kahurong ko nga ni si Sir Ariel na sa Mudyo, kan pag-asa. Hindi ko siyang sabihin, gilid man kang sir, so gilid kan matagayod, tamadali sana, edge to edge, halipot. Yan, halipot. So digdi sa Satuya sa may 2nd District. Ano po? Pwede, kung araw ka yan, pwede, so pinakagilid na kan mata. Oho, yan, nako. So, maray nga ni, ano sa obserbasyon mo ka itong bagyo, sir? Medyo makaskas bako masyadong haloy sukuro kus o kamparos ano? Makaskas, pero sadit so radius kang oran tapos paros. Oho, sadit so radius kan oran buda paros. Kung dakola ang radius ka yan, normally abuton yan kay mga 4 hours. Kung maloy ang dalagan, abuton yan kay mga 8 hours. Okay, itong so kuso digdi sa Satuya, Sir Cedric, kan mag-aribada na, mga pirang minuto sa na ito, o pirang oras na ito sa imong pagkarkulo tabi? Mga 6 to, mga suka-kusugan. Opo, kan pagka nasa periphery na kita kan matakan bagyo. Di ko kaya nareparo ko, dire-diretso sa nang oran tapos paros. Ayun na ito, so nareparo muna. Nareparo ko, dire-diretso ang oran paros po ng mga pasado alas 4, magkusog ng mga pasado alas 5, tapos dire-diretso ng alas 8. Nin happening banggi. Yan, okay. Now, digdi sa to sa Legazpi floodings, agulpi, maski digdi sa Samoya sa DCGB, sa ibaba, pighiling ko ang level kang tubig, gari so level kang riming. Iyo, dahil ang dodak ang hiling ko kasabang ginasa Aywol ang Legazpi. Aywol, iyon na ito so pig-reiteran mo kasabang sa huro niya to sa broadcast. Ano po? Nagaro dahil nagpupundo ang uran. Tapos ang paros, pagkatapos kang sa paros niyang halili sa norte, sudden change, south na. Ayun na ito, so pag aribada. Yun na ito, so pigbuto-buta na rin diyo sa aircon kang opisina. Oho. Nagralog na sa tubig. Nagsaruso na. Yun na ito, so madali na mag-alas 7. Nin banggi. Pagkabanggi, Oho, Jesus Mario Sepano. So solamente, ang satuyang pinagaditan, Sir Cedric, itong so report na duman sa may Rapu-Rapu baga so pitong mga parasira, was it officially informed na tabi sa Indohali sa Rapu-Rapu MDRRMO? Hindi pa sa mo yan nakaabot na official report. So far iyo pa sa naiyan man tabi, and sabi ta na nga sabi ko kasubago kung may makontakuta na kami duman sa Lawang MDRRMO, makakuha kami ning proof of life duman sa tulo na nasa pod sa Lawang. Saan nakakuha ka information na igwang nakuha sa Samar? So dating kapitan kan buhatan na si Nelson Alamil nag-apod sa ko sa programa, igwaman sa iyanin nagpaabot nakaparyentesan niya hali duman sa Lawang na Samar tabi, Sir Cedric. And so mga pangaran, iyon ito so tindaram ko sa imo kasabago. Buhay itong nadakop nasa pod tulo, then so igwang pitong missing na separado man ito duman sa tulo tabi, Sir Cedric. Bako sila magkairiba. Bako sila magkairiba tabi. Pero gabas sila taga Rapu-Rapu. Oho. And naghali duman, so siring kang tindaram ko sa imo kasabago, kasubagi, na mag-alao na daanin maagahon the other day. Naghali sa Rapu-Rapu para magsira. Iyon na yan. So tulo, duman nakaanto sa Lawang, Northern Samar yan, sir, pagkatapos igaw pang 7 na unaccounted kung ano ang kamugtakan ngunyan. Gustong sabihin, nagpalos kitang advisory Friday. Dahil sila nagdangog kung naghali silang Sabado.
Dahil nakaabot gayud sa inda ang tamang informasyon kung arog kaan. Ta kung 1 a.m. sindang naghali, da Sabadong maagahon, tabi Sir Cedric. Ano po? Dapat kaya yan, questionon sa barangay official duman kung natata, tinugutan pa na dito maghali. Kuandaan taramon ka ito ni ni dating Kapitan Alamil na ang nakaabot man sa indang impormasyon paghali dapa no duman sa mga lugar na ito tuninong da so panahon pa. Iyo, pero kaya nga nag-advance information na kang advisory Oho. na pinaabot yan sa kabos na LDRRMOs. Tanga Sabi ni. hindi sila nag-circulate sa mga kapitan. Yan sana. Ay nako. So iyo masaran Sir Cedric ta ini pong baha halat mapagkulpa ka ini diyan na makaka-assess din marhay tabi ano sir? Kaya yan, mas kada patapos ang baha, ang mga LDRRMOs ngayon na aga, masurobmit ito kay initial report. Sige tabi. Well, nako, so at least medyo madali sukan. So agi talaga kan bagyo ta nag 25 kilometers per hour sa speed niya eh. Eh kung haloy-haloy ito. Digdi sa opisina, kaya na makaskaso nito ta nakakinta. Nakakinta nga ni. Nakakinta, bakong kwarta. Buang kwarta. Makaskaso ta nakakinta, ma-speedon kung maga sa auto ano. So mga nagantabay na nagmamaneho. Nakarekta. Nakarekta. Aram ninda ayan ang terminology ang kinta. Nakarekta kaya makaskason. Naka full speed yan kang kambyada sa auto. Oho, ay nako. Sige. O di iyo masanataben Sir Cedric, inapuran ta kata nganing as early as today, maga alas 3 2:20 nin maagahon. Igo kitang informasyon na naisishare pa sa tuyang mga parantabay-tabay sir. Pero pong kasabago kan maloyan na sa bagyo. Dahil nang nag-arapod sa ko yung LDR mo sa peringalo gayod. Nagperingalo gayod. Except sa tabako, pero report na daing damage and ang nahiling siyang maray. Tapos daing reported na casualty. Sa tabako. Tabako. Yan, oho. Sa TV nakahoror man ni news manager Kasubago, news manager Mar, day man duman sa inda so far nin heavy damage boda casualty insofar as ang buhay. Ako naman sa mga associated hazards na ito kan bagyo, dahil kitang casualty except itong violate na dahil nagdangog kang advisory for no sailing. Iyon duda mo, ano? Iyon duda mo. Tapos kung bagaman, dahil sila nagsunod sa advisory, tapos sa pag-ikot kan mga LDRRMOs, pati mga kapitan na mag-evacuar, pag dahil ka nagsunod ka iyan, ang penalty sa imo sa violation mo, ang penalty sa imo death penalty. Kung madiretsuhan ka. Kung mapuruhan ka. Kung mapuruhan ka, Jesus Maria Joseph, sana daiman tabi. Ano, Sir Cedric? Ay, nako. So, binisita kita kay ni kan bata may COVID kita, o ni pa, na dali kita kay ni kinta. Pareho ka nagdi sa Legazpi. Makangalas, parte kang pamilya ninda, nag-evacuar. Tapos sinda nagpawalat. Tapos maparescue. Mapawala tapos maparescue. Dahil ninda sabot. Ano nga itabi sa Sir Cedric? So cardinal rule, kung nasa tahaw kan bagyo kang kurokuso, daing ma-rescue. Ano? Naputol na o. Naputol na si Sir na Cedric sa satuyang kuan, huron. Bad nalobat si Sir. Yan, dali sana. Naputol so signal. Narita may smart pa kita. Ayan o. Naputol tabi Sir. Naputol so signal. Yan. Ayos. Sabi ko, hindi ako, nag-evacuate nga sa pag-iriba na nagpa-AC na, tapos hindi nagsabay. Dahil na nagpinsar na araw ka itong baha. Kaya kung nagadan sila, dahil mas sila nagpinsar, kung nata sila nagadan. Ay, sus Maria Joseph naman. Ano Sir ang cardinal rule nga ni, pag nasa tahaw kan bagyo, daing ma-rescue dyan sa imo? Dahil. Kung may ma-rescue dyan, kasabay sila nagmagadan. So ma-rescue? Iyon ang cardinal rule. Tapos ang mga ma-rescue, ang paniwala ninda, dahil nangunyan sila nagtutubod sa hero ang gadan. Dahil na nagtutubod. Dapat kung hero ka, dapat buhay ka. Mas marayang hero na buhay.
Kaysa sa heroin na gadaan. Pwede mag-rescue kung medyo magkurukulpa na. Kung sa assessment mo, may chance ka na talagang day ka na sa peligro. Yan. Dispwes na ang pag-rescue. Pagkatapos, ang paghiro sa mga kalamidad, ang paghiro sa panahon na daay paki-threat, bako sa panahon na igwanang threat. Iyan, napakalinaw. It's logical, simple. Maghiro bago pa umabot sa peligro, buda sa patakot. Kaya nga so instruction ko kasuhapon sa inda. Pauro-otro yan, naka-circulate pa yan sa chat room, na subaha, landslide, mud flow, flash flood, and debris flow. So gabos related sa Oran, ang evacuation target dapat completed na 12 o'clock, 10:30, and igwa pang buffer up to 12 o'clock. Tapos sa evacuation movement kang sa storm surge, tapos kang sa Paros, dapat completed before 3, on or before 3 p.m. Yan. Dahil sabi ko, pag after 3 p.m., igwa na yan kithreat na Oran. Iyo Tapos nanggad. late na Paros. Iyo nanggad, sir. Hilinga. So digdingani ibagang mga natrap sa mga malls, adi? Yan. Gari too late na. So pag-close nga ni kan mga operation kan malls, ano tabi? Ito, kaya pa ito. Pero kaya pa ko ito. Kundi nagkataon na ngunyan bagang Oktubre, pa-Nobyembre, ang nighttime mas halawig na kaysa sa daytime. Inabot na kidiklom. Pag inabot na kidiklom, ang oran-oran, pag huna mo makusugo na. Pero kung itong oran-oran na itong 5 o'clock, bako pa ito sumadiklom. Ang badakol ka pang mahiling kaya na tao, nagraralakaw-lakaw. Ay, so that could be the reason. Gari ang paghuna mo, aggravated na sa sitwasyon, grabe na sitwasyon, medyo madiklom na baga, halawig ganyan, so, ining pagdiklom, so, nighttime. Halawig sa nighttime, plus nag-brown out pa. Kaya, iyo ito sa sitwasyon dyan sa luwas, dyan sa mga na-trap dyan sa mga malls. Ano po? Kaya din na sila magkahiro na tol-tol dahil siyempre, affected na ang sendang hero-hero pag-aro ka ng sitwasyon. Pero kung nagkataon na paliwanag, bako brown out, mapural sa ito na kayang-kayang nayayang. Iyo. Plus, nagpaparos-paros ka ito, padiit-diit pa sa naman, digdi sa satuya sa palibot, kasuhapon. Tako yan, saro pa. So kan nagpadrama ko kaming truck, pero nagkaroon kami ni Mayor Rosal. Ang sabi, nag-agree kami na dahil na sila pagturugutan magluwas dahil sabi ko kung itong tracking, itong sa computation nagdi sa opisina, 6 o'clock ang mata, 40 kilometers north of Legazpi, yan so estimate ko na 6 o'clock. Sabi ko, mga 8 o'clock, 9 o'clock, ma-improve na yan, lumanta na tugutan mag-uli. Kaya lang ka nag-improve naman, nag-apal si Mayor Rosal kung ano tugutan. Nag-iisip ako niya ko, dahil na pagtugutan, tamay mga baha, baka malis ko idulugod sila, mas kinaghupa ng bagyo. Along the way. Kaya, alato na silang mag-aga, tanganing, siguradong safe sila makauli. Total, nasa lugar silang daing peligro, nasa loob ng building. Yan, oho. Kaysa itong tugutan, na pagkahali duman sa sarong safe na lugar, along the way, ma-expose na sa peligro. Duman lugar sila madiskuido. Yan ang pig-apot na post-disaster casualty. Post-disaster casualty, yun. Nako, so, tama pala nito, nag-stay put sinda dyan sa mga yaon dyan na nagka-restranded, Sir Cedric. Ay, nako. Simple man sa natanganing magtubod sinda duman na dahil sinda makauli. Tanganing talagang masunod sa moyang desisyon. Simple man sa duman ang desisyon. Dahil pagtawan kilo na dan. Yan, yaon sinda dyan. At least, maski dyan sinda magtukaw sana sa gilid kan building, sa laog kan building, okay na yan. Safe sinda dyan. Tapos tinarawan sila ng pagkaon man duman ni Mayor Rosal. Okay, sige. So, yung masanantabihan, Sir Cedric, and not unless na igwa ka pang gustong ipaabot and sa mga coming hours, sige naman ang palos na kaning informasyon tabi, Sir. Masaga, maghalat na sila kita naman kang bagong report. Pero kung may maabot naman na bagyo, taigwana naman na nagdadangadang bagang pig monitor. So mga experience nila na
Iyan and MPG, di kami nagpinsar. Dapat sa masunod, magpinsar na sila. I-aplikar na. Pigagamit ko sa term na pigagamit nila. Tanga na din nila malingawan. Yan. Iyan pigamit. Dahil ngay kami naghuna, dahil kami nagpinsar na araw kayo ni. Iyon na nang gamito nindo. Dapat magpinsar na sila. Tanga na magsunod na sa advisory. Roger. Dahil nagkulang. Sigan paluwas ta kan mga advisory. Sigan paluwas sa satuyang mainstream media kan mga abiso tabi, Sir Cedric. Bako sa napatayan advisory by words of mouth. Kundi talagang written and official. Permado. Roger to that. Sige, Sir Cedric, salamat din marhay tabi for accommodating us and ingat po kamo dyan sa apse mo tabi. Salamat. Tabi na man kami din sa laugan apse mo. Sorry, Gari ika na sa nangyaon niya na mata. Go, pero nga naman, makaturog man. Ay, nako. O, sige tabi, Sir Cedric, salamat din marhay. Salamat man. Thank you so much mga tugang si Dr. Cedric Daep, ang pamayapukan Albay Public Safety and Management Office. Alas 2:27 in pagkaaga. Aber. Time check. It's 2:29. Roll call man kita. Paramdam ka mo dyan tabi sa mga manlain-lain na lugar. Maaraman bilamang kung safe anan sa idong kamugtakan. Paki-text ano. Pamidbid ka mo, kung sain ka mo, budak ko nung kamugtakan nindo dyan, tanganing so nag-arantabay na mga man iba-ibang lugar. Lalo na so sa ibang nasyon. Naka-live kita ngunyan sa Facebook, yung dating Facebook account ni, ang official Facebook account kang DCGB, ang DCGB News Online. Maaraman sa man iba-ibang parte kan kinaaban-an sa indong kamugtakan, sa palibot pagkatapos kan bagyong si Quinta. May caller tayo sa telepono. Hello, 074. Marhay na aga tabi. Hello. Ba't ayaw mong Hello. Good morning po. Good morning tabi. Si Say tabi ini. Girly Patovien sa Isla San Miguel, Tabaco. Yan, Girly Tobien, Isla San Miguel, Cantabaco. Kumusta ang kamugtakan nindo dyan? Sayang ang mga batag na may mga bunga na sana. Sa mga karagong mo, so harong ko, tangkas ng mga bubong. Nako. Ani kami sa kataning ning harong na dakula, nakibakwit. Nagbakwit ka mo. Matorogon pa sa kay Riba. Ay, sos ko. Ano so experience nindo ka nakalihis na bagyong Quinta tabi? Grabing takot, nervyos. At least buruhay tabi. Salamat sa Malayos, buruhay tabi kita. Salamat sa mga Diyos na iyo lang ang napinsala sa Toya at saka ligtas kami gabos. O sige tabi, ano giraray so pangaran? Tanganin ko may nagdadangog na mga kamidbidin do, partidaryos. Matrangkilo man ang isip. Ano so kumpletong pangaran mo tabi? Girly din po, ng Isla San Miguel. Girly bien. Sige tabi, ingat ka mo dyan tabi ha, sa Isla San Miguel. Salamat. Salamat tabi. Okay, sige na. You can text or you can call tabi 0961-759-0888 sa Smart 0961-759-0888 sa Globe 0926-0156-020. Tanganing maaraman mi man lamang an sa indong sitwasyon. Nasa linya mo na ang mga pag-iribata dyan sa luwas. Si Luwens Nabarcena. Luwens, location mo, go ahead. Yes, salamat tabi Sir Pio. Ang location ka na DCGB News, yan digdi sa Barangay 22 ka na Pinanwahan is tabi Sir Pio. And sa informasyon tabi Pio na nanuparan ka na DCGB News ngunyan sa lugar na ini, sinayang sa nasupagal ng mga nag-rescue Nata na mga uniform personnel aron ng PNP at in Philippine Air Force. Kailan takan sa Tobago magatabi Sir Pio, sige ang arabot ng mga residenteng na trap na baha. Oh. Yan, arabot
Jesus, ano man na sistema man an. Siging haragad din ako der, salbaran kami salbaran, kang yao na, habo na mag-iriba. Sa anong rason? Kagawad natin Logronyo, nakauron tatabi sa Pio, nataro sa mga nag-iba sa uniform personnel, kaya ito si Barangay Treasurer Red Arenas, ang mga rason kan mga residentes dyan sa Barangay 22, pababa naman daw ang level kan tubig. Pag-arog ka andi, iyo na an simbag dyan, bahala na kamo sa buhay nindo, kamo na an express with your express consent na dahil na maiba, sige na, bayain na an. Roger, kaya nag-arali tulo sa mga pulis mo sa mga Philippine Air Force na an obeto ko ta na iyo an tumo doon an pakiuron kan ni Alcalde Noel Rosal na i-rescue ko tayo ni takasubago tabi Sir Pio maski ang DCGB Diyos na papanunin mga apod na kung pwede da i-rescue sinda. Isus, Joseph. Oo, bata ganit tabi Sir Pio sa mga oras na ini dahil manggiraray nagkukulpa ka ang level ka na tubig baha. Maski nasa kalmado na kitang sitwasyon, wala na nin uran, wala na nin paros, digdito sa tuyang kinamumugtakan, turo tagiti na sana, buda duro dampog. Minsan nga niklarado na tabi na langit tabi Sir Pio. Pero ayun na nga nito, medyo mamundo sa mga katugangan ng mga kapulisan mo na Philippine Air Force. Sa rin na sayang sa supagal sininda. Sa talagang obvious na sayang supagal, nagpara set up tabi Sir Pio nin mga makina kan rubber boat. Tulo pating rubber boat ang talagang pinag-deploy sa nasambitan ng area. Tapos pag-abot naman zero ang na-rescue. Taarabo na magruluwas. Naku, sus Mario Joseph naman. Maski nga ni si Kagawad Ted Logronyo, tapos si Barangay Treasurer Red Arenas, kiri-kiri, considering na pangyayari, tapig-takiro na nanganin ninda. Uni na ngayon, suma ako dir sa Indo. Sipag man kan mga residente na natrap duman sa mga kaarungan ninda tabi Sir Pio sa gilid kan Matabalo River, dahil na ngay kay maiba. Nasa masunod siguro dahil na yan pag ako diran. Roger. Jesus Mario Joseph. Tapos magigurong duman tabi Sir Pio, ang mga residentes na iyan tabi Sir Pio, medyo nagmumuto-muto man si Kapitan Carmen Sarona, kan Barangay Binanwahan, nag-joint meeting na palaninikan na mga nakalihis na aldaw ni Kapitan Ami Barisa. Dapat ko na sinda, nag-abiso na sa Kapitan na mag-iribakwar sinda digdi sa Buragwis, tangani ng kuta na naday na sinda matrap. Ang nangyari, may mga residentes mang giraray na dahil nag-iriba sa pag-iribakwar, tapos kanso na sa kasagsagana kan Bagyo Tabi Sir Pio, nag-agad na nin ayuda, nin rescue. Kasi sa pag-abot na bulog ang rescue, garos na nakakantsaw, na dahil na ngay kay maiba. Sus Mario Joseph mana. Ay, nako. Sige. Roger. So, yan tabi Sir Pio, ang pinagsubaybayan ngunyan ka na DCGB News digdi sa Barangay 22, Binanwahan sa Satuyang Area of Responsibility. Arang itabi ni Pio sa may teritoryo kan dap-dap na sangunyan, lubog man sa baha. Roger, sige. Roger, yan tabi Sir Pio, mga dagdag na istorya, patagos kita sa paglibot, ngunyan na maagahon, digdi sa Satuyang Area of Responsibility sa Legazpi Port District Area. Ako po, si Luis Burse Barsana, salamat para inaga. Thank you so much, Luens. Sa dagdag na istorya, sige lang, text lang po kamo, bibiriyon tan pagbasakan sa indong text, maaraman mi lamang an sa indong mga sitwasyon dyan, sa indong mga kinamumugtakan, aapudan mi unaan pag-asa, maaraman ta kung haina an bagyong si Kinta, asin kung anoan sa tuya pang expected na sistema kan panahon, kamugtakan kan panahon sa mga maabot na oras. Duman sa latest na sa tuyang na guno sa Metro Manila, Casubago, bago kita mag-onboard, nasa sinyal numero 3 pa ang Albay. No, yan. Sige po ang ring kan cellphone dyan sa Pag-asa, sa tuyang line. Hello Pag-asa, Legazpi, good morning. Si Pio Fernandez po, kan DCGB. Ay, opo po, si Sir Mike po ito. Ay, Sir Mike, good morning. Kumusta po yung latest natin dyan sa Bagyong Kinta? Ito po, yung sa Severe Weather Bulletin number 14. Itong Kinta po ay tumuwid na po sa Bundok Peninsula at nandun na po sa Southern Quezon at dadaan po ito malapit sa vicinity ng Marinduque.
At ito nga po, itong bagyong Quinta kaninang alauna ay nasa base sa Doppler radar dito po sa coastal waters ng Torrijos, Marinduque. Opo. Kanyang coordinates 13.2, 122.1 degrees east. So mga nasa 100 kilometers na pumahigit sa atin dito sa Kabigulan. So papalayo na po siya. Ayun. Ang taglay na lakas na hangin, abot ng 125 kilometers per hour malapit sa sentro. At pagbugso na abot ng 165 kilometers per hour. Medyo humina na lang po ng konti. Opo. At yun nga lang po, medyo bumili siya sa bilis na 30 kilometers per hour. Oho. At yung kanyang earlier landfall niya, bali yung pangatlo, yung San Andres, Quezon, 10:30 p.m. Okay. So, Sir Mike, anong storm signal pa tayo dito sa Albay and ibang mga lugar ng Bicol? Ang tropical cyclone warning signal number 3 dito sa Camarines Norte, Burias Island, at number 2 naman, ang Catanduanes, yung natitirang lugar ng Camarines Sur na hindi yata nabangin sa Albay, the western portion ng Sorsogon, ito po yung Donsol, Pilar, Castilla, Sorsogon City, Casiguran, Tuban, Magallanes, Bulan, Irosin. Northern portion ng Masbate, Quezon, Mobo, Masbate City, Baleno, Aroroy, Balod, Mandaon, Milagros, kasama ng Ticao Island. Ang number 1 naman, the rest of Sorsogon, hindi nabagay sa the rest of Masbate. Iyon, opo. Yan po. So, Sir Mike, papalayo na ang bagyo dito sa atin sa Albay, Legazpi area. Yan, nako, yan ang hinahantay ng ating mga kababayan, At least as early as 2:40, more or less, papalayo na ang bagyo and in fact, ibinaba na sa signal number 2 ang Albay Province. Yun, papalayo na and patapos na ito, Sir Mike. Ano po? Nasa 176 kilometers na siya. Yan, 176 kilometers away from Albay, yung sentro ng bagyo. Opo. Ano po ang nakikita ninyo dyan sa inyong satellite monitors na natitira pa na epekto nitong bagyo insofar as yung ulan ang pag-uusapan po? Meron pa bang mga malalakas na ulan sa mga susunod na oras? Ay, wala na po. Parang lang to. Halos kung may magulan man, alang yung mahina na lang. Ayun, okay. Ikalawa, sa hangin naman, ano po ang expected pa nating hangin? Makaka-experience pa ba tayo ng malalakas na hangin sa mga succeeding hours? Ay, hindi na po. Wala na. Ayun, salamat sa informasyon at sa ating Panginoon. Yan ang inihintay ngayon, early morning. Una, papalayo na ang bagyo. More or less 170 kilometers away na tayo sa mata ng bagyo. And wala nang mga malalakas na ulan kayong nakikita dyan sa inyong monitor. And wala nang mga malalakas na hangin na expected tayo sa mga susunod na oras. Wala na po. Okay, so yung volume ng ulan, Sir Mike, any idea yung ibinagsak sa atin magmula nung pumasok tayo sa katawan ng bagyo, mga more or less 4 p.m. kahapon, any idea lang po kung ilan yung ibinagsak sa atin ulan, yung volume nun, kung good for 2 days ba yun, good for ilang araw ba yun, or what? So far, hindi pa natin complete po. Ayun, opo, hindi pa natin yan. Oo. Nung papalayo po siya, halos yung ulan na binibigyan niya, wala na. Halos light change na lang. Yun, kasi yung explanation yun yan, nung paparating pa lang yung bagyo, eksakto ang konsentrasyon ng ulan sa may mata. Yun na yung nangyari, di ba? Opo, yung konsentrasyon ng maraming ulan sa may mata, yung sa katawan, hindi masyado pa, kalat-kalat siya. Yun, okay. So yun lang naman po, Sir Mike. Uulitin natin, categorical statement dyan, galing sa Pag-asa Official. Papalayo na ang bagyo sa Albay. 170 kilometers away na.
yung sentro ng bagyo sa Albay. Ikalawa, wala nang malakas na ulan kayo nakikita dyan in the succeeding hours na darating, pwedeng magbagsak sa Albay. And wala nang malalakas na hangin na nakikita kayo dyan na pwedeng ma-experiencean dito sa Albay sa succeeding hours na Sir Mike. Apa, wala na po. But we are still under signal number 2. Ano po? Apa. Okay, sige Sir Mike, napakaraming salamat po and ingat kayo dyan sa Pag-asa. Ayan, okay. Sir Mike, naputol na. Naputol na si Sir Mike. Ano? So yun na po tabi yan, ang pinaghalat bunjing na informasyon kan sa tuyang mga parantabay. Yan na po. First heard na naman digdi po sa tuyang special broadcast alas 2 sa oras na poco mas o menos alas 2:40 nin pagka maagahon Oktubre 26. Uutrohon niya to paparayo na sa Albay ang bagyong Kinta. Ang distansya kan mata kan bagyo sa Albay 170 kilometers more or less. And ikadua, dai na po nin mga makukusog na oras na nahihiling diyan sa monitors kan Pag-asa na posibleng ibagsak pa ha. Dai na mga makukusugon, dai na po. Ikaw pamanan sabi ni Sir Mike, mga papatak-patak na lang bako na suarog kaso nakaaging mga oras. And dai nang makukusugon na paros na nahiling sida na posibleng umagi sa satuya digdi sa probinsya ng Albay. Kaya alam, pig-emphasize ko baga kasubago, nasa signal number 2 pa kita. Ano po? Sige, may apod kita sa telepono muna sa tuyang line. Hello, Maray na Agatabi, 769. Maray na mo po, sir. Opo, si Say Tabi ini. Si Mr. Bazar po ini kang Rapu-Rapu. Mr. Bazar kang Rapu-Rapu. Sa ing katabing eksaktong lugar sa Rapu-Rapu, Mr. Bazar? Barangay Manila po. Barangay Manila kan Rapu-Rapu. Kumusta ang naging kamugtakan do dyan, Tabe? Sa ngayon po, sir, di pa po ako nakakaluwas sa arong, pero po grabe po ang winalat ni Kit. Ang bagyong Kinta. Pag sinabi mong grabe ang winalat, paki-explikar kung ano ang winalat na yan, Tabe. Gabos po diging mga pananom, lalo po mga batag. Gabos po sindaan. Alas po, gabos po turumba. Nako, so mga batag talaga naman iyon primerong sa mga pananom pagbagyo batag talaga kasi-kasian mi na bar down tulos ano sir? Iyo po sir. Nya kumusta so mga harong diyan nagibo sa light material sa palibot nindo? Di po sa may so arong mi pa po sir. Okay man po, naman po medyo lang po naali ang po ki bubong. Bubong lang sunaali. Iyo po, sir. So, eksaktong lugar mo tabi giraray? Barangay Manila po, sir. Manila kan Rapu-Rapu. Okay, kumusta na ang panahon diyan? Medyo po, sir, okay naman ang panahon digdi. Yan, okay. So, sige, ingat sa natabi ha. Dahil manining baha ka mo dyan na monitor? Dahil po, sir, dahil po. Sige, tabi. Salamat ni Maray sa pag-apod tabi. Ipagpaaraman kan sitwasyon nito dyan. Ano po? Okay po, sir. Maraming salamat po. Sige, ingat tabi ka mo dyan. So, yun tabi ha. Ang bagyo, paparayo na digdi sa satuya sa probinsya nin Albay. Ang pinaghalatan na lang na mag-subside na po ini na baha na walat kaining bagyong si Kinta. Nito Albay. Sige, may nag-upload pa. Sandali. Okay, nag-miss call. Nito Albay. Nagpuon ang makusog na paros na may darang uran pasado alas 6:48 nin hapon. Naghaloy nin lampas 40 minutos. Dakol kinatumbang batag budan niyog na nagkatarakdag kasalukuyan nasa evacuation center ang pamilyang malapit sa danger zone. Salamat tabi 092 sa impormasyon hali man dyan sa Nito Albay. May update po ba sa Malinaw? Iyon na po, dahil man dumaning casualty sa Malinaw, basado duman sa nakahuron
na chief kan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office nakahuron po kasubago ni News Manager Mardela sa oras kan sa iya manapag-broadcast 1 o kaya 12 to 2 o kaya tama kasubago. May nagapod sa satuyang linya kan telepono. Sandali po muna. Hello, 989. Good morning, Tabi. Hi, good morning po. Opo, si Isay Tabi ini. Si Dandy ini, confirm ko lang po ini po kung ini po ining number mo po. Ay iyo po, taga saing katabi, Sir Dandy. Ginubatan po. Ginubatan, kumusta ka mo dyan sa Ginubatan? Okay lang po. Kumusta sa eksperyensya mo kan bagyo? Makusog na makaskas. Makusog na makaskas na eksperyensyahan nindo so pagkalmada? Opo. Iyon. Pagkatapos, kumusta ang sitwasyon dyan? Dahil maninada niya ran sa indo dyan na buhay? Wala man po, okay man po so far. Okay, sige. O di, kumusta na ang panahon dyan ngunyan sa Ginubatan? Okay naman po. Kaya na. Tuninong na? Tuninong na. Okay, sige. Sige, salamat din Maray Tabi, Mr. Dandy ha? Sige. Thank you so much. Yan. A caller from Ginubatan, Albay. Oy, sabi ni 2949, salamat Tabe Sir Pio, ipagpadagos nyo sa DCGB ang pagbigay ng detalye pag may maabot na bagyo. Napaka-reliable ninyo sa DCGB kung saan ang lugar na maagihan kan matakan bagyo. Thanks ng marami tanagrayo na kami sa peligro from Sorsogon. Yan, sabi ni 2949. May tumatawag pa sa satuyang telefoni. Hello, 362. Good morning. Yes, good morning, Tabi, sir. Si Isay Tabi ini. Hello. Shh. Hello. Hello? Yes, good morning, Tabi, sir. Si Isay po, Tabi ini. Si Ray po sa ng yung bahan sa Andres Catanduan. Si Ray kan San Andres Catanduan. San Andres Catanduanes. Uy, kumusta ka mo dyan sa Catanduanes, Tabi, Ray? Medyo okay naman, sir. Medyo okay na. Tuninong na ang panahon. Tuninong na ang panahon. Anong oras so pinakamakusog na badol sa indo dyan kan Paros, Budauran? Nasa expect mo na Mga alas 6:15 po mas o menos ninbanggi. nasa kulang pa rin sumanyata ni paras ni makusog. Come again, naputol-putol ka? Hello? Naku, hirap ng signal sa Catanduanes. Hello? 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 Naku, napuday kita na problema na signal duman sa Catanduanes. Well, anyway, iko kitang nakakahuro na taga Catanduanes. Tabi, ano po? Yan. Sayang so mga batag daan duman sa Rapu-Rapu. Kadakla na listener niya to is Rapu-Rapu, may Catanduanes, may Ginubatan. Si Ray, yan. Iyon na ganini, so nagapod sa to. Si Ray, dyan sa San Andres, Catanduanes. So nagapod, nanonood daw ng live. Habagat naman daw sa San Andres, Catanduanes. Good morning dyan sa Indo, sa San Andres, Catanduanes. Diretso muna kan istorya sa luwa. Si Luwens na Barcena, nasa linya. Luwens, go. Good morning, Giraray. Yes, salamat Tabi Sir Pio. Location kan DCGP News. Nyaw digdi sa Central Business District kan Legazpi City. Na kung sain ang bilog na Central Business District lubog pa sa ngunyarin baha. Arena Central Business District, kalye, eksaktong lugar. Roger Tabi Sir Pio, digdi sa may rotonda, poon digdi sa may LCC Malls Tabi Sir Pio. Maikot ka digdi sa may pasiring sa Ayala Mall, sa may Kapantawan, tapos diretso digdi sa may Legazpi City Public Market over. Roger, lubog pa sa tubig baha,
mga pirang piye, anlang ko pakan tubig dyan sa may rotonda. Go ahead. Lampas sa buko-buko tabi, Sir Pio, ang level nin baha sa mga oras na ini. Asin ang baha na ini tabi, Sir Pio, pasiring naman digdi sa Legazpi City Public Market, tapos pasiring dyan sa Happy Lane, kan Barangay Tinago area. Roger, so kung diyan ka nakatindog sa may rotonda, ang baha, sain ang directions na hihiling mo? Ang baha tabi, Sir Pio, kung ang direksyon ka na baha, pasisiring sa Barangay Dinagaan. Barangay Dinagaan. So nakatindog ka diyan sa sentro kan Legazpi, ang baha pabuko-buko diyan sa may Ayala Mall. Roger to the tabi, Sir Pio. Palibot iyan, Ayala Mall, LCC diyan sa may BPI, tama ba? Over. Roger to the tabi, Sir Pio. Sundo duman sa may pasiring sa may Forbes College, over. Roger tabi, Sir Pio, sa may St. Ellis. Sa may St. Ellis, sundo diyan sa may Legazpi Public Market, over. Roger tabi, Sir Pio. Tapos, ang kahalabaan kay ni, kung mapasiring ka sa Northing Partical Legazpi, sagkod sa pasisiring pa ni tabi ni Pio sa Casablanca Hotel sa may Peñaranda PNR site. Nako, mahiwas, lubog. Hiwas na baha, Roger. Lubog talaga sa tubig baha ngunyan ang sentrong-sentro kan Legazpi, over. Roger tabi, Sir Pio. And sa pag ano kaya kita nakabalyuan sa tuyang sakayan ngunyan tabi, Sir Pio, digdi naman sa may Gaisano area, sagkod digdi sa may Bitano, bako passable sa motorsiklo ta talagang patuhod pa ang baha digdi sa may zone 3 sa may Renilisan tabi, Sir Pio, kan Barangay Bitano. Roger, kung nahali ka dyan sa may Gaisano, matumbok mo baga sa pasiring duman sa may Yasiano Mall, dahil dyan makakaagian motorsiklo. Roger to the tabi, Sir Pio. Sa mga oras na ini, talagang lubog din baha, maski na nga ni wara na nin uran, asin maski wara na nin makusog na paros. So, walat na ining tubig uran, buda baha. Roger to the tabi, Sir Pio. So, iyan, ang kamugtakan, sentrong-sentro kan Legazpi, lubog sa tubig baha, and pati dyan sa may Gaisano, stretch na yan, sundo naman sa may Yasiano Mall, and so corner pasiring sa may Legazpi City Water District. Roger to the tabi, Sir Pio. Nako, sige. Kaya talagang kung bako uro alang kauan sa imong sakayan, talagang kumbaga pag pinirit talagang matitirikan ni makina tabi, over. Okay, sige. Roger, so yan tabi, Sir Pio, ang presenting sitwasyon ali digdi sa Central Business District, digdi sa Legazpi 4th District area. Ako po, si Luwens Bursi Barsena. Salamat, Tabi Luwens, sa dagdag na situationer diyan sa sentro kan Legazpi. Lubog pa sa tubig baha ang sentrong-sentro kan Legazpi. Pati dyan sa may Gaisano, pasiring sa Yasiano Stretch. Igo kitang texter man, listener dyan sa Tikaw Island, kan Masbate, Salamat sa Ginoo na okay na ang panahon digdi sa mo sa isla kan Tikaw. Sabi ni Eric Espares ng San Jacinto, Masbate. Insofar as sa ako nakakaabot kita sa Masbate, maray na aga dyan sa Indo sa Masbate, sa San Jacinto, Masbate, sa Tikaw Island. Si 4226, good AM po, DCGB tabi ini, si Sir Pio tabi ini. Opo, yan po ang number ko tabi, 226 ining si 226 na nagapod. Yan po ang number ko. Sir Pio, pwede tabi, imaraman ko nagbaha sa Barangay 28, Victory Village. Ano dyan sa Victory Village, sa Barangay 28, nagbaha ba dyan sa Indo? Sa mga taga Barangay 28? Good AM po, kalmado na oran asin paros digdi, sabi ni Boyet kan Kawayan ma nito Albay. Si Luwens binabalta. Luwens, location mo, go ahead. Yes, tabi, Sir Pio. Manungod sa nag-aapot sa Barangay 28 Victory Village, nakauron ta kayan tabi, Sir Pio, si Kapitan Tony Lobirisa.
Ang kapitan ka na sambitan ng barangay. Baha man sa natabi, so far tabi, Sir Pio. So relocation area, tan barangay 28. And sa mga oras na ini, dahil nga ni dumangki nag-aaragi, talagang kasubago na paparataas ang level nin baha. Asin ko yan, gari stagnant ang tubig baha. Dahilan ka mga uran na idinarakan bagyong Quinta tabi, Sir Pio. Diyan sa may relocation, dahil naghihiro ang level kan tubig, baha pa sa kungunyan. Roger to the tabi, Sir Pio. Yun, nako. Sige, yun man saan lugar na bina dyan sa Victory 28? Roger. Yan sa may relocation. Roger to the tabi, Sir Pio. Sige, sige. And sa pag-abanti tatabi, digdi Sir Pio, sa presentatang pinakakamugtakan digdi sa may Bancro area, alawig pala ang tubig baha. Sagkod naman sa may monumento tabi, Sir Pio, so tulong Heroes of Ibalong baga. Yan, dyan sa may palaog sa Lapu-Lapu, kung halik ka sa Main Street, Old Albay, yaon so sagkod subaha, tabi. Yaon sagkod tabi, Sir Pio. Sagkod sa pasisiring dyan sa Barangay Rizal. Ayan, so dating pig-abot digi sa may Cres Snack Inn. Roger to the tabi, Sir Pio. Sundo dyan sa may palaog sa Tanchuling Hospital. Roger. Sundo dyan sa may Tulong Hirwe, yaon ang baha. Roger tabi, Sir Pio. Sundo dyan sa may sentro sa Rotonda. Sa Rotonda, sagkod sa may Casablanca Hotel, over. Sagkod sa may Casablanca. So sentro, practically, sentro kan Legazpi. Sentro kan Legazpi, talagang lubog kan baha. Lubog kan tubig baha, sagkod sa mga oras na ini. Roger tabi, Sir Pio. Ay, nako. Sige, uran, diretso pa o day na? Uran tabi, Sir Pio, tagiti naman sana. Kamugtakan sa ngunyan. Paros nga ni, kalmaduho na. Sitwasyon ngunyan sa mga oras na ini. Problema na sana talaga. So, tubig baha, day talaga nagbababa level pa ko araw kan mga nakalihis na mga panahon na pag may bagyo na bagyo sana nagkakaigot di ba, pero ngunyan Stagnant day naghiro. Ay talaga naghiro tabi, Sir Pio. Napaano dawan? Dati baga madali mag-subside. Roger. Ngunyan day naghiro ha. Roger tabi, Sir Pio. Medyo haloy-haloy naman agad pinaghiling ko manidi ka subago sa satuya sa ibaba. Iyong iyo so level kan tubig. Correct tabi, Sir Pio. Nagbaba na ning padiit-diit Bonjing. Sige. Roger. So yan tabi, Sir Pio, ang mga presenteng kabugtakan tigdi mismo sa satuyang area of responsibility. Ako po si Luis Bursi Barcena, back to you tabi, Sir Pio. Thank you so much, Luens. Sa dagdag na istorya haligyan sa luwas, before we go sa satuyang station break, uningani, so harong mi nawaaran ki atop, buda naraot paso balkon mi, pati mga batag po nagkaturumba sa Manumbalay. Good morning, sir. Salamat sa Diyos. Huna ko daay na kami maagahan. Ito lang ang damage, mga batag lang. Sayang, namunga pasana. Buti ang harong ko, natangkas lang ang SIM. Day ko sa naaram ang mga kataning ko kung kumusta na kasian. Tiningnan ko ang harong madiklumon kaya. Sir, bati ko lang mga kairiba ko digdi sila. Leona, Jervin Arjon, Abong Jeffrey, Tiano Jr. sa mag-ina, nakairiba ko digdi pagbati. Si Gerly Bien, kumusta na kamo mga kataraning ko? Okay lang kami digdi. Ayun ni sunag-apod sa satuya kasubago, na taga Rapu-Rapu Albay. Good morning po, Sir Pio. Sabi ni 296, good morning po, Sir Pio. Base sa diit na assessment ko po, digdi sa lugar mi sa barangay Kalayukal, Santo Domingo, Albay. Medyo tranquilo na po pagkatapos kan rapado ni Quinta. Tindog ang mga harong, kaso dapa sa mga pananom. Pero ang importante po, sana ligtas ang gabos asin wara ki casualty. Mabuhay po kamo. GB, number 1. Danyos perwisyo sa sa agrikultura an sa tuyang aabangan
Eto, sabi ni 3948, good AM po sir, now ko lang po nagbukas ng CP, ask lang po if tapos na si Quinta. Paluluwas na po sa Bicol o kaya pararayo na ang bagyong si Quinta sa Bicol. In fact, signal number 2 na sana ang Albay, budaso Kadaklan sa Camarines Sur, buda nagkapirang porsyon, norteng parte kan Sorsogon. Ang nasa signal number 2 na lang tabi sana, paparayo na ining bagyong si Quinta sa Bicol. Asin sa Albay, Taod-taod sa satuyang ikaduang oras kan continuing broadcast kang DCGB AM nasing 97.1 OKFM. Good morning matabi dyan sa mga paraantabay palan. Sa 97.1 OKFM, ini po ang DCGB AM sa bayan na nadadangog sa satuyang continuing broadcast darakan bagyong si Quinta. Mabalik po ang tropa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 3:05. O ninatabi sa opisyal na bulletin kan bagyong si Quinta, basahon ta na lang tabi ini, ta nakahuron ta naman kasubago si Sir Mike na Francisco. Uyo na po ini so bulletin numero 14, ipinagpaluwas ngunya na maagahon, kan pag-asa, alaon na ngunya na maaga, an matakan bagyong Quinta, nasa coastal waters na kan Torrejos, Marinduque, o nasa ko na, Marinduque na tabi, matakan bagyong si Quinta. Yan, signal number 3, ini pong Camarines Norte, Buda Camarines Sur, mga porsyon ka iyan. So, yun na, pare na sa tinaram ni Sir na Mike. Numero 2, Catanduanes, rest kang Camarines Sur,
Albay and western part kan Sorsogon. 1, rest of Sorsogon. No, yun na po. Sunadangog dito kasabago na pahayag ni Mike na Francisco. Nabunjing, parayo na talaga ining bagyong si Quinta. Ha? Digdi po sa tuyang lugar. Yan. Maray na aga dyan sa kay Clems sa Metro Manila. Diyan sa Locsin, Candaraga. Kumusta daw kamo dyan, Tabi? Sa Locsin, Candaraga. Sa Indo man nakamugtakan dyan. Dito kita sa tuyang live broadcast man sa Facebook. Ining mga nagpaabot man nin informasyon. Tabi, basahon ta ang mga ipigpas abot maninda na mensahe. Sabi ni Weng Perdigones, makibareta man po sa mga taga-Ginubatan. Ano po sitwasyon dyan, lalo na sa barangay Lumacao? Taod-taod, tamakorontak kita dyan sa tuyang mga sources sa Ginubatan. Good morning po, ingat po kamo dyan. Gabos, watching from Israel. Maraynaga, hali sa Pilipinas, dyan sa Israel. Kay Divine Merlina Lailani. Si Mirafe Listana Liana, watching from Abu Dhabi. Kumusta po ang tabako? Yan, sabi baga ni Sir Cedric Daep Kasubago, nag-contact kan apse mo, nag-contact sa iya sa tabako, daiman dumanin casualty sa tabako. Tabi papalayo na po ang bagyo, signal number 2, karinig po lang po sa advisory ma'am. Yan. Okay. Thanks po sa update, sabi ni Camille Belano. Okay, ito pa. Thank you DCGB and Pag-asa. What a relief. God bless us all. Iyo Tabi. Good morning po. Nanonood po kami sa DCGB dito sa Maoraro, Ginubatan, Albay. Sabi ni Ira Nacional Nabo. Si Estrellita Llames. Good morning. Watching from Esperanza Pilar. Diyan sa Sorsogon. Good morning. Gian Barcelon. Good morning po. Kumusta po ang Isla Cagaray sa Bakakay? Keep safe Bicolandia, watching from Taiwan. Sabi naman ni Melissa Rose Raposon, sana po maibalik na po signal ng Globe sa UWAS. Kumusta po sa Oriental Mindoro? Maray na aga po, sir. Salamat po sa Diyos. Ta safe kami digdigabos sa Santo Domingo, Albay. Sabi ni Janet Cardel. Si Bania Baldano, kumusta din ang Putiao Sorsogon, watching from Cavite. Si Urey Pordesimo, salamat DCGB for staying on air through the storm. Evelyn Rosayaga Rional, kumusta daw ang UWAS? Sabi naman ni Urey Pordesino, I'll go back to our transistor radio to save on my CP battery. Brown out, my last more than a week. Gunmuan. Evelyn Operiano, good morning Mantabi. LGU Ginubatan, ready with charging stations at the Town Plaza, please. Good morning, Bicolandia, sabi ni Angela Etsalas Ludovice. Good morning po, kumusta din po ba ang Padang? Sabi man ni Beverly Atento Blanco, hi, good morning po, watching from Maslog, Legazpi City. Okay man po kami digdi. Salamat po sa DCGB, maaasahan talaga lalo na sa araw kaining may kalamidad. Nag-aga man tabi ako sa radyo ko. Kumusta ang lagay dyan sa Kamalig? Watching from Daly City, California, US of A. Sabi ni Rachel Lumibaw Bunag. Sobra lakas po ngayon dito sa Oriental Mindoro. May paradago kita sa Oriental Mindoro, si Roxanne Mandia Nable. Makusugon da tabi duman sa Oriental Mindoro. Sige tabi. Yan, nain pa sa iba digdi. 81 comments ini Bonjing na sa tuyang na receive man digdi. So gabos po na nag-like, buda nag-share kan sa tuyang Facebook Live. Salamat kan sa indong pagtiwala asin pagantabay man digdi po sa DCGB. Happy birthday sa satuyang kongresista kan Segundo Distrito kan Albay, si Honorable Congressman Joey Sarte Salceda. Birthday ko niyan, Bonjing, di ba?
Happy birthday tabi kong Joey hali sa bilog na hierarchy staff kang DCGBAM and kang 97.1 OKFM. Yan. Happy birthday tabi kong Joey hali man sa indong lingkod kay Pio Fernandez. Ano? Sige, happy birthday po sa Indo. Nagkangaraturog na bunding sa tuyang parantabay ta tranquilo na sa panahon. Pero so mga dai nakadangog mahapot naman kamo pagmatinido. Hay na sa bagyo. Tapos na po. Enot nang nagputok sa DCGB. Paparayo na po ang bagyo. Sige na. Katurog na po kamo. Kami naman po ang bahala. Sagkod na taod-taod na maagahon. Alas 3:15 na po ang oras sa bilog na nasyon Pilipinas. And ini po ang continuing broadcast kang DCGB Legazpi City asin kang 97.1 OKFM. Good morning dyan sa mga taga listeners ta sa 97.1 OKFM. Ini po ang DCGB nasa indong nadadangog sa OKFM. Ano tabi? Yan, good morning po sa Indo Gabos. Tanganing sa aga. Daingo na magruluwas hata. Yan, baha pa po sa palibot. Yan, baha pa dyan sa palibot. Daingo na magruluwas. And ipasiguro na. An sa indong, by this time, dapat sigurado na an sa indong mga pagkaon dyan. Naka-stack na ning tubig inomon. Ang problema ta bunding ang kuryente. Ano tabi? Ang problema ta ang kuryente. Kung nagulpining damage ang Albay Power and Energy Corporation. Yan. Dahil aram kung ano ang damage pa sa kuryente. Ige Bonji, eto na muna. Pindutan ang una suyaon dyan. I have a dream, a song to sing, to help me cope with anything. If you see the wonder of the fairy tale, you can take the future, even if you fail. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels when I know the time is right for me. I'll cross the stream. I have a dream. Oh yeah. I have a dream. A fantasy. To help me through reality. In my destination makes it worth a while, pushing through the darkness, still another mile. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels when I know the time is right for me. I'll cross the stream.
good morning tabi sa kabus niya tong mga paraan tabay man dyan sa may maslog kan Legazpi City. Yan, sabi ni 769, salamat po sa DCGB. Maaasahan po talaga. Yan, sige, no problem. It's our small token of giving thanks sa Induman sa padagos nindo na pagtitiwala sa DCGB. An padagos may manapagtao nin serbisyo lalong-lalo na po kung iguanin kalamidad, imaging kunday po nin kalamidad. Yan. Okay, sabi ni 769, salamat sa DCGB, maasahan po talaga. Taga-sign ini si 769 tabi, ha? Maray na aga tabi sa imo dyan. Kind of magic. It's a kind of magic. A kind of magic. One dream, one soul, one prize, one golden glance of what should be. It's a kind of magic. One shot of light that shows the way. No mortal man can win this day. It's a kind of magic. The bell that rings inside your mind is charging the doors of time. It's a kind of magic. The waiting seems eternity. The day will dawn on Saturday. Is this the kind of magic? It's a kind of magic. There can be only one. This rage that lasts 1,000 years will soon be done. This flame that burns inside of me, I'm hearing secret harmonies. It's a kind of magic. The bell that rings inside your mind is charging the doors of time. It's a kind of magic. It's a kind of magic. This rain that lasts 1,000 years will soon be done. This is a kind of magic. There can be only one. This rain that lasts 1,000 years will soon be done. It's a kind of magic. It's a kind of magic. Magic, magic, magic,
Alas 3:25 na po ni pagkaaga sa continuing broadcast po kan DCGB AM asin kang 97.1 OKFM. Good morning from the Philippines sa satuyang mga viewers kasuwago sa DCGB News Online. Yan, pinutol muna namin kasi baka putulin naman ng Facebook. Ano? Kaya nag-AM muna kayo. Pwede man ibalik tulos man sa nabudjig. Ano? Dalion man sana. Ano? Eto po. Pampagana. Friday night and the lights are low, looking out for a place to go, where they play the right music, getting in the swing. You come to look for a king. Anybody could be that guy. Night is young and the music's high. With a bit of rock music, everything's fine. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen. Young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. You're a teaser to turn him on, leave him burning and then you're gone. Looking out for another, anyone will do. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen. Young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. You can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Digging the dancing Yogon mo ang bata, nagibo akong pampalaman. Ramon. Ikaw lamang tinapay tabi mga tugang, no? Ay naman nagdangog sutok, gayod. Igwa pa. Kadaklan para ang tabay ta. So mga rayo, ginubatan. Tapos rapu-rapu, katanduanes, mas bate. Sa Ligaspi, uda na. Turog na sindang, tranquilo na ang panahon. Pero binaha, ano? Sisaw da nga igwaning extrang brief. Pahagad po ako, nag-aga kaya ako wara brief. Ogun mo Guro, inabot ki baha.
Good morning sa Indogabos, Papa Pio. Salamat sa Indogabos dyan sa DCGB. Ay, Kapitan Janet na Lorilla, maray na aga tabi sa imo. Kapitan Janet na Lorilla, maray na aga. Kumusta dyan sa Indogabos? And relax na tabi ka mo ta. Yan na. Patapos na ang bagyo. Kap Janet, good morning. Nice knowing na yaong ka po nakaantabay. And kumusta sa bagyo dyan sa Indo? Ito may nag-text pa. From Taysan, 2955, may nag-antabay. Maurag talaga ngaya ka mo. From Taysan. Tabi ano. Maray na aga sa Indo tabi. I don't wanna talk about things we've gone through, though it's hurting me. Now it's history. I played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more race to play. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's her destiny. I was in your arms, thinking I belonged there. I figured it made sense, building me a fence, building me a home, thinking I'd be strong there. But I was a fool, laying by the rules. The gods make wrong with dice, their minds as cold as ice, and someone way down here loses someone dear. The winner takes it all, the loser has to fall. It's simple and it's plain. Why should I complain? But tell me, does she kiss like I used to kiss you? Does it feel the same when she calls your name? Somewhere deep inside, you must know I miss you. But what can I say? Rules must be obeyed. The judges will decide, the likes of me abide. Spectators of the show always stay in love. The game is on again. A lover or a friend, a big thing or a small, the winner takes it all. I don't wanna talk if it makes you feel sad, and I understand. You've come to shake my hand. I apologize if it makes you feel bad, seeing me so tense, no self-confidence. But you see, the winner takes it all. The winner takes it all.
Oy, sabi kan sa rong texter, nice music po, sabi ni 5922. Yan. Gising pa kami from Legazpi. Thanks sa DCGB. Nice music daw. Sige, salamat man sa pag-appreciate kan sa tuyang music sa DCGB. Mantang kita na sa special broadcast pa tabi Sige. Maray na agad yan sa taga Legazpi daw ni. From Legazpi 5922. Thank you so much tabi. Ito pa, congrats kulang ang Team Daraga, especially kan engineering sa Daraga, headed by Engineer Fiel Montaliana, na halos nag-aga sa pag-clearing kan mga tinampo, siyempre sa supervision kan mahigos na amo na Mayor Vic Perete, na halos hindi nagkaturog. Yan, maray na aga tabi, sabi ni Kapitan Janet na Lorilla. Diyan sa Daraga. Ito pa. May isa pang text. Salamat sa Mala Diyos and congrats DCGB na perming yaon sa pagserbi sa oras kan kalamidad. Mabuhay po kamo, sabi ni 4435.
Oy, good morning kay Senyor Hading King Reginaldo. Migong King. Buhay pa tabi ang radyo dyan sa Indo. Nakaantabay pa ka mo, Senyor King. Good morning, Migo. Thanks God we survive. Happy birthday kay Boss Kong Dad Joey Sarte Salceda. Basta Radyo DCGB. Sabi ni King. Salamat King talaga salamat sa mahal na Diyos. Na-survive ta na naman, Bunjing. Gigirabo ako. Ngunyan pa sila nag-sink in sa kuyo. Nasa tahaw kita kan bagyo. Naka-broadcast kita, Bunjing, sa tahaw. The eye of the storm. On board kita. Yaong puso di si Jibe. Nagpapaabot ng informasyon. Kaya salamat sa mahal na Diyos. Padagos kitang pagkatauan ng misyon, Bunjing, misyon na giyahan an sa tuyang mga paraan tabay sa gabos na oras may kalamidad man undae. Salamat na pigprotehiran kitang mga empleados kan DCGB buda o kay FM buda pinagbibindisyonan ining sa tuyang mga ekipahes dai nagpipiligro Bunjing, dai nadidistroso. Salamat amang Dios, salamat tabi Migong King, makagirabo na survive ta na naman so. Ay, rako. Ang totoo kaan. Daipan bagyo, sige nan hururon mi kayan. Nara Cedric, nara Jun Dalida. Mala, nagururon kami kan saro. May dara-dara si Jun Dalida. Ano sistema arog kay ni off area na manta ka mo nagkakaturog uni na subagyo. Kami po sige nan hururong kan si King na Reginaldo. An posibleng akwam direksyon gabos iyan tabi. Yan, so na ko kanindo, siyempre so nadadangog lan nindo, so i-broadcast mi na, pero so behind the scenes na ko. Abi na nga ni matindi, an brainstorming, an hururon, sa maduman, ano ang dapat gibuhon, o kung uni an dalagan, ano ipapaluwas ng impormasyon, no arin ta ipapaluwas, paano ang pagpaluwas, arog po kami kaayan. Migong King, garit turog na si Migong King, maray na aga tabi sa imo. Sabi ni 7138, good morning si Sir Pio, listening from Malabog. Mata pamigo, sigan baratokan mga ayam sa palibot. Ompo migo, nagmo-monitor na naman kita kan masunod, Sus Mario Joseph. Ito po muna. Musik-musik mo na.
Sabi ni Migong King, pwerte ang musik. Ano tabi Migong King? Yun. Maray na banggi tabi sa imo. Kaya maray na banggi. Pero pakita. Maray na aga na tabi sa imo. Migong King na Reginaldo. Ay, kay Kwan. Kay Sir Tony Reyes. Good morning, Sir Tony Reyes. Ano? Yan. Maray na aga tabi, Sir Tony. Salamat sa padagos manatiwala sa DCGB. Ito pa. Sabi ni Sir Tony, thanks God and thanks DCGB. Thank you, Lord. Thank you, DCGB. Sabi ni King, portean musik. Yan, good AM. Anion po ako sa Binanuan East. Safe ako with my pamangkin. Thanks. Sabi ni Madam Merly Caceres. Madam Merly, good morning. Thanks and you're safe. Tabi, ano? Sabi naman ni 074. Yun na tabi ini. So, nag-upload ka subago. Yan. Mapagalpalan, sir, pagwara agom, pag-arog kay ni an panahon tawara, makukupo, gaturog, kurikot. Jesus man ini ano tabi. Buenos días, señora, compañeros, señor Ita, señorita, Swiss, and hoping that all of you are okay and all right and okay. Ang palaging sinasabi ko before ni Tito Junvi sa programa niya, may rest in peace at sana'y makamta niya Diyos. Nahuli at nakulong na ang ano ba to? Sabi ni Princess H ng Legazpi City. Sabi digdi, Sir Pio and Company, maraming salamat po sa pag-overtime, double time in times like this and for all the other radio stations on TV, on air, loving all of your Philippines, all yan. Princess kang Legazpi City, tabi ano? Yan dyan sa kuan sa iyan na Salamat po DCGB, mabuhay po kamo, sabi ni 319. Ito po. Thanks DCGB, God bless po sa inyo. Thanks din po kay Tia Nitz Barnuevo kan Bugtong na sa padagos niya po, sa pagpadagos niya sa samo. Thanks din po sa mahal na Diyos na wala man po nangyari na ano pa man po. Keep safe po from Dayan of Bugtong. Dayan of Bugtong, good morning tabi sa imo. Grabe ang baha sa PNR. Yan. Grabe na ang baha dyan sa PNR. Ingat-ingat tabi. Sa Kabangan, Legazpi City. Good morning sa indo dyan. Okay, bueno tabi ano. Sa pangarang kan bilog na puwersa kan PBN Broadcasting Network Incorporated sa pangyayot ni Madam Brenda Bayona Locsin, Sir Nonoy Locsin, siyempre si Sir George, ang samuya pong patriarch, ang samuyang founding chair, siyempre si Sir EVP Glenn Barcelon, concurrent station manager kang DCGB, si VP Henry M, and siyempre ang management man kang 97.1 OKFM sa panginot ni SM Sugar Asukar, kay riba dyan si DJ Toyang, kay riba dyan si Nonoy Palaboy, si Isko Driver, si Don Emilionario, si Aris, si Tata Adrian, si Say Pagabos na buding, sa AM naman, sa samuyang opisina, yaon dyan si Madam Moriel, si Madam Shirley Dilumen, si Chin Antibula. Yan, nalingawan takas, permitang nalingawan. Si Chin Antibula kasubago. Chin Antibula, pagkatapos sa news team, Jomar, Jimmy, Al, si Ren, si Ann, si Luen, sa Manibela, si Henry Boy Mata, sa technical control, Bonjing Tanaing kaparter kong yan, Manny Tutanyes, Junapolis, Padingnal Baldo, sa IT si Mark Shard, News Direct Edwin Peralta, News Manager Mardela,
Ang mga nagpag-iri bata dyan sa Pag-asa Legazpi sa pangaran po ni Dogabos na sa tuya pong mga paraan tabay sa DCGB as in sa 97.1 OK FM tabi nagpapasalamat kita primero sa mahal na Diyos ta tinauan kita ni nagkakanigong proteksyon all these times na kita po inagihan kan bagyong si iyan na Kinta. I can't just imagine na matitsyempo kita kasubago na mag-onboard mantang malaog kita sa tahaw kan bagyo. So salamat sa Amang Diyos, salamat sa tiwala, and keep safe everyone. Ako po si Pio Fernandez. Siyempre, si Manny T, kasabay man yan. Manny T. Manny Tanyez. I pray you'll be alright and watch us where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we. Ako po si Pio Fernandez. Salamat po kan sa indong padagos na tiwala asin pag-antabay sa DCGB AM and siyempre sa 97.1 OK FM. Papalampas na po opisyalmente sabi kan Pag-asa ang bagyo paparayo na sa satuyang lugar. Signal number 2 na sa nakita. Dahil masyadong makukusog na pag-uran, dahil masyadong makukusog na paros na nahiling sila sa indang mga monitors. Kaya salamat sa Amang Diyos. Keep safe and ako po si Pio Fernandez. God bless us all. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce che tu dai Pray we'll find your light nel cuore resterà and hold it in our heart a ricordarci che when stars go out each night. l'eterna stella sei nella mia preghiera. Let this be our prayer. Quanta fede c'è. Lead us to a place, Guide us with your grace. give us faith so we'll be saved. Sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia e di speranza. Ognuno diede la mano
just like every child. Just like every child needs to find a place. Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. Santo che ci Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. DCGB Typhoon Quinta Special Coverage. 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 DCGB Typhoon Quinta Special Coverage.
4 minutos na po makalampas ang alas 4. Good morning! Diretso po ang sa tuyang special coverage ngunyan na Lunes. Maski na nga ni oto na si Quinta kasi bago naglandfall ini sa Marinduque. Ini po ang siyandong amigo sa Radyo Edwin Peralta po. Nagpapaawat sa endo nin pangungumusta ngunyan na pagkaagang ini. Pasalamat kita sa mahal na Diyos, dalanta kita isinalbar. Sa mga parantabay sa OKFM, maray na aga po. Pati naman sa mga nakatutok sa DCGB News Online, good morning, good morning. Sarabay sabi kita sa Gudyan na alas 6. Ano tabi, maratana ka mo? O makaraturog pa sana? Ano po? Anyway, mas maray na itong ligtas kita. Siguro si iba makaraturog pa sana. Si iba minamarata pa sana. Kape, kape, kape! Nagkape ka na, boy? Den ang kape? Pero may manok pa dyan. Taon-taon, magkape kita. Dahil po dyan mina hupaan na baha sa ibabata. Dakul pang mga lugar an ngunyan baha pa. Sa Kasubanggi, dakul na mga barangay ang linaog kitubig. Mga harong, dakul ang mga linaog kitubig. Maski matanga, sige so relimas. Dakol na mga gamit, nagralataw-lataw sa laog kanharong. Maray na aga kay Pading Josam. Mata na si Pading Josam dyan sa Makakay. Salamat Padi sa pagantabay. Sabi ni Padi, magkapitabi Padi. Kumusta ka mo dyan tabi sa Makakay, Padi? Sabi kan texter ta, good morning po sir, salamat po sa broadcast kan Bagyo. Sabi ni 6463, mata na tabi sir, nagpapuon na maglinig. Ayan. Aba, dugi ang iwawalat.
dagunasyon ko na tabi, dagunasyon kimare. Anyway, dahil man kitrabaho ngun yan, may declaration sa city buda sa provincial government, pero dahil man sinabi duman kung sakop sa mga national government agencies. Basta taramon, public and private sector, din trabaho. So, baka kasarabay na sa national gabos man apektado dahil pinalibre si Kinta na public or private sector. Gabos man baga, So, baka ngunya na aldaw, exempted nguna, tamara limpia nga ni sa arong. Di nga ni blended learning ngunyan. Ano-ano una? Kamuna sa natabi ang mag-atid-atid. Takon pigiling nindong dahil man kaipuan na magtrabaho nguna because na grabe kibaha sa sendong harong. Kaipuan maglimas, kaipuan magdagunas, kaipuan sa mga gamit na urugasan, takon inarabot. Iyan. Okay? Sabi ni Padi, grabe ngayon sa tama kan bagyo. Gabos man, oto na sa Marinduque si Kinta, sige palang kayo na isupahit ka. Island hopping palang supahit ni Kinta. Digdi sa tuya, ang beses naghugpa. Tapos, sige naman so turon-turon. Hasta, oto sa Marinduque, naglandfall naman duman. Pero ang beses na naglandfall, yan. Okay, anyway, pasalamat manggarada kita tabi mga ipagngod because I suppose sana da ikinadiskwedo. Itong mga typhoon-related incidents, sana da iman lugod. Tanganing zero casualty kita. Iyo po. Yan sana kung igo ki nagdurunong-dunong, talagang magkakaigo ki problema. Okay? So, dyan masasabutan tatabi ang sitwasyon. Ang sitwasyon base sa mga damage reports dalanta ang mga LGU masubmit nin mga damage report kun igwa. Iyo po. Kun igwa. Pero igwa nang gadiyan ki damage report. Dakol ng mga properties, mga propiedades ang nadanyaran kausa kaining uminaging bagyong Kinta. Ano po? Yan, ano po? So, sigararay, good morning sa gabos ng mga parantabay. Digdig nga na sa ibaba mi. Dahil pa minakulpaan na ano iyan? Tubig digdi. So, mobile mi. Inabot ki tubig. Bigla sa tubig. Sumotor ko. Ano pa maginibo? Nilaog mong ki dit pang dit pang malabawan. Nga nita naisakat mi. Si Big Boy ini maski paiksan sa tubig, dahil lamang pigbatit na palibasa na kulaon, buda basugon pa ka sa banggi. Matindi talaga so epekto adi kan bagyo. Matindi.
Lalo na sa mga rayaon sa lugar na perming pigbabaha. Yugod mo yan. Paiksan, lampas nga ni pa daghan, boy. So, tubig sa ibang lugar. Yan, ang problema ka sa mga outlet, mga big boy, linaw kitubig. Anong pahit ka ito? Tapag ngunyan ngayon magkakuryente ngaya, saksakan mo ito. Magkikita ito ba kao? Ay. Ingat-ingat tabi at although dahil pa kuryente sigurado ngunyan na aldaw na ini. Siyempre, ano iyan? O yan ang ma-damage inspection man so APEC. Sigurado yan, damage inspection man unasinda. Kung may mga nagkaturumbang mga poste ninda. Boda so mga linya kan kuryente, i-check mo yung unaninda. Bago sinda mag-desisyon na i-on ang kuryente. Good morning, madiklo mo na lubat na mga CP as in power bank may pati mga flashlight. Salamat po sa special broadcast nindo. Na monitor ming marahay ang dalagan kan Kinta. Alvin po kan Rawis. Iyo po, salamat mo na tabi sa endo. Okay. Sa mga ayan. Okay lang yan. Kung alimbawa, dakol ngunyan talaga tayo baldo ng boy na mga sumay mga gadget na malulobat sensi na ma-charge kung da kuryente nakaipuan ngunya na maray an means of communication. Pwedeng pumasharing sa mga lugar na ano iyan o yan ang may genset. Makicharge mo na. Iyo. Tanganing diretso manggararay an monitoring. Okay. Sige. Pero sa iyo yan tabi, antaraan to sana ipagpasalamat at tabi ini na kita nakaligtas sa rapado ni Kinta. Iyo po, iyo ang pinaka diyan, pasalamatan ta ang mahal na Diyos ta inonra sa tuyang pangadyi, sa tuyang kahagadan na iligtas kita sa katibaadan. Pero, ang sabi kan Pag-asa, mga 8 pang bagyo ang pwedeng maglaog sa Philippine Area of Responsibility. And watch out mga tugang, ang masunod, apira kay Kinta, igwa na naman na big boy kinagpapatakot, nasa luwas pa kan Philippine Area of Responsibility. And kung ini maglaog sa Philippine Area of Responsibility naman, an ngaran ka ni Rolando. Inda kung pasaya naman ang direksyon ka ini. Deta pa share to an direction kani. Pero yan Rolly an masunod. Sana umitaas man ini. Dahil na sa tuya mag-epekto. Tanganing makabangon-bangon lamang naman kita.
Okay? O, sige. O, basta iyan tabi, pero sobra man pala na tayo oning big boy, sobra 5,000 na mga pamilya ang nag-evacuar sa entire Bicol region. Ayan. Dahil lang kan pagrapado kan bagyong si Kinta. Ay, by the way pala, before kita magpadagos, happy birthday pala kay Congressman Joey Sarte Salceda, ngunya na aldaw, maski na ngani may COVID, may Kinta pa. Happy birthday tabi, Kong Joey. And more blessings tabi sa imo. Okay? O sige. So, anyway, good morning Manggarare tabi. Good morning Manggarare sa gabos na mga nakaantabay digdi sa radyo DCGB ngunyan na pagkaagang ini. Taon-taon pagliwanag, kita naman ang bahala mag-ali kan mga iwinaralat kan bagyong si Kinta. Ini ang kakaiba sa tuya. Resilient kita. Resilient kita. Unlike sa iba ng bako, kita baga, ang pahit tadigio, after na umagi ang bagyo, magbanggi man iyan, lampas na sa bagyo, kita, pagka lampas ng bagyo, taod-taod, maninigid na sa natad, so mga nagkararaot, ngaya naaklasan ka ki atop, madisponir na ki pangsalida. Sa iba, ang atop, nipa, naging simna. Bako, iyan. Dahil iba ko sa karaw, iyan, nagiging kita, resilient kita. Kan kami magpasiring sa Tacloban, Nobyembre man ito, so Typhoon Yolanda, so Albay, so primerong team na nagresponde duman sa Tacloban. Nangyari ito Sabado, pagkabanggi, Sabadong banggi, larga so Team Albay, Domingo yaong kami sa Tagbilaran o Katbalogan, pagkaaga, Lunes, first out in the morning, Patacloban kami, dahil mi duman sa sitwasyon kan epekto kan bagyong Yolanda. Kita po so Team Albay an kainit unuting team na Ruminus Penduman tulos na tuminabang na magkakuroaso mga bangkay duman kan mga nagkagaradan. Tapos magtao ki tabang medikal, duman, iba man pala ang pahit. Mga miyembro kan pamilya ninda, tamiligadana, pinabayaan siya na. Bako arog sa tuya na
kiko ianap ta. Nabutod man ako kung ano iyan, tatawan ta kimarin lubong, paglamay. Tapos, pwede nga tabi, magtabang ka mo, magsamo-samo ka ini, ay di man nga pwede. Takay may biktima man nga kan kalamidad. Pabayaan siya nangyayaan. Uyog-uyogon mo yan. Inabutan kay perang aldaw, bago, kung di pa ipairarong niya, o sige, magtarabang ka mo, may bayad ka mo. Itong pigapod na food for work, this piece nag-iringo at may bayad. No, ngayon maglimpia ka kanatad mo, pabayaan tayo ng gobyerno ngayon ang bahala ka yan. Ang sistema yan, Dahil lamang makaarog sa tuya na kita, may tatulos pagkatapos, ngunyan, ang sistema taon-taon, pagruliwanag, limas. Maray na agatabi, mabalos Diyos may rakonta de kami pinabayaan at pigdangog mo ang samuyang ipangadyi sa imo, kaya de kami makalimot magpasalamat sa iya, asin salamat po sa DCGB, number 1 po. God bless to everyone. Salamat tabi digdi sa texter ta. Okay. Yan. Sige. So, ano muna kita? Relax muna kita. After kan, kung mga kaaditan, kasubanggi, sagkod na mag-aga, yan. Sabi nga na kayo, it pays. Bastang makusog, ang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos. Ayan. Tita uman ang satuya kan mahal na Diyos ang satuyang kahagadan. Bako? And may mga ano man po yan. O yan ang pagirumdum sa tuya. Takon minsan nakakalingaw na kita. Nakakalingaw na kita baga sa mahal na Diyos. Ano kaswapo? Nagsirimba lamang ka mo na? Nagsalaw si iba, dahil man nakasimba lamang. Malingani kaswapon boy, bago ako nagpasiring digdi. Nagtuturo tagitina. Sabi ko, sa mga ragpa daman sa arong, as kasung ko na. Mangrulimpiang na tanganing okay man. Ito, after ka ito, opasiran ako digdi. Nag-uura na. Okay. Sige. So, alas 4:28 na po digdi sa tuyang special broadcast ngunya na pagkaaga. Tayo daw, Big Boy ki sarong sunatang una. So, medyo bouncy. Na so mag-exercise. Morning na baga. Garo sisibot si Big Boy. Yun na? Day? Ano? Garo day ka nakako dyan kay Marina Sonata. Okay, madali lang. Ano? Morning po sa mga taga-Puro. Maratana, Takadakol po ang linigon. Salamat po kay Lord. Natapos na yung bagyo. And God bless po sa inyo, sir. Okay, salamat tabi, sir. Okay. Ito na, may nag-upload. Hello, tabi. Good morning po. Hello. Marinaga. Marinaga tabi.
umala bagay niyo nagdadaragonas paligdi. Nagdadagunas? Iyo, pinabot magaligdi sa barangay. O pirmi na ta, maski sa man gayod, arog mga kaiyan, madagunas ta, kami nga ni sa estasyon, linag kami ki Saruso, pati sugaray mi, so mobil, lampas sa guma so tubig, so motor ko, dit pang malantopan. Di pa, tanasan na. Di pa Ha? shine. Ipano? Ipa-shine. Yan, pwede. Dahil naman si Bogs. Ha? Dahil na maganda na si Bogs, puda so mga parasyahin ka ito dyan sa Albay. Igwapa. Kisay. O naman sa may Istinapolos. Igwa pa naman kay nailing ka? Igwa. Okay. Sa mga baga, mala, uni baga, Kung igwa ka dyan, extrang trapo, pasublan ako. Kaya no? Trapo. Dakulong ka dyan kitrapo, tapos nagkadurumog na bado mo. Ay, man nga di ta madugi yun, di sa laog. Iyan sana. Anpait, baldiyon ngo na. Binandi yun na tayo. Sigidan. Trapo. Tapos, trapo, nus-nusunso, dumog. Dumog. Iyon na tabi, your honor. Ayun na. Kaya lang, siyempre, dumunon ba ang tiles, kumbaga linoleum, labanin na. Yun ang pait ka na, mabaklas ka kayan manay. Mabaklas talaga. Salidaan mo na. Pakipang salida. O di, so dati ngo na. Yung nga ni, kay Puansa na talaga trapuhan. Trapo. Mapagalan talaga ang dugi, no? Pag binalaog sa housing project. Oy, baga, permina. Siya naman ay mga nilig, di pala mga nakapanglimpya. Siyempre, at siya na pag liwanag na? Alam mo, ang baha, kay Puan talaga, sunodon mo tulos. Pag takong day, minamara, Diyos ko. Awalat sa imo, may mapulot na dugi. Ano pa man, araw, tanong narong. Mapagalulugod pag puminulot ang dugi. Marauton nga ni ang parong. At siyempre, ali sa kung saan sa tubig, so dugi, kung ali pa sa kali, minsan na. Minsan talaga. Hindi kay Puan, sunod tatolos. Maminga nita. Matibay rin ni si Maremo Basyon. Tinabangan baga ko, bako. Iyo. Ikaw na iba ka gusto mo tumabang sa ko. Ha? Baka gusto mo magtabang sa ko. Pagkatapos ko digdi, mga alas 9 ako makatapos digdi. Tapos na magad kamukaan. Ano doon? Si Pigton Tawan, tabagadig di. Iyo nga ni. Ay, Diyos ko no, inalantopan. Iyo? Matindi Matindi yun talaga ito. So, ali sa salog? Lampas sa bandala. Iyo baga. Lampas na sa bandala. Ano no? Lampas na sabi ni Maremo Basyon sa bandala. Ay, marita din na tumok. Tumog nga ni, lampas nga ni sa bandala. Ano doon? Kaya nga ni, o yan ang baka matumok. Palpagen. Ang iyan. Palpagen. Yun ang fight ka yan. Nagpahingalo lamang mula ko tadi po ng Alvarez Mayo, kita kayo ng Silbay. Iyo. Taon na, relas ko na. Hindi, ita rin nalaban ko na nga rin sa mga banig, na-over kidugi. Ato ay, madiklom. Solar, bebe. Bale, taon na. Magkapi-kapi kung una ka mo dyan. Nagkapi na nga rin kami ni Basyon, over na kami sa kagakapi. Okay. Hindi ka rin, napakapi unta ka. Taon na pag tarapos-tapos kung nalagi kita, maninigid man kung kami digli sa estasyon? Iyo, mabaldiyo talaga ka mo dyan. Oo.
Dapat kayo ito sinunod na ninyo pagbaha. Luwas na. Iyo. To, Baga. digdingan na siya bangon yan. Aga na. Dahil pa bababa ang tubig. Iyo. Baka ano, dahil bako tao ba? Ayun na, nag-ano na, malo tide na naman. Iyo nga ni. Kasi bago bagang maaga, pasado launa, dispis High tide. nag-high tide. Ayun baga. Ma-low tide gayon, taod-taod pa. Mga alas 5 garo, o alas 5 naman baga. Oh. Kaya pag uli mo, likayan mo ang motor mo, tanganing ipasyain taan. Iyo. O yung mga aki tabi sa mga tao, di magpararala mo tango na sa tubig. Takon ka mo may mga lugad sa bitis. Madali ka mo kan leptospirosis. Bata da ko rin yung kinusayraro. Yan. So mga kino dyan nagkarala mo sa kali. Dipisil na. Pag pauli ko baga nagbiduin. Nagkasalabatan ko sa mga talapang yaw sa tinampo. So rin? Mga talapang. Yugunan. Nagsarakat na naman sa tinampo na baga. Nag-iba korman gayod. Yung nga ni. Gali ko magdaw naman. Sarabay nagraray ka mo sa ko. Tabangan ako pag-agali kandugi. Iyo. Maringani, doon tayo kapipirot. Tuod na ako kaan? Tuod na? Kaya daw sinabat na nito si katandi mo. Si Sai? Si katandi mo dyan. Si Ronald or si Manny. Si Ronald, to sa irarom kan sopa, tos pukon. Si kaiba mo dyan. Si Big Boy. Ayaw, si Big Boy. Di man nakaulit siya na buhat, baha duman. No, grabe duman kasubago. Nanga na nabuwa. Iya. Inulan ko naman si Big Boy sa sa tricycle. Di man makausto? Gusto. Iyo. Gusto yan. Garo yan, pinakturo mong urig. Grabe ka man. Burulo kung iyan duman. Ano ka na? Ay, nako. At salamat sa mahal na Diyos. Linigtas kita sa ano. Pero di ako puminutok talaga sa pinto sa barangay hall. Puminutok sa sobrang paros? At sabi ko sa imo, so tong garidor na. Nagkataranggal ito tinalbo sa Christmas tree naman. Matindi, ade. Grabe, ali sa bulod. Lanog nga ni, nagkararang ka. Grabe. Ito nga ni, pirapas na kusog ka ito. Lang linaw ang kitubig. Labis sa gatos pa siya na ito. Iyo. Baka? Pero sutisog na. Makusog ito baka? Karen? Sutisoy. Sutisoy. Makusog ito. Pero di duman pig di ilamang duman na dumog. Naka daw ito tapos indah sa mga kawi bagay niya sabi yun, nagsaranday na duman sa wire. Iyo. Grabe ining ano nga na ining kinta. Dila man ginibong kwarta. Iyo nga. Nakalampas nga na sa kwarta, tanaging kinta. Kinin kitubig. Iyo. Bigla bagay ito, bigla? Ha? Bigla kan tubig? Kuro-kuso. Iyo, pero salamat nga kay Papagad naligtas kita ga boss. Iyo. Bastang buruhay? Correct. Bali magraman sa nakita giraray. Iyo. At least nakapaglaban na ako kang iba ko digdi. So ano na lang. So mga dugi ni sa nandudurog-dogon digdi. Iyo. So mga plantita, kumusta? Sorry? Plantita. Nanalag ko sa banyo.
An nadangog ko, an pig-inot kan iba na isalbar so mga plantita imbis na so ibang importanteng bagay. Ako, preparado na din dito. Sabi ko, sigurado yun, grabe ang tubig kayo ni. So sure yan, di visa ko, itinaras ko na sa iba. Pero sa iba, talagang day ko manakaya na. Oo, di ba ka nagkaralabahan naman? At sabi kan iba baga, batang epig para sa kaso ko ini, lalo na sa mga outdoor plants, binakal kong ini, tapos pig para sa kaso, dapat inutong kong ini iligtas kaysa sa ibang mga bagay. Ay ako, ang ilinigtas ko talaga, so yung mga pambulong o pagmadinismayo, supuli, o riniligtas minibasyon, tapano man. Nasa mga... Oregano. Yan. Ano nga niyan? Apod ka? Kamangkaw. Yan. Sa mga plantito, to sa banyo. Sa mga pinagriligtas minibasyon, sa mga, alam mo naman sana kami mga junior and senior na kami, iyo. Ito mga pamparong, ito ang dapat iligtas mo. Pag makulog ang payo, o kagiki, dumapog ka ki poli. Yung mara ito, na sa mga, sabi baga kan mga gurang, kasi kan ibang verbal medicine. Senior, sabi mo, senior ba kung gurang? Senior. Senior, verbal medicine ngaya. Iyo, pero niligtas nito. Tapos, siyempre, biyernes pa, talagang para na so magagamit sa baba. Tapos sabi ko, pasiguro lang. Iyo. Diyan, ibalik na sana. Nagdidate-date na nga ni. Kaya lang, siyempre, nahiling takang nagprograma. Kaya nagpahingalo ako. Iyo ta. Istorya lang na. Madiklum pa man pati? Pero happy birthday na pala na no. Birthday ba ka? Nag-greet ka na kay Yun, nanad po na ako mag-greet kang Webes, Bernice, Abad. Yun na. Iyo. Continuous manggiraray yan. Okay, yun. Ika, nag-greet ka na? Yun na. Very good. Madali na mo baga birthday mo, December 16. Yan. Yan, di ko nalingawan. Makulit na mga sugunjing. Iyo. 2 bulan pa? Nakada 16 birthday. Iyo. Di na ang feeling mo nganyan. Makauli ka pala na rest maybe. Diyan pa? Diyan pa. Oo, so, kabayo, mapa-change oil da ka ito? Ay, inabot. So, anoan? So, makina? Oo. Ay. Maray na siya na. Tagamit siya na yan. Iyo. Ita. Sige, napait na dyan. Takong igwa pang maki-istorya sa imo. Iyo, okay. Sige, salamat. Padali, kandugi. Yo. Good morning. Good morning. Sige, mabalos. Morning, Tabi. Pasaya na po sa Bagyo. Ito na po sa may Partikan Marinduque. Naglandfall naman sa Bagyong Quinta. Good morning dyan sa Taisan. Good morning, Padi. Kumusta, Pipa, duman sa Asia Tuya? Ubag man so salog duman sa Indo, Padi, sa likod. So dati, pagpaparalangoy-langoyan ta, nagbaha duman, Indo kung sa inakaantos, may mga nag-evacuate man duman sa ibaba. Itong so pasiring sa Ibarra Street.
susalog duman. Pero okay naman gayod. Okay naman gayod. Okay. Sige. 17 minutos po bago mag alas 5 nin pagkaaga digdi sa tuyang special broadcast ngunya na pagkaagang ini sa Radyo DCGB. Ang sistema, dyan pagliwanag, oruli ang porsyon. So mga nag-evacuar, orulian ta, mariparo man kan sendang mga harong. Okay, madali lang tabi. May nag-apud. Madali siya na po, Hello, tabi. Good morning. Hello, good morning. Yes, sir. So, amigo mo po inibigay sa Bakakan, Marinal daw. Marinal daw. Mata ka na pala, sir. Di po. Nangaturog ka man. Kadikit sana. Eyo. Kumusta dyan sa Indo? Kumusta na dyan sa Indo? Baka lamang gaya managapaw sa tubig dito sa may lugar mo. Si amigo mo yung kakadyo sabi amigo. Sabi ang winalag na wakat ni Tinta. Iyo. Sabi siyo naman ganyan pag-aga naman kayo ni Kuyan. Sabi naman ang asikasentang mga sararagyo na gamit latag. De bali, kung may mga winalat mo na distroso, at least subuhay ta, ligtas man. Sige po, baga, dakulaw na salamat sa mga Diyos sa nasiring dahil kita na kuwan sa mga buhay ko. Ipasalamat tayo ni sa mahal na Diyos na araw kayo niyo na yan ang iniligtas kita. Sige po, basta so DCGB ang permi sa araw kayo ni kalamidad. At buhay sa mo DCGB. Iyo. At po. Good morning. Taod-taod mag-rolimpiana sana sa mga sa arong kung baga may mga nagkawarolat dyan. Hindi po baga grabe so mga puro lamang kayo ng kahoy. Natanda. Iyo. Buhay ang DC. Iyo masana po. Okay, sige. Mabalas tabi sa parantabay ta. Sabi ni classmate Manny Navera, good morning, happy birthday kay Kong Joey tabi. Good morning tabi sa imo at kay Kap Mila, mga kabarangay niya dyan sa Barangay 2, Ames Barrio. Okay, sige. Ito na ta. Ay pa. Malulupot na pala nako. Okay. Sabi digdi, good morning po, salamat po sa DCGB, ang totoong kadamay, salamat sa gabos na staff, sa reporter sa Indo po, Angkor, saludo po kami sa Indo, kamo po ang sandigan mi sa mga araw kaining panahon. All the time tabi. Marinal daw po dyan sa Indo Gabos sa DCGB. Salamat po sa pag-broadcast nindo kan status kan Bagyong Quinta, lalong-lalo na po dakulao ng satuyang pasasalamat sa mahal na Diyos na dain niya kita pinabayaan sa satong mga pamibi. Congratulations po sa Indo Gabos. Kamo man po, pasalamat man kami tabi sa Indo. Dalanta kamo man po ang minaserbing kusog nin buot sa muya para ipagpadagos mi ang pagserbi sa mga namamanuaan. Taparti man po ini kan sa muyang sinumpaan na trabaho na makapagserbe sa mga namamanuaan. So, tarabang kita Gabos. Para sa karahayan, kaligtasan kan lambang saro. Kamu po, as listeners and audience,
Kamu po ang minatao man sa muya ki kusog kibuot. Kami masana ang instrumento or medium para ibalangibog ang mga informasyon, totoong informasyon para sa kaligtasan, para sa karahayan, kan mga namamanwaan. Iyo. Dahil na kita buhay kan ano? So, ano ito? So, sa Madrid na. Dahil na ito. Ay, pa? Okay. Oh, yan. Punta daw so latest ka itong yan ito. Kunya na si Quinta. Ito. Basta digdi sa tuya, 2 beses naglandfall sa Albay, Malinaw, Buda, Tabaco, San Miguel. Ito na, ilingon takon ngayon na, so Bagyo. Masabutan ta. Basang nailing ito sa sa parte kan Marinduque. Dumana ito nagbabagunas. Okay, dali lang. Ilingon ta. Inailing ko kusuba duman Yan na. Ay, sa Quezon nga ni, sa Quezon province, tapos Marinduque siya. Sige, so turon-turon kayo ni. Sa Oriental Mindoro, dyan na Banggi. And sa Agang Banggi, paluwas na sa Philippine Area of Responsibility. Iyo. Okay, so iyan tabi. Taon-taon magantaway ka mo sa forecast manggiraray kan Pag-asa kung na siya. Sabihin ta pa na aryo na sa digi sa Pilipinas o sa Bicol, still kay fuwan ta manggiraray na masabutan na yan. Later, ang forecast mananangod sa bagyong Sikinta. Iyo po. Okay? Big boy, fight! Convincing. Bukang liwayway ng bagong umaga, nagbabadya ng bagong pag-asa. Sa pagsikat ng araw, isaisip natin na ang buhay at panahon ay mahalagang handog ng Panginoon. Huwag nating sayangin ang mga oras na mabilis na lumilipas, bagkus tupdin ang nararapat. Ibigin ang Diyos at maglingkod sa kapwa. Sama-sama tayong magbigay puri sa Panginoon at pasalamatan siya dito sa ating programang Bagong Umaga, Bagong Pag-asa. Isang masigla at puno ng pag-asang araw ng Lunes, kapatid kay Kristo. Pasalamatan natin ang Panginoong Hesus na ating dakilang manggagamot. Idulog natin sa Kanya ang kagalingan ng lahat ng may sakit, lalo na ang mga tinamaan ng COVID. Iunat nawa ng Panginoon ang Kanyang mapagpagaling na kamay sa kanila. Ito po muli si Sister Lina Salazar ng Daughters of St. Paul. Pakinggan na natin ang tagpo ng pagpagaling ng Panginoong Hesus sa isang babae na 18 taon nang may sakit, sa mabuting balita mula kay San Lucas, Kabanata 13, talata 10 hanggang 17.
Nagtuturo si Jesus sa isang sinagoga sa araw ng pahinga at may isang babae ron. 18 taon na siyang may espiritong nagbibigay sakit. Nagkakandakuba na siya at di makatingala. Pagkakita sa kanya ni Jesus, tinawag siya nito at sinabi, "Babae, lumaya ka sa iyong sakit." Ipinatong nito sa kanya ang mga kamay at agad na nakatayo ng matuwid ang babae at nagpuri sa Diyos. Nagalit ang pinuno ng sinagoga dahil nagpagaling si Jesus sa araw ng pahinga. Kaya sinabi niya sa mga tao, May 6 na araw para magtrabaho. Kaya sa mga araw na yun kayo pumarito para mapagaling, hindi sa araw ng pahinga. Mga mapagkunwari, hindi ba't kinakalaga ng bawat isa sa inyo ang kanyang baka o asno mula sa sabsaba nito? Sa araw ng pahinga at inilalabas para painumin. At isang babae naman ang narito na anak ni Abraham na 18 taon nang iginagapos ni Satanas. Di ba siya dapat kalagan sa araw ng pahinga? napahiya ang lahat niyang kalaban pagkarinig sa kanya. Pero nagalak naman ang mga tao sa lahat ng kahangahangang ginagawa ni Jesus. Puno ng pag-asa ang ebanghelyong ating narinig, lalo na sa mga may sakit. Paalala ito na huwag mawawala ng pag-asa. Sa halip, patuloy na manalig sa kabutihang loob ng Diyos. Katulad ng babae sa ebanghelyo ngayon, 18 taon ang kanyang ipinagtiis bago niya nakamit ang kagalingan mula sa kamay ng Panginoong Hesus. Ibinagsak siya ng espiritong nagbibigay sakit at hindi na siya halos makatayo ng tuwid. Larawan din ito ng isang taong tila nalublob na sa kasalanan na hindi na magawang makabangon sa pamamagitan ng kanyang sariling lakas lamang. Ang espiritong nagbibigay sakit o ang kapangyarihan ng kadiliman ang nagdudulot ng panghihina ng espiritu at ng katawan. Dahil dito, isang biyayang nagpapakilos ang kailangan niya upang makabalik muli siya sa Diyos. Mga kapatid, ang kapangyarihan ng panalangin at ang pagtatyaga ay mabisang paraan upang makamit ang kagalingan ng kaluluwa at katawan. Ngayong panahon ng pandemya, ang Panginoong Hesus na lamang ang ating inaasahang magpapalaya sa atin sa salot na COVID-19 na ating pinagdadaanan. Siya lamang ang may ganap na kapangyarihan laban sa anumang karamdaman, kasamaan at kawalang pag-asang ating nararanasan. Kaya't ilapit natin sa Kanya ang hirap na ating pinagdadaanan sa ngayon, bunga ng pandemya. At buong kababaang loob tayong magsumamo. Panginoon, ilumin niyo na po ang buong mundo sa sakit na COVID at pagalingin na ang mga may sakit nito. Amen. Hanggang dito po muna tayo mga kaibigan. Bukas pong muli at inaasahan ko kayo. Kung nangangailangan kayo ng anumang biyaya mula sa Panginoon at nais ninyong isama namin kayo sa aming mga panalangin, huwag kayong magatubiling sumulat sa Bagong Umaga, Daughters of St. Paul, 2655 FB Harrison Street, 1300, Pasay City. Mag-text sa 0916-4892-504. Maaari din kayong mag-log-in sa www.paulines.ph. Sa ngalan ng Daughters of St. Paul at lahat ng Paulines Radio Collaborators, ako po si Sister Lina Salazar na muling bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon, ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mi na
ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Sakto alas 5 nin pagkaaga. 알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해 알랑가 몰라 we like party해 있잖아 마리아 이 사람으로 말씀드리자면 마리아 용기 패기 똘끼 멋쟁이 마리아 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 마리아 Damn girl you so fucking sexy I'm a motherfucker gentleman motherfucker gentleman motherfucker gentleman 알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 빨리 와서 난리네 알랑가 몰라 난리 나서 빨리 해 있잖아 마리아 너의 머리 허리 다리 종아리 마리아 Good feeling good 부드럽게 마리아 아주 그냥 헉소리 나게 마리아 Damn girl I'm a party mafia I'm a motherfucker gentleman motherfucker gentleman motherfucker gentleman gonna make you sweat gonna make you wet you know who I am wet say gonna make you sweat gonna make you wet you know who I am wet say I'm a motherfucker gentleman motherfucker gentleman motherfucker gentleman motherfucker gentleman motherfucker
gentlemen. Okay, good morning po Gararay, sa kapos ng mga parantabay kan morning hirit sa Radyo DCGB ngunyan na Lunes, petsa 26 na po kan Oktubre 2020. Ini po nguna para mentras ang sendong makakiriba digdi sa programa ini Edwin Taral na po. Magsarabay-sabay kita po digdi sa morning here sa Radio DCGB. Katuwang tamang gararagyan sa luwas ang Mega Force Patrol. Sa lado technical, si Ramir Tanay. Sa First District, si Jomar Bien. Second District, Alarmario Luis Barcena, Renz Luna. Ans Galero, asin sa Third District, si Jimmy Nasalita. Ayan, sa News Base, si Mar Dila. Kami po, minapaabot sa doon pangungumusta ngunya na pagkaaga after kan pagrapado ni Bagyong Quinta. Di kita po video ngunyan. Ano ba ga? Sorry for having trouble playing this pangyayari. Adi. Sa kapos po, mga iabot ka sa tuyong broadcast, maray na aga po sa nagabos. Sana ready naman kita sa mga masunod tang gigiribuhon ngunya na pagkaaga. Sabi kan texter ta 6827, good morning po. Ayan. Bago po malubat, salamatunong po sa enot sa mahal na Diyos, ikaduwa sa DCGB staff sa pagtao nin tunay na serbisyo sa kada kalamidad. God bless, more power. Thanks from Lisa Ganawan of Daraga Albay. Salamat, Abi. Ayan. Okay. Sabi digdi, San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan at maging bantay kanawa sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Suguin nawa siya ng Diyos na ipagmamakaawa namin sa inyo at ikaw, prinsipe ng mga ukbo ng langit, sa kamang kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa ikalaliman ng impyerno si Satanas at sa lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Okay. Ayan. Salamat, Abi. Good morning po, Gararay, sa gabos na mga parantabay ta sa Radyo DCGB. Garo sa iba may nakaraturog pa sana. Ayan. Naagahan ka babantay. Buda kalilimas kan mga tubig sa laog kan harong. Sana maghupa na ang tubig, baha. Pigiling ko digdi sa mauyod na nganaan na naman. Tapos, iyan na lugar na yan, yung ali dyan sa, sa estansa, sa Pinarik, mababa ang tubig dyan, sa Maoyo, diretsyo na iyan sa pasiring sa Tula-Tula, Barangay 13, 14, 15, dire-diretsyo na iyan, tapos digdi sa Kabangan, pasirin na digdi sa Legazpi, digdi mo sa Tuya, kabibaha man kami digdi, taalang kaon na dyan so dating pigbubulusan, siya may resettlement. Kaya ang tubig, paluwas naman sa Tinampo. Yun yan man ang pahit. Kaya kada bes, digdi sa Moya, sa Imperial Court, bibaha man kami digdi. Iyo? Sabi nga ni Kayan, let's start again. Back to square one, pahit.
Iyo. Okay man iyan. At least sabi nga ni Kayan, back to zero kita. Tapos, puon giraray sa puon. Yun ang pinaka-the best dyan. Iyo? Okay. Morning, Tabi Sir. Pakibati po sa anak ko. Advance happy birthday po sa kanya, Ryan. Thanks po. Okay, happy birthday po, Tabi. Sa kay Ryan. Yan. So may mga birthday Tabi ngunyan. Good morning, Tabi. At least, ano yan, okay lang yan na magselebra ka na kumpleanyo manggiraray. Maski puro papaano. Okay. Yan. Matindi so epekto ka na bagyo adi. So, baha kita na gulpi eh. Ano, okay na dyan sa baba? Aday pa? Kay Baldo, okay na sa baba? Pa? So kabayo mo, kumusta? Ano, tigok? Pangyayari sa matalip ni. Ano kita kay niyo? Asikaso kan. Iyan. Grabe, so anyway, sabi nga ni Kayan, okay lang yan. Basta ang buhay ta, yaong pa. Bakaw? Sige. Aramon taraw kung ano ang mga bungkaras kan mga istorya hali dyan sa luwas. Nasa linya primerong rangkada kan mga informasyon. Kumusta ang taman daw sa 3rd District? Kung ano na ang sitwasyon naman dyan. Okay. Si Jimmy Boy. Jim, kumusta ka? Good morning. Ano? Call back katabi, Jim. Call back. I will wait for you. Sige, madali lang. Duman sa 3rd District, rin napunggas man ito kan bagyong Kinta. Kasubanggi. Pagkatapos sigli sa Tuya, 3rd District man so Binanog. Digit sa 2nd District, de Manggayo. Uminagi so bagyo, landfall San Miguel, Malinaw, direksyon na sa 3rd District. Ayan. Jim, go! Yes, Director. Go ahead. Nagpapuna kita na mag-rekorida. Sino nanta digdi sa may barangay sa Lugan. Kaya basta advisory nga na, advice na unan mga nagmumurotor, mga bihikulo na madiklumon pala 5 na tabi direct. Iyo. Actually, nagmumotor kita ngunya. At passable? Unay sentrong kamalig pa ko, magali digi sa may Provincial Engineer's Office. Wala man masyado ki mga tumbang kahoy. Mauuton sa naan tinampo, natural. So, kuhan inikan paraos. So, mga sangatang kahoy na pinararaban sa tinampo. Pagkatapos, binaba na mga saradit na mga gapo. Diyan sa may taas na parte, yaraon sa tinampo, may mga baybay. Kaya dahil pwede makapadalagan ni makaskas tabi, Director. Malnas? Bako malnas. Ano? Nakulan mga gapo-gapo. Pagkatapos mga sanga-sanga si kahoy. Pwede makadiskwado man yan. Delikado talaga, lalo kung nagmumotor.
dahil ka man makakapadalagan kay makastas na rolis ni ka digdi sa mga nakakaulang sa sinampo tabi direktor. Pero sa mga poste, wala kitang nahiling pang tumba, wala kitang nahiling na tumbang poste. Uni pa lang kaya sa sentro ka na kamalig, luway-luway man lang ang pagpadalagan niya tungon niya sabi direktor, going kitang 3rd district and taon-taon matatawan takiladawan an mga tagantabay kung ano an mustra kan after bagyo pinta sa 3rd distrito kan Albay tabi direktor. Pero ikaw kita nin mga nahiling sa Kasubanggi na talagang may mga matinding lugar na pinagpaha, hindi ko nga ni pinagrescue sa area ka na Pulangi, Piuduran, dahil talagang kan nasa laog kita kan na bagyo, matindi so kurokoso, kan paraos asin an baha tabi direktor, luminang ka sa mga level kan tubig sa mga salog. And unigari DPWH sing nasusundan ko ngunyan, bihiraan auto direct sa tinampo. Actually nga ni uniin saro-saro is na ini na di na sa munisipyo ini. So sa service kan na munisipyo kan Kamalig tama hiling kita digdi. Marit may dyan sa digdi. Digdi sulunad ni Mayor Caloy Baldo. Digdi nagkaturog si Mayor siguro. Yun digdi. Aber datapit na matapos na kita tabi direktor sa sitwasyon man. At sigurado na nag-monitor man ini digdi sa MD. Ando na turog pa. Anyway, so yan ang direct. At yan na lang kita mabilo. Kung yaw na kita sa area ka na akan na 3rd district. Jimmy Nasalita, DCGB News. Mabalas namin, Jimmy Boss, sa mga primerong rangkada, situation ng Manggararay aftermath kan bagyong si Quinta. Sabi ni Dan Orense, madlang people, good morning. Ang importante, nag-arangos pa kita. Salamat sa Diyos. Ayan. Yung iyan, grabing pasalamat sa ano na si Dao. Ayan, madali lang. Hello? Hello, amigo, good morning. Good morning, man. Sumuni, nag-text ako, may nag-arapot. Ang kanak ng problema na napakabagyo. Hupit na so arong minda. Ano? Sumarong na hupit. Nilaw ka mga tubig. Iyo baga, nakul baga sa mga linaog. Si Jeff nga na Lubiano, pagkas number mo kasi banggitan. Hupit na so arong niya sa Maroy. Aha. Araw mo pasalamat ka pa di kay Kinta. Oo. Makaskason lang siya. Makaskason sa velocity niya. Akong ano yung dalagang ka ito? Delikadong malagira. May ito makaskason. 25 gayod. Okay nga makaskason ba? Akong medyo maluyan. Kung alam ba, 5 o 10, limok-limok na sa tuya, grabe. Ano pa rin? Dahil pang kasulti? Dahil pa man? Dahil pang report? Wala pa man mga report. Sana daiman. Yan sila sa mauyod, sa ilawod, sa tultula. Grabe na sumaha. O, pirmi na dyan. Yan amigo ha. Sige. Ingat lang. Salamat sa DCTV ha. Okay. Sige, mabalos tabi. Mabalos. Okay. Okay, sige. Yan. Ano daw kung burakas naman yan tayo baldo sa bakery? Ha? Naka-tune in ako sa imo sa FB Live digdi sa Caloocan City. Kumusta ko na lang? Ano ito? Kumusta ko na lang? Yan ito. So, text ka ito. Ito na. May upload pa sa telepono. Bata, lobat na kita. Okay, madali lang, Tabi. Sige. Hello, Tabi. Good morning. Good morning, ma'am. Ay, tapos. Madali lang. Na-off na so, i-charge kong una Tabi ini. Ilaw tango na si Jomar Bian. Jomar, good morning. Go ahead. Jomar? Hello. Go ahead.
Sige. Roger, location ko near sa pinakasentro ng Katkan Malilipot. Naglalakaw-lakaw ako digdi sa may munisipyo Buda South. Big ilingtang sitwasyon. Nagbabarali ka na itong sa mga nagiribakwar sa indang residensya. Nagsararo-saro na tanagpumpo ng magliwanag tabi digdi direct sa Banuan kan Malilipot. May naagyan nga na ako na naglilinig na kanatad, namumurumpon kan mga sinaralgo, saka sa mga nagtatarang kasket sa mga sangakang kahoy. Daiman akong nahiling na masyadong distroso sa sentro kan Malilipot. Palipa sa kadakalandig di mga konkreto tabi direct ang mga residensya nagkapirasanan na medyo matapo-tapo. Harababa pa, kaya medyo natataho ba, napapalibutan kandarakula na konkreto, kaya medyo ligtas itong side ng mga arong. Ang nadadangog kong mga reklamo, itong so nagkadurumog na marayang sin nagdamit, na rinalawag kitubig sa mga residensya ninda. Sa mga oras na iniyon ako sa may munisipyo, nakulig yung mga bihikulo na nakaparada, siguro mga pribado ini na nakiparada, kan pag-ibagyo, ipinararada rin sa Laupin Compound kan munisipyo. Igwaman daduman sa Malilipot National kung sabi kanyang nakaulay kung saro, dakulman na auto duman na nakikiparada. Tira naman digdi ang, pero dahil pa kung nahiling kung, kung MDRR mo naghiro na, pero malamang digdi sa National Highway to kung nagpo na maghiruan Malilipot MDRR mo, sa National Highway to yung matrabaho para ma-clear. Kasubaan kong maaga, si Mayor Jun Aguas kan Santo Domingo naglibot na asin na sa iyang live sa Facebook, big dumaninda so gabos na Mayor Nagyan para aling kung clear, kinumpirmar ni Mayor Jun Aguas na kunali ka Santo Domingo, clear ang dalan pasiring sa Ligaspi sa inagihan nanin dito kasabako. Dahil kitang problema duman, taod-taod agihan ko ang dalan Santo Domingo to Tiwi, para ni ma-clear ta kung mahiling ta kung kumusta ang sitwasyon tabi direct sa pakatapos kan bagyong si Kinta. Nakapira di dinali ko mga naulag ining sa mga makeshift na picture terindahan, pero so mayormente sa sentro, pinakasentro kan Banuan kan Malilipot, halos very minimal ang damage sa property ang gulpe itong sa mga pananom na dakol kinagkaturumba na buwal na mga kahoy digdi sa Banuan kan Malilipot. And siguro yung maninang sitwasyon dyan sa ibang lugar kan First District Herald Bay. Yan yung natabi direct ang initial na informasyon na pasalamat kita sa Diyos sa makaskaswagi, maski makusog. Sa nang bali duwang bungkaras digdi sa First District sa primerong lanob, maanti sumata, pinaingalo ang kabididiki masarong oras, tapos tiraong kan mas makusog na ikaduwang rangkada kamparos, makaskason masanang nani, in 1 hour, nawara, so bago magsarong oras, luminoya sa kusog kamparos, pero yaw pa, pero so intensity, nakalapos man tulo si tabi direct, nagkapira lang siguro, dahil nagabot ki sarong oras o kabangang oras, so intensity talaga, kakutugan, an paros. Maray nga ni baga Jomar, makaskaso dalagan niya, bako? Oo, pero 25 kilometers per hora ito. Oo, kaya, pero kung slow moving ito, inda sana. Araw kan mga nakaagi na 11 kilometers per hour. Oo. Pwedeng naganaan talaga. Kaya, ang limok-limok digi sa tuya, perang oras, manganganaan kita, pero ini sa kinta, makusog man ugaring, pero makaskas man gali. Oo, dapat yan gayon. Ano ini, mas ginebo pa. Kung ginebo ng 6 mas masaray pa, mas makaskas. Iyo. Letter S naman ito. Bagay man sa ano niya, bagay man sa ngaran, tukaskas. Iyo. Dapat sa auto baga, pag nasa kinta ka na, hiritong ka na ka. Oo. So, maray yun sa naging bintahe, then ketong makaskas na pagagigan bagyo, madali man na
nakalapwas. May mga ang nahiling ko din puro problema pa yung sa apek, tadakol na mga drop wire na nagkatarangkas, napugta sa harong, dahil ko alam kung sa harong napugta sini, dumasay taas kang poste. Nagkatira ng nahiling kong drop wire na nakababa, nakalatag sa tinampo, sabi direct. Tapos ining mga cable and internet wire. Medyo mas matapo ini, kaya dakol-dakol. Dakol na ira yung paligid sa sentro kan naglilipot. Okay. Kaya sabi direct, tawad mabalik ako pag pasiring ko na sa ibang lugar. Ay, Jomar Bien, DCGB. Mabalas tabi, Jomar. Sa mga informasyon man dyan sa 3rd or 1st District. Ining post Quinta. May aras to si Hans Galero, may dagdag man na istorya. Hans, kumusta na dyan? Yes, marinaaga direct, marinaaga sa mga paraan tabay. Sa Albay District tabi direct, nagkulpa na tubig baha, partikular na dyan sa Palalaog sa may barangay 18 o ining pasisiring man dyan sa Sulisay sa may Esteves Hospital, pasiring dyan sa may barangay 15. Pero susug sa impormasyon na kukuha niya to kay Alcalde Noel Rosal, asin man sa nagkapirang mga amigo taman sa lokal gobyerno kan Syudad kan Legazpi. Nagbaba na ini, pero ang nagrabe daw is barangay 15 and barangay 22 digdi sa syudad. Nag-subside na ini, and sa kunyan, may nagkapira naman daw dyan na naglinig-linig, naglimpya-limpya ka nata dinda. Kailan sa kung nila dawan talagang nagwagas na basura o kaya ati kan sasapang ang mga palibot mga siguro sa mga bektarapong ining basta sa nasa gilid sa kunyan ongoing naman ang pagrilinig ninda sa indang kapalibutan, partikular na dyan sa mga interior barangays kan Old Albay District. Susugman sa impormasyon na nako akan DCGB News sa opisina kan DPWH 2nd District Engineering Office, kasubanggi po, pakasubanggi nagpuo na sindakan clearing operations lalo na dyan sa may krusada going to Airport Road and pasisiring man dyan sa iba pang parte kan Albay District. Medyo nagrabe direct sa may parte kan krusada na bako man masyadong baha dyan, pero dakol man ang nanotaran na nagbaraha o nagtumbang sa radit na kahoy and syempre sa mga debris kayan kay puhan man daw tarang kason aning taod-taod maging pagbalikan na aldaw maging possible na talaga ini sa mga motorista ngunya na pagkaldaw na ini. So ngunyan David direct yaw direct di sa barangay 23 Imperial Court Subdivision dai padigdi ini na sa nagud ang sarupang barangay na talagang dai pa subside ang tubig. Sa pagluwas na medyo patuhod pa man ginaray o kaya sobrang anigid din sa tuhod na tubig digdi sa tuyang kinamumugtakan sa may base and talagang dahil pa di makakaagi-agi ang mga tao kaya mga individuales kaya pinaggalalauman sa kumbaga pag dalagan ka na oras magkulpa na lamang ining tubig baha na ini dahil sa nagkapira na ang nag-aagrangay na mga residentes man digdi sa Laugan na barangay 23 na dahil makakalusot-lusot sa nasambitan ng lugar tabi direct. Araron pa pala ng tubig dyan sa ibaba. Medyo. Pangyari sa matalip ni. Di pa kakayanon. Kaya pala di pa nakakahuli si Happy. Pakaray ka. Oo, may iatod ko na. Paano kaya di makadali si Happy na yan ang tsukabayo niya o yan dyan nagakudan? Oo. Yeah, okay, sige. So yan direct, babalik na lang kita for further situation digdi sa Albay District kasi nabapang partekan sa tuwing syudad kan Legazpi. Hans Galero, DCGB. Mapalasabi sa mga dugang na istorya dyan sa Luwas. Situationer. Dahil pa nagbababa ang tubig baha. At napigsabi tatabi sa mga pagtaod-taod pag nagruliwanag. Dahil nang una ka magparapipirit na magpararalamo tao. Sa delicate. Ang pigga dito tadigdi, baka masulbot ka mo kay Paco.
o SIM o kung bako man ano man na sharp na bagay matunok ka mo saro pa ang leptospirosis. Sige, balikan to naman si Jimmy Boy sa 3rd District. Jim, kumusta na dyan? Yes, direct. Yaw na ako ngunyan digdi sa Travessia sa Banuan kan Binubatan. Ang tinampo hali sa Kamalig. Antos digdi sa Binubatan. Tranquilo tabi, Direktor. Passable. Ang naman digdi sa may Sipod. Iguanin na haros matumba na nasa pasian tumbadan kan pusti kanapik pasiring sa tao kan tinampo pero dahil man ini buminagsak sa baba pero kuha na ini Direktor makakaulang sa auto kaya dapat ako makastas-an pagpadalagan tabaka sumalpo ka digdi sa nakaurahig na poste kan apek iyaon nakaantumbada niya pasiring sa tahaw kan tinampo tabi Direktor. Dangan digdi sa may libod area mga kabasan bagay nila katugmad-an mga puon kan poste sa makabasan malumoy an daga uminururahig panso mga poste kan apik mga nagkalimagaro ito na naagihan niya tungo niyan pagkatapos so mga kable haros nagkasaro si Reblag na natural makusog so paros. Ngunyan, yaw na ko digdi sa tulay sa barangay Travessia tabi Direktor. Dudo nga wanta nagpabangon ako digdi sa Kuyang Kabayo and madahil kamay nag-auruli na mga kuan ini may mga burupit-bit na mga bag mga kuan mga taga-senyan di Direktor ko. O nga daw, o nga Uto na nakalampas na sako, nagkaduha, may mga burbit-bit karton, bag. Siya nag-evacuate dyan sa Travessia Elementary School? Digdi ka rin sa eskwela nito. Nasabatan ko, digdi sa ibabaw kan tulay. So, ongoing bagaan proyekto digding diki Direktor. Yan. Nasa likodan ni kan Travessia Elementary School. Igwa pa digdinin kuan, dahil patapos na porsyon kan diki, nagpagsatidiit. Pagkatapos, sudiki dahil man okay man, pusog man so pagkagibo kan diki, tubig, ang tubig kay ni digdi, ang connection kay diyan sa may pamitisan kan Bulkang Mayon direct gabos na tubig nali diyan digdi mi na luwas diretso ni sa barangay San Francisco River bako man Direktor masyado makusog an dahil man luminang kaunin maray so level kan tubig digdi tabi Direktor pero lubugon nin maray sa natural nagparauran bako man masyado halangkaw so tubig digay dahil masyado nagbaha digdi sa lugar na ini kaya dahil man apektado so masahi baba kay ni San Francisco naigwa man diyan na diretso bagay ni digdi sa sentro na kuan ini nasalog na ni okay man tabi Direktor dahil man nagbaha masyado digdi sa tulay sa Travessia. Okay. So, pinagiling man niya to sa mga kabatagan. Turumba, kinurukoso talaga sa mga batag. Pirmi, grabe ba kasi warong-wusong man? Dahil pa kita nagkakanto sa Kabilugan Cancer District, lalo na duman sa area ka na Pulangi. Pero, ni nagkakasarabatan niya to, ali sa Metro Manila, sa mga cargo trucks, mga trucks. Gustong sabihin, nakakalaog pasiring digdi sa probinsya ni Albay. Pero dahil manin masyadong kaulangan sa tinampo tabi Direktor. Okay. Pero sa sumahon niya to yan taod-taod pigluluway-luway niya to na pasadahan atin hilingon iladawan sa publiko ang sitwasyon ka na Maharlika Highway. And sa momentong ini yaw na ako digdi sa may Marcial Oranyola Memorial School. Haros okay man tabi Direktor ang tinampo. Okay. DCGB News. Mabalas tabi Jimmy Boy sa mga situation naman yan sa 3rd District. Ang yan, maray man na sa mga LGU nagkakagawa na kay damage assessment.
At this early, naglilibot na siya to check kung ano ang mga danyos perwisyos. Kung may mga obstruction sa dalan, arali o natulos. Kung may mga nakabalandra dyan ng mga kahoy o poste, gibuan na yung paagi, tanganing passable tulos. Ina ko lang sa mga area na mga pag-apod na landslide prone. Kung kumusta man, sana da iman lugod. Taod-taod, masasabutan tabi yan, ano? Obligadong mag-submit ki damage report ang mga LGU sa mga government agency. Halimbawa sa DPWH, Department of Agriculture, asin iba pa. Sa mga local disaster risk management. Nganing maging basihan kung kinakaipuhan magdeklarar ng state of calamity. Depende sa extent kan damage. Pero pigiling ko, manganganaan kayo so agriculture naman. At dakol na mga pananom an nadistroso. So iba nga ni, dai pa dapat anihon. Inani na gayod. Sayang man giraray. Minutos na po makalampas ang alas 5 nin pagkaaga. Digdi sa satuyang special broadcast ngunya na morning. Lunes. Petsa 26 na po kan October 2020. Ang katuwang tapalan sa lado technical na si Ronald Baldo. Swerte yun so pangalo ni Ronald. Isaray mo ito no so kutsyunta. Isaray mo ito ta kuning kaso. Magamit na ito. Iyo ang ginamit ni Big Boy. Bulokon sa ng pahit. Ade. Nagkakaturo ko para nal. Nag-uulok. Yan, i-post ko ito. Ibang klase ini si Ronald pag nagkakatoro. Ngingirit. Siguro niya ako, naisiyan ka ni so kasasaro na para kay happy. Kaya nag-uulog, nagkakatorog. Sige. Dahil pagkataka ni Ronald maka-uli ta, dahil pa may nakulpaan na tubig dyan sa ibaba. Kaya mataod-taod kita kay ni kung paano ni ta baka masulbot man kita dyan. Awat at ararong paan na tubig dyan sa ibaba. Iyo po. Taod-taodon ta. Taod-taodon taan magnakumanol pa naan na tubig. Tanganing pababaan na tubig. May ibaba ta naman so yan ang sa lunalan ta. Ano po? Okay. Anong oras nga ilaw? Dahil pa kita tabi makataram. Dahil pa kita makataram kung anong oras magkakaigwa ki kuryente. Sabi nga ni, magkakaigwa man ki damage assessment ko na an APEC, pati na ang GCP.
Sabi unta pa na sa mga linya kan APEC areglado, kung may problema sa NGCP, tal como está. Or vice versa. Ngay areglado man sa mga tower kan NGCP, so linya kan APEC may problema, di manggiraray pwede. Taan supplier, sa NGCP. Ang distributor, sa APEC. Dapat pareho siya areglado, tanganing diretso ang bulos kan kuryente. Iyo po. Iyo ang sistema. Kaya di pa kita makataram kung kinano, iyan ang kung kinano magkakigo kita kuryente. Pero kung di magkiproblema, di magkidakol na damage, pwedeng isulit na ang kuryente. Kaya ngunya na aldaw, ako nagtutubod na so APEC, so NGCP, magkakigo naman sila damage assessment. Sa mga area ninda. Takon areglado na, dahil problema ng alimbawa, pahit na baga, pwedeng isulit-tulos ang kuryente. Baka, yun pinaka, dyan. Kaya, taon-taon doon sa natabi, taon-taon doon buda, sa mga arong taman, na linaog kitubig, so mga outlet nindo, linaog mang kitubig, dipisil man, nasaksakan mo, tamakiri-kiti yan, kung may tubig sa outlet nindo, baka good magkausapa ki diskwido. Baka, iyo tabi yan an posibleng mangyari for the meantime. Magtaon-taon sa nagkatatabi. Inda ko lang sa tubig, water district, may tubig tabi, di magkiproblema sa supply kan tubig. Baka may nagkapurotol man na linya sa water district. Problema man yan. Kung igo magkinagkapurotol, mairay sinda ka yan. Taon-taon man iyan. Sa daraga din problema maski ka ito talagang desin ng tubig. Baka, iyan. Kaya, taon-taon, magkakasarabot ng tatabi iyan kung magliwanag na sa tuyang kapalibutan. Medyo, nailing tangani, medyo maraliwanag na digdi. Garo sila na uminaging maraan. So, sana, dyan, mariray na panahon, makapamalaybay na kita, sa mga nagkadurumog, maibalad ta na. Kung maray ang panahon maghapon, mapapamarata sa mga nagkadurumog na mga gamit. Makapangdagunas na kita, punas-punasan ta sa mga dumog-dumog sa arong buda, sarawsawan ta na sa mga nagkadurungog, mapamarata maghapon lamang. Iyo po. Okay, si Jomar Bion may dagdag na istorya. Jomar, kamen. Salamat, Direk. Nasa may parte ko kan San Francisco, San Jose, pero sa malilipot. Sa hilingon ta na andala, nalingon na sa malilipot pasiring sa Santo Domingo. Sa Santo Domingo, sigurado ta ng klarado hanggang Legazpi. Pasado sa payag ni Mayor Jun Aguas. May naagyan ako digding papad sa tao kan tinampo. Anong aran? Suka mabagang bala. Katre? Oo. Nasa tao kan National Highway. Paano? Inanod? Ilinayo. Ilinayo. Pinito naman nasa itaas na parte. San Francisco. Grabe magkun ilayo gan katre? Nasa tao kan tinampo. Sumagyan man sa napagay na. So,
So, ang materialis pala, Yo. Oh. dakol na tao na nasa gilid ka National Highway na naggigirilid kan mga nakatahaw-tahaw. So, magpunto man sa sentro kan malilipot, tunin naman ako sa pinaka-crossing kan San Jose, okay pa ang dalan. Malinig na, palibasa dahil naman masyadong may wire, may igwa pang garo sa cable wire ito, nasa tao kan tinampo nakakutay, nasabitan ko kilit, marianit, dahil manana. May nag-apot do marinig kung possible ang pasiring sa tiwi. Igibon tayo direct, inutuntang Santo Domingo to malilipot. At kung tayo ni maklear, dahil man lang clear ang patiwi. Kung aling ligas bigyan nga ni nag-iinot ako ngunyan, kung sa inso cleaner nguna ni Mayor Jun Aguas, duman ako mapon, pamalik ako, pasiring ako duman sa tiwi. Iyo. Maski maklear tayo ito, tapos digdi somewhere in between sa malilipot and Santo Domingo, dahil ngagihan, useless man kiraray. Iyo. So, pigiling ta, sundong mo niya, naniho na ako rin sa barangay Bunga, kan Bakakay, Clarado. Oh. Anong nangyari? Naputol si Jomar? Oh, sige, di magayong po iniyo na yung ka na, Jomar? Ito na. Jomar! Mareman ini na ngunyan pa siya na amay nagkakigwa na ki road clearing operation. Sabi ta na nga ni, sa mga obstruction sa dalan, magkaarali na. Tanganing ang flow kan transportasyon day maulang. Baka kaya so task force dyan kan mga LGU iyo ang nagrelibot armado sinda. Armado nin sundang kay cutter. Jomar? Ano? Oh. O sige na, ikaw na boy. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs,
Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Okay, 10 minutes po bago mag-alas 6 ni pagkaaga digdi sa morning hirit sa Radyo DCGB. Ano si Jomar? Nabalik pa? Ada naman? Okay. Sige. Maray na ang panahon na iling ko na digdi. Liwanag. Maray na yung ano yan, ano? Sabi nga ni Kaniba, quickie nga si Kinta. Quickie. Makusog pero madali. Jomar, good morning, Gararay. Salamat, Direk. Kung ako sa San Fernando, may mga taga-DPWSG nag-chainsaw kaining mga darakulang sangakan. Anong kahoy dahil? Mababa daw kita, mababa. Sige. Anak ko na, mabulok na kita. Tapos sa putong para mag-diresyon kung baldaan hanggang Legazpi. DPWH ano yan? First District? Mga taga-DPWS na din. 50 rin ng pero agi rin ng auto sa may tulay sa San Fernando. Kaya lang sudara kulang sa nasila nagpagsak sa tinampo. At anong kahoy nga na ini, sir? Abit Gimilinas. Ayun. Balda na ini hanggang Legazpi. Ayun na. Balda na hanggang Legazpi, sir. Direkines. San Fernando. Gusto ko sabihin nyo, tahali ako sa malilipot. Balda na haling Legazpi pa malilipot. Mabalik ako, tama pa, depasirin ako sa tiwi. At aramon ka naman kung balda ini hanggang tiwi ang tinampo. Tapos grabe bagang distroso o makutok sa baro sa may parting tiwi, malinaw, and tabako. Yan, iyo. Kung aga, so tabako, kasubanggi, matanga pa lang kasubanggi. So, CBRM o kan tabako, mga alas 11:30, basado sa informasyon na pinahabot sa tuya, nag-clear na sila sa mga dalan, pasiring sa mga pasilidad, aron kan hospital, police station, ininot nindang ikiro tabi ito direct. Kasubanggi pa sa naklarado na ito. So, ang aramuntang yan, kung na-clear naman ninda, so, National Highway, na sa bilog na nasasakupang kan tabako, hanggang sa pasiring duman sa Tabluyon, sa Ligaw. Mabalik ako direct, nagmamanobra na ako, babalikan pa. Sa aramunta naman, kung klarado, magpuon, Legazpi hanggang kung saan, sa malilip, hanggang malilipot, sigurado na kitang klarado. Kaya dati direct, mabalik na sana ako, taon, Jomar BM DCGB. Mabalas sabi, Jomar! Yan, okay. So, marami itong picture check ang mga sitwasyon sa di. Nganing makatao kataki advisory sa publiko. Kung kamo may travel, pasiring sa iba-ibang lugar, i-check na kung possible. Kung sa mga obstruction nagkarali na. Pero kadaklan mo na dyan, mga kahoy, unless otherwise sa ibang tulay nag-overflow sa tubig. Pero may mga tulay na nag-overflow sa tubig. Diyan nga na sa may Albay Central garo nag-overflow dyan sa tubig. Grabing baha.
sa iba pang lugar, terminang ma-overflow ang tubig. Na nakalaoganay sa harong. So, anyway, taon-taon sinatabi, anong masabutan ta kung ano ang mga sitwasyon sa iba pang mga lugar, digdi po sa satuyang kapalibutan. Sige, so daro-diretso na pagkatakan sa tuyang mga pagpapaabot ng istorya. Digdi po sa programang ini after Quinta. Yan. After Quinta. Kuya ba post Quinta na mga sitwasyon digdi po sa satuyang kapalibutan. Yan. Ani nagkuna so init kan aldaw. Pero yung ano iyan na at least sabi na ngaya magkusugman si Quinta, madali man siyang uminali. Pero winalatan man kita ki mga danyos. Iyo ngayon tatawang ki atensyon. So danyos na iwinalat ni Quinta. Pero at least nabayaan kita, binayaan kita digi, madali sana. Mga more than an hour. Kaysa maluyo man nga alimbawa, pero aluyo nun man magtinirigi sa tuya, lalong magugulpi. Iyo po. Ayan. Okay. At oto na siya duman sa parte ka na Marinduque. Tamangkas-kas baga so dalagan. Kung baga alimbawa ano yan ang 25 so dalagan niya. Okay lang ito. Makaskas man siya. Iyo. Ito nata may message. Ilang tadang ako na noon mensahe. Baka importante ini. Ano tabi deklarasyon kan provincial government regarding my work sa private and government offices today, including government national agencies. Yan. Diyan po, taon-taon sa na po, ipaklaro ta ini adi. Duman sa ipinalawas nindang advisory, ang nakabugtak siya na duman, ano ni, o yan ang, yan ito, tapasawang ko digdi. No classes and no work today. Oni po aso klarado. Sabi digdi, advisory kan DRRM and CCCAM to give sufficient time for the communities and the city government to repair and restore damages that might be caused by Tropical Storm Quinta. The city DRRM CCCAM Council advises that all online and blended learning in both public and private schools and in all levels are suspended today, October 26. All work in private and public sectors are also suspended today. Please be guided accordingly. Noel E. Rosal. Dahil sinabi kung kasabay so government
o national government agency. Direk. Go ahead, tabi, Marimar. Roger, lininaw naan ka subanggi ni Dr. Cedric. Ano sabi? Sakop ang gabos na yan nasa laog sindakang probinsya ng Albay. So, maski mga national government agency sakop yan, ita. Dahil may kalamidad. O, ta sabi ta na nga ni kaya, di man spear kan bagyo, kung taga-national agency ka o local agency ka ba ka? Yes, so private nga yung sinuspender, so national agency luguday. Oo, iyo. O, di gabos palang tabi. Gabos yan, lininaw yan is Dr. Cedric Kasubanggi na gabos yan sakop. Oh, di gabos palang tabi within Albay. Okay, salamat pa rin. Iyo tabi, so nag-apo tabi, ano? O, tabi, mampigsabi baga na, ika nga, local ka sana, ika sanaan, sabi digi, ako taga-national agency, di man pigsabi. Kaya gabos, sabi nga ni Kayan, sana all. Iyo? So malinaw na tabi. Gabos po, whether local or national agency, basta within Albay, sakop ka mo ka ito kan direktiba, kan city, buda, kan province. Iyo? Okay? Ayun na niyo, nita, marin itong so klarado tabi. Iyo po, di malinaw na po iyan gabos. Taga national government agency ka, yaong kadigdi sa Albay, sakop katabi. Daing trabaho na. Ngunyan naman siya na nga, gabos man maasikaso, ma-reparo kan mga alambawa, so nagkadurumog. Intira mo, one day man siya na, sa aga, back to normal na naman ang pahit. Iyo po? Okay. O sige. So paano tabi? Mapara mong natatabi ka tadigdi sa tuyang special broadcast ngunya na pagka-agang ini. Salamat po kayo sa inyong pag-antabay. Masunod na po si Henry M. Thank you and keep safe always. Feel mo panalo sa Coke Studio. Feel mo, input code ISEN. Pwede ka manalo. Panalo every day, every week may 50K. Grand prize ng 1 million. Panalo sa Coke Studio. Walang extra, I feel ya. Walang load, I feel ya. Stuck sa bahay, I feel ya. Panalo sa Coke Studio. Promo duration is from September 7, 2020 to November 28, 2020 per DOH FDA CFR permit number 0737 series of 2020. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Pitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, na mabungo pa rin sa gabi! New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus.
Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Fresh ka tuna. Mabigat. Magaan, Mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams na tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. Magaan, Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresh ka tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one.